Ég hefði talið að margir þeirra sem hér koma í pontu með skrifaðar ræður, sérstaklega þegar við erum í beinni útsendingu sem að þjóðin getur fylgst með og gerir, kannski meira en okkur grunnar, að þá væri svona meiri myndabragur yfir því að menn getur hort upp úr ræðunni eða væri einhvers konar prompter eða skjár, til dæmis hér beint á móti sem menn getur lesið af tölvunni af slíkum skjá og horfst í augu við þjóð sína á meðan þeir flytja mál sitt og þá vonandi með enn meira samfærandi hætti. Þetta þekkja allir sem hafa verið í útsendingum í sjónvarpi eða á ráðstefnum. Þetta er svona tiltölulega viðtekinn nútímalegu máti. Og þá sömuleiðis, ef menn vilja leggja sérstaka áherslu á mál sitt og gera það með myndarbrag, að geta gripið til stoðtækja á borð við skjá á vegg tengdan við tölvu með áhersluatriðum í máli og myndum. Þetta geti fullyrt af eigin raun að hefur gert ræður margra eftirminnilegri, skýrari og skemmtilegri. Og að lokum, vegna þess að hér eru við í beinni sjónvarpsútsendingu, þó að ýmsir hafi nú kannski stólist til þess að vera að fylgjast með einhverju öðru en Alþingi akkúrat á þessum tímapunkti landsleiksins, að þá myndi ég leggja til að við fjölguðum hér útsendingarvinklum og gerðum útsendinguna þeim mun skemmtilegri fyrir þá sem að horfa. Takk. Máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Eva Sjöfn Helgadóttir. Virðulegi forseti. Árið 2020 létu 106 einstaklingar hér á landi lífið þar sem að dánarorsök þeirra var skilgreind sem geð- og atferlisröskun. Geð- og atferlisraskanir eru þá 7. algengasta dánarorsök Íslendinga samkvæmt tölum frá landlæknisembættinu það árið. Sama ár létust 47 einstaklingar vegna sjálfsvíga og 37 einstaklingar létust vegna lyfjanotkunar. Í skýrslu sem gerð er heilsufar og heilbrigðisþjónustu árið 2021 kemur fram að 7,5% af innlögnum inn á sjúkrahús árið 2019 var vegna geð- og atferlisraskana. Þrátt fyrir þetta mikla hlutfall að þá hefur verið tekið svo ákvörðun að fækka innlagnarplássum 10 á geðdeildum Landspítala. Forsvarsmenn Landspítala rökstyðja þessa lokun með því að segja að þessi skortur á læknum og hjúkrunarfræðingum á spítalanum. Þá er sömu sögu að segja með skort á starfsfólki hjá geðheilsuteymum hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Það er gömul saga á ný að Íslendingar séu leiðandi á Norðurlöndum í hvers kyns lyfjanotkun. Árið 2018 var 5. hver kona á Íslandi á þunglyndislyfjum, 11.000 einstaklingar á svefnlyfjum, notkun hættulegra róandi efna eins og Oxycontin hefur aukist til muna síðustu ár. Árið 2011 fengu 500 manns lyfið uppáskrifað, en á síðasta ári voru það 3.500 einstaklingar sem fengu það sama lyf. Inn á hjúkrunarheimilum árið 2018 var geðlyfjanotkun 55% og það er af leiðandi meira en helmingur þeirra sem inn á hjúkrunarheimilum á einu eða fleiri geðlyfjum. Og sömu sögur að segja börn á Íslandi með geð- og róandi lyfjanotkun. Við erum á langri leið þegar við erum að setja met í geðlyfja- og svefnlyfjanotkun á Norðurlöndum og allt og mörg ótímabær dauðsföll vegna þessa. Ég krefst þess að það verður eitthvað gert í þessum málum eins og skot. Takk. Máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir. Herra forseti, ég ætla að vera á jákvæðu nótunum í dag. Í vikunni kom félagshagfræðileg greining á kostum Sundabrautar, þar sem koma í ljós ansi áhugaverð tíðindi. Niðurstaða greiningarinnar er sú að verkefnið, hvort sem brú eða göng sé að ræða, hefur mikinn samfélagslegan ávinning og er metin sem samfélagslega hagkvæm framkvæmd. Þjóðhagslegur ábati af Sundabraut samkvæmt greiningunni er áætlaður 186 til 236 milljarðar króna
til næstu 30 ára. Þetta samgöngubót sem sparar ekki einungis tíma, bætir lífsgæði, eykur umferðaröryggi og styttir vegalengdir, heldur hún einnig umhverfisvænn kostur þar sem heildarakstur á höfuðborgarsvæðinu gæti minnkað 150.000 kílómetra á sólarhring. Það dregur úr losun koltvísýrings og minnkar slit á vegum. Sundabraut mun verða mikilvæg samgöngubót og það fyrir alla sem ferðast til og frá höfuðborginni. Samgöngubót sem mun hafa jákvæð áhrif á byggðaþróun, atvinnulíf og búsetuskilyrði á Vesturlandi til framtíðar ásamt því að létta á umferð á öðrum stofnbrautum. Þetta risastórt framfaramál. Þetta stærsta einstaka vegaframkvæmd Íslandssögunnar. Og þessi skýrsla markar tímamót og því vil ég þakka sérstaklega hæstvirtum innviðaráðherra Sigurði Inga Jóhannssyni sem hefur leitt þetta verkefni í anda samvinnustefnu Framsóknar og komið því í traustan farveg. Fagleg undirbúningsvinna leggur traustan grunn að góðu verki. Ég bind vonir við að núverandi áætlanir standist og að framkvæmdir Sundabraut hefjist á tilsettum tíma árið 2026 og verði komin í notkun 2031. Ég mun fagna hverjum áfanga í þessu mikilvæga máli. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég vil byrja því að taka það fram ég ekki á ráðleikinn. Mér finnst áhugavert að handboltaleikur hafi áhrif á atkvæðagreiðsluna á Alþingi, en allavega. Mér langar til þess að fjalla aðeins störf þingsins eins og hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon gerði hérna aðeins áðan en út frá öðru sjónarhorni. Það virðist vera mikill misskilningur hérna hjá fólki almennt séð þegar verið að tala um minnihluta og meirihluta sem eru vissulega ákveðin staðreynda eru hérna á þingi, þá það samt í rauninni ekki satt. Hérna eru flokkar sem taka sér dagskrárvald og flokkar sem hafa í rauninni bara aðgang að ræðustól þingsins. Það snýst ekki meirihluta og minnihluta því að í rauninni skipta atkvæði minnihluta engu máli. Það dagskrárstjórnunin, dagskrárvaldið sem skiptir öllu máli. Þetta 100%, 0%, ekki meirihluti, minnihluti. Og ég segi þetta með því hugarfari, hér verið að reyna að breyta skipulagi þingvikunar, til dæmis út af styttingu vinnuviku og ýmislegt svoleiðis. Núna staðan þannig að það eru þingfundir til 8 flesta daga, ekkert á föstudögum, getur verið til miðnættis á þriðjudögum og það alveg gríðarlega óhagkvæmt umhverfi til þess að vinna upp á vinnuskorpur og ýmislegt svoleiðis í staðinn fyrir þetta væri meira jafnvægi bara daginn út og inn og árið fram og tilbaka. Og mér langar til þess að beina því einmitt svona til þingmanna að þau hugsi aðeins einmitt það á svona komandi vikum þegar við erum að reyna að koma saman starfsáætlun þingsins, að hugsa þetta innra skipulag vikunar og einmitt þetta ójafnvægi á milli þeirra sem að taka sér dagskrárvaldið og hinna sem að þurfa að reyna að vinna innan þeirrar rauninni kúgunar af því að mér finnst. Því að ef að einhverjir taka sér meirihlutann, taka sér 100% dagskrárvaldið, þá það þeirra að byrja að vera málefnaleg. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, ég kem hér upp til þess að vekja athygli hv. þingmanna á nýrri skýrslu sem gefin var út í gær félagsleg og efnahagslega stöðu og brotthvarf úr íslenskum framhaldsskólum sem að Kolbeinn H. Stefánsson og Helgi Eiríkur Eyjólfsson rituðu. Sérfræðingar gera það fyrir hönd mennta- og menningarmálaráðuneytisins. Þetta mjög merkileg rannsókn og greiningin á brotthvarfinu þannig gerð að það fjallað það frá öðru sjónarhorni en venjulega gert. Stað þess að beina athyglinni inn í skólakerfið einvörðungu verið að skoða birtingarmyndina út frá félagslegum og efnahagslegum bakgrunni ungmenna og fólks í framhaldsskólum. Og það sem kemur í ljós og ætti kannski ekki að koma mörgum á óvart að það eru tvær breytur, tveir þættir sem þar hafa
mikil og kannski mest áhrif ásamt námsgetu að einhverju leyti, og það menntun foreldra og heildartekjur foreldra. Og það kemur sem sagt í ljós, eða sem sagt óyggjandi niðurstaða þessarar skýrslu, að það að búa á tekjulitlu heimili, það að búa við fátækt, eykur líkurnar á því að þú fallir úr framhaldsskóla eða getir ekki klárað nám. Og eitthvað segir manni að þetta sé eitthvað sem við ættum að vita, að minnsta kosti hér á hinu háa Alþingi, en samt það þannig að þær aðgerðir sem eiga að styðja við það að börn og ungmenni hafi öll jöfn tækifæri og geti öll stundað nám, fá ekki alltaf þann stuðning sem vera ber hér innan Alþingis. Og ég held að við ættum næst þegar við tökum til umfjöllunar stuðning við barnafjölskyldur, hvort sem það eru barnabætur eða annað, og tölum kjör öryrkja, einstæðra foreldra og annarra hópa í samfélaginu, þá skulum við vera búin að lesa þessa skýrslu og sjá það svart á hvítu hvernig best að verja almannafé til þess að styrkja og styðja þá efnaminni í landinu. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, fram kemur í nýlegu frétt að aldrei hafa fleiri Íslendingar leyst úr jafn marga tegundir ávanabindlyfjum eins og síðasta ári. Þá kemur þar einnig fram að almenningur hér á landi notar sömuleiðis mun meira af sterkum verkja, tauga- og geðlyfjum en fólk annars staðar á Norðurlöndum. Það hefur komið fram að ópíófaraldur af völdum verkjalyfja flæðir hér út um allt. Hvers vegna? Jú, vegna þess að þúsundir veiks fólk á biðlista eftir lífsnauðsynlegum aðgerðum á mjöðm, hnjám eða öðrum bæklunaraðgerðum. Þess vegna inntak ávanabindlyfjum alltaf að aukast og aukast. Já, vegna þess að fólk sem óvinnufært og rúmfast á verkjum á biðlista svo árum skiptir. Það því neitað þjónustu hér á landi en má fara erlendis í þrefalt dýrari aðgerð. Sérfræðingar í einkarekstri kallar inn á LSH vegna COVID-veirukrísunnar til hjálpar, en þeir mega ekki hjálpa 3 af biðlistanum fyrir kostnað sem fer 1 fyrir erlendis. Andlát á völdum þessara lyfja heldur áfram að fjölga, og hvað margir að verða fyrir skaða vegna sterkra verkjalyfja tökum svo mánuðum eða árum skiptir. Hvað margir á biðlistafæribandinu sem væri viðkomandi hægt og bítandi í fíkn, skaða eða bara beint í örorku. Stöðvum biðlistafæribandið og sjáum til þess að þeir sem þurfa á lífsnauðsynlegum aðgerðum að halda fái hana strax. Að skaða veikt fólk með óþarfa inntökum á skaðandi ópíólyfjum svo jafnvel árum skiptir í heimatilbúnum biðlista fáránlegt okkur öllum hér inni til hábornar skammar. 3000 Íslendingar voru að fá ávísun á yfirbandandi lyf. Hversu margir voru í krabbameinsmeðferð? En hversu margir að taka þetta óþarfa vegna þess að þeim haldið á biðlista? Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, við erum í kunnulegri stöðu. Þrátt fyrir jákvæð merki þróun faraldursins grípa stjórnvöld nú enn á ný til umfangsmikilla aðgerða fyrir einstaklinga og fyrir rekstraraðila. Sú stefna var líka mótuð strax í upphafi að styðja þá sem verða fyrir verulegu tjóni vegna sóttvarnatakmarkana stjórnvalda. Sértæk efnahagsúrræði stjórnvalda hafa meðal annars falist í hlutabótaleið, viðspyrnustyrkjum, greiðslu á uppsagnarfresti og stuðningslánum. Efnahagsaðgerðir íslenskra stjórnvalda hafa verið vel tímasettar og heppnast þannig að eftir hefur verið tekið á alþjóðavettvangi. Á meðan efnahagsleg farsótt geisar áfram verður horft til þess á hvaða sviðum þörf fyrir stuðning. En sóttvarnaaðgerðir hafa ekki fylgt sömu uppskrift. Heilbrigðisyfirvöld hafa ekki beðið boðana við að herða takmarkanir og jafnvel hert þær verulega á milli ríkisstjórnarfunda í sömu viku. Þegar hins vegar kemur að því að aflétta að því margyfirlýsta markmiði að við þurfum að lifa með COVID og endurheimtum eðlilegt líf, vilja stjórnvöld flýta sér hægt. Því búum við enn sinn við gífurlega harðar sóttvarnaaðgerðir þrátt fyrir að tilkynnt hafi verið ýmiss konar afléttingar. Af nógu auðvitað að taka.
Samkvæmt lögum stjórnvöldum einungis heimilt að beita sóttvarnaaðgerðum þegar skilgreind hætta er til staðar af sjúkdómi og skilyrði að sé að ræða ógn við almannaheill. Hafi ekki verið ljóst fyrir nokkru síðan að sú ógn væri ekki til staðar, þá má nú öllum vera ljóst að sá tími upprunnin. Margir af okkar sérfræðingum og heilbrigðisstarfsmönnum hafa nú þegar bent á það. Stjórnvöldum ber því lagaskylda til frekari afléttinga á takmörkunum hvað sem áætlunum og stjórnsýslu líður. Fólk og fyrirtæki í landinu geta ekki búið áfram við aðgerðir og takmarkanir sem ekki stoð fyrir í lögum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. 7. dagskrármál Alþingis í dag mál þar sem ég mæli fyrir, og ekki fyrsta skipti en vonandi það síðasta, 350.000 kr. lágmarksframfærslu skatta- og skerðingarlaust fyrir almannatryggingaþega og þá sem hafa hingað til verið hnepptir í rammgerða fátæktargildru. Það ekki langt síðan að við vorum hér í kosningabaráttu og þar kom skýr vilji allra þeirra sem voru málsvara fyrir sína stjórnmálaflokka að það þyrfti að endurskoða og væri okkur ekki til eftirbreytni hvernig við höfum komið fram við tugþúsundir Íslendinga með því að halda þeim í fátækt. Ég vil bara ítreka það og minna á að nú tækifærið. Hér á að endurskoða almannatryggingakerfið frá grunni og það vel. Ég veit náttúrulega ekkert hvernig þeirri vinnu fram vindur, enda ekki langt síðan að þetta nýja þing hóf störf sín. En fyrir jólin var það algjörlega ljóst að þúsundir og aftur þúsundir stóðu í löngum röðum til að biðja mat, til að geta haft minnstakosti almennilega jólasteik á borðinu sínu jólin. En það breytir ekki þeirri staðreynd að 53.000 krónur voru settar til öryrkja og það gengi ekki upp. Þó maður sé nú ekki þannig gerður að ég að vera hér og hæla ríkisstjórnarflokkunum, þá verðum við að vera sanngjörn. Við höfðum hátt, við kölluðum eftir því að þessu breytt, að það hjálpað ekki bara þessum þjóðfélagshópi heldur líka eldra fólki í neðstu 3 tekjutíundunum. Skrefið var stigið til háls og öryrkjar fengu þennan jólabónus upp á 53.000 krónur skatta- og skerðingarlaust. Við sýndum það að það hægt að vinna saman. Við sýndum það að með því að kalla hátt og með því að vera fylgin okkur þá ekki hægt annað en að hlusta á okkur. Þannig að það hlýtur að vera núna að við verðum að fara að trúa því, dropinn holar steininn, 350.000 krónurnar skatta- og skerðingarlaust, þær verða að veruleika innan skamms. Það mín bjargfasta trú. Tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, þegar ég settist hér á þing átti ég mér þann draum að við sem hér sitjum gætum unnið saman að því að bæta hag allra landsmanna. En ef þetta löggjafarþing þróast á sama hátt og síðustu þing, þá munum við sjá stjórnarmeirihlutann koma seint með stór og mikil mál sem þeir óska eftir að keyra í gegn og við munum sjá stjórnarandstöðuna nota sitt eina vopn, það að tala lengi og mikið, eins mikið og leyft til þess að hægja á þingstarfinu. Allt þar til kemur að því að þinglok nálgast og þá fyrst setjast fulltrúar stjórnar og stjórnarandstöðu niður og semja framgang mála. Mál sem mikil óánægja með innan stjórnarandstöðunnar, þeim verður frestað til næsta árs. Mál sem stjórnarandstaðan getur sætt sig við, fær framgang og síðan fá flokkarnir í stjórnarandstöðunni leyfi til að velja 1 til 2 frumvörp eða þingsályktanir sem teknar á dagskrá sem bitlingar fyrir það að fara ekki í málþóf. Svo spyr fólk sig af hverju þingið nær ekki að fara í að lagfæra öll þau yfirplástruðu kerfi sem við búum við. Svarið því miður einfalt. Þingheimur einfaldlega ekki nægilega þroskaður í samskiptum til þess að vinna saman að því að bæta það samfélag sem við búum við. Já, ég á mér enn þann draum að við þingmenn sýnum þann þroska og að bæta þau vinnubrögð sem hér tíðkast.
að mál sé í raun rædd og hlustað sé á gagnrýni og unnið í því að finna hinn gullna meðalveg sem allir geta sætt sig við. Já, ég trúi á þann draum að störfum Alþingis verði lyft upp á hærra plan og það er von mín að sem flestir þingmenn láti sér dreyma sama draum. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegi forseti, menningarmálaráðherra tilkynnti í gær að ríkisstjórnin hafi ákveðið að verja 450 milljónum króna til viðspyrna í þágu tónlistar- og sviðslistageiranna vegna alheimsfaraldurs kórónuveiru. Stjórnvöld einsettu sér það að standa með listum og menningu allan heimsfaraldurinn og er þetta stór vitnisburður það og einn af nokkrum slíkum undanfarin 2 ár. Mikil tækifæri eru enn fólgin í því að hvetja listamenn til sköpunar og því er mikilvægt að styðja við þennan geira. Íslenskir listamenn eiga mikið erindi erlendis meðal annars og meðal aðgerðum þess efnis má nefna sérstakt framlag til útflutningsmiðstöðvar íslenskrar tónlistar, tónlistarsjóðs og tónverkamiðstöðvar. Hér að ræða myndarlegan stuðning við greinar sem hafa farið illa undir í faraldrinum, þar sem markmiðið er að tryggja öfluga viðspyrnu frá frumsköpun til viðburðarhalds. Heimsfaraldurinn hefur haft mikil og neikvæð áhrif á hagkerfið síðastliðna 22 mánuði og samdráttur hefur haft gríðarleg áhrif á verðmætasköpun í menningargeiranum, sérstaklega þeim greinum hans sem byggja tekjuöflun sína á mestu leyti á viðburðarhaldi. Þannig voru greiðslur til rétthafa í tónlist vegna tónleikahalds á árinu 2021 til að mynda 87% lægri en samsvarandi tekjur árið 2019. Þá hafa sjálfstæð leikhús og leikhópa farið verulega illa út úr faraldrinum vegna þeirra sóttvarna aðgerða og lokana sem verið hafa. Virðulegi forseti, þetta eru mjög brýnar aðgerðir í mörgum liðum, bæði til handa fólki í tónlist og þeim sem eru í sviðslistum sem munu efla íslenskt menningarlíf til framtíðar. Með þessu eru sjóðir og samtök styrktir verulega með það að markmiði að ná til sem flestra. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, áfallasaga kísilverksmiðjunnar í Helguvík er flestum kunn. Þegar verksmiðjan var starfandi þá þurftu margir íbúar í nágrenni hennar að leita sér læknishjálpar vegna mengunar. Og að lokum fór svo að reksturinn var stöðvaður og Arion banki tók verksmiðjuna yfir vegna skulda. Og bankinn stemdi síðan að því að selja hana aftur og lýstu íbúar á svæðinu almennt ánægju með þau áform bankans. Það hefur sem sagt verið mikil andstaða með íbúa í Reykjanesbæ gagnvart þessari verksmiðju, kannski skiljanlega. Nýverið kom fram í fréttum að eigendur kísilversins á Bakka á Húsavík vilja kaupa kísilverksmiðjuna í Helguvík. Og þessi áform hafa valdið hörðum viðbrögðum meðal íbúa í Reykjanesbæ sem óttast að til standi að endurreisa verksmiðjuna. Ríkissjóður eða skattgreiðendur studdu myndarlega við kísilverksmiðjuna á Húsavík á sínum tíma. Þannig borgaði ríkissjóður 3.525 milljónir í sérstök jarðgöng eingöngu fyrir verksmiðjuna sem almenningur má ekki nota, 460 milljónir í lóðaframkvæmdir við verksmiðjuna og 236 milljónir vegna þjálfunarkostnaðar starfsmanna. Fyrirtæki fékk síðan 40% afslátt af hafnargjöldum í 14 ár. Herra forseti, nú dreg ég ekki úr mikilvægi kísilverksmiðjunnar á Bakka fyrir atvinnustigið á Norðurþingi, en er ekki rétt og hugsa má sem svo að fyrirtæki greiði ríkissjóði tilbaka þær 4.221 milljón króna sem það fékk í styrki frá skattgreiðendum áður en það fer að fjárfesta í mengandi verksmiðju í Helguvík sem íbúarnir vilja ekki.
Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti. Almenningur á Íslandi veltir því sjaldnast fyrir sér þegar hann nýtir sér opinbera þjónustu hver greiðir fyrir hana, heldur bara að þessi þjónusta sé til staðar. Staðreyndin hins vegar sú að sá sem veitir nærþjónustuna tekur nær alltaf höggið þegar skortur á þjónustuúrræðum sem íbúar þurfa á að halda. Sveitarstjórnarfólk fær skammir ef ekki til staðar almennileg heilbrigðisþjónusta og úrræði fyrir eldra fólk þó að þessi þjónustuúrræði séu á forræði ríkisins. Það leiðir hugann að verkaskiptingu ríkis og sveitarfélaga en leið að tekjuskiptingu. Það engum vafa undirorpið að rétt að veita þjónustu við íbúa eins nærri þeim og hægt Það gerir þjónustuna mannlegri og auðveldar öll samskipti. Sveitarfélögin tóku yfir málefni grunnskólana árið 1996 og málefni fatlaðra árið 2011 og síðan þá hafa þessi málaflokkar bara vaxið og vaxið. Með auknum þjónustukröfum og hærri launum geta þessir málaflokkar ekki gert neitt annað. Þá eru sveitarfélög að sinna ýmsum málaflokkum sem ekki eru lögbundnir, svo sem leikskólum, byggja mannvirki fyrir íþrótta- og tónlistarstarf og sinna ýmiss konar þjónustu sem bæði þykir eðlileg og sjálfsögð. Því hefur umræða tekjustofna sveitarfélaga verið hávær án þess að það hafi skilað ásættanlegri niðurstöðu. Kerfið hannað þannig að flest sveitarfélög eiga erfitt með að standa undir þeim verkefnum sem þeim gert að sinna og mörg þeirra eiga erfitt með að skila jákvæðri rekstrar niðurstöðu. Þá býður sveitarfélaga veruleg fjárfesting í innviðum svo sem skóla- og íþróttamannvirkjum, í fráleysismálum og byggingu nýrra hverfa samhliða íbúafjölgun. Því brýnt að endurskoðun á tekjustofnum sveitarfélaga gangi bæði hratt og vel fyrir sig. Tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Berglind Ósk Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti. Ein af eilífðar áskorunum ungs fólks hvernig skal fara með eigið fé. Sé leitað á vef Alþingis eftir efnisorðinu fjármálalæsi koma fram ógrynni af ræðum, þingmálum og umsögnum þar sem hugtakið kemur fram, sérstaklega eftir hrun. Markmið með auknu fjármálalæsi einstaklinga skýrt. Að efla færni til að taka upplýstar ákvarðanir eigin fjárhag, að hjálpa fólki til sjálfshjálpar og sem tæki til að bæta félagslegar aðstæður og veita stjórnvöldum aðhald. Ég vil vekja athygli á tveimur atriðum sem renna stoðum undir mikilvægi þess að við eflum verulega fjármálalæsi. Fyrra atriðið áhrif COVID á fjárhag unga fólksins. Það mikilvægt að við hlúum vel á unga fólkinu okkar í kjölfar heimsfaraldursins, en áhrif hans á fjárhag einstaklinga okkur enn að fullu ókunn eins hve mismunandi efnahagslega áhrifin hans leggjast á einstaklinga. Svo komið að fjármálalæsi kennt í flestum grunn- og framhaldsskólum, en gagnrýnd verulega gæði kennslunnar, námsefnið og þeim tíma sem varið í kennsluna. Námsárangur í fjármálalæsi einnig sjaldnast metinn eins og aðra námsgreinar. Seinna atriðið tenging fjármálalæsis við jafnrétti. Konur fara enn með minni hluta fés en karlar. Að efla fjármálalæsi byggir undir valdeflingu kvenna að taka ákvarðanir eigið fjármagn. Það umhverfi að einungis strákanir geti talað saman Bitcoin og verðbréfamarkaðinn þarf að verða að sameiginlegu spjalli allra kynja. Við þurfum því að stuðla viðhorfsbreytingu gagnvart kynjaðri umræðu fjármál. Þröskuldurinn enn til staðar og það þarf að vera markmið okkar að jafna hann við jörðu. Mér langar þegar að vekja athygli í raun allra ráðherrana á þessu máli, til að hlífa ykkur upp talningunni, og hversu marga anga samfélagsins fjármálalæsi raunverulega snertir. Til máls tekur við störf þingsins hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil vekja athygli á 3 þingmálum sem ég flyt hér nú eftir 12 ára þingsetu og nú sem varaþingmaður í nokkra daga hér. Og það eru mál sem snúa að Álftafjarðargöngum og Súðavíkurhlíðin stórhættuleg eins og menn vita að 16. janúar féllu þar 6 snjóflóð og
árið 2018 féllu 61 snjóflóð veturinn þá og þetta er ekki boðlegt fyrir íbúa í Súðavík eða íbúa norðanverðra Vestfjarða að fara þessa þjóðleið og það verður að koma Álftavörðugöngum sem fyrst inn á endurskoðaða samgönguáætlun og skora ég á innviðaráðherra að gera það hratt og vel. Annað mál sem ég vek athygli á að það er hvernig félagslega hluti fiskveiðistjórnarkerfisins er nýttur. Ég hef sett fram fyrirspurn þar sem ég óska eftir að það verði útlistað og útfært hvernig sá hluti hefur lent í höndum hverra útgerða og hvernig hann nýtist í byggðafestu eins og hann var upphaflega áætlaður. Það verður fróðlegt að sjá þá úttekt koma fram í svörum við fyrirspurn minni þau mál. Í þriðja lagi legg ég fram frumvarp að strandveiðar verði tryggðar í sumar 48 daga og með tilfærslu aflaheimilda á milli fiskveiðiára sem ég tel vera mögulegt innan vísindalegra ráðgjafar Hafró. Það hefur verið gert oftar en einu sinni varðandi stórútgerðina með ýmsum hætti að leyfa aflaflutning veiðiheimilda á milli ára og það verður að tryggja strandveiðar í sumar. Það er svo mikið undir í þessum byggðum og það má ekki ske að þessi hópur fiskveiðistjórnarkerfisins sem er að berjast í því að reyna að halda sínum litlu útgerðum á floti og skapa vinnu í landi og tryggja vinnu á þessum veikum stöðum, litlu sjávarbyggðum, það verður að horfa til þess og tryggja strandveiðar í sumar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, nú hefur birst skýrsla sem sýnir það sem flestir vissu nú líklega fyrir, nema hugsanlega borgarstjórinn í Reykjavík og samgönguráðherrann, að Sundabraut sé gríðarlega hagkvæm framkvæmd og hagkvæmnin nemi jafnvel á 300 milljörðum króna. Engu að síður hefur markvisst verið þvælst fyrir þessari framkvæmd. Það hafa oft komið yfirlýsingar frá núverandi ríkisstjórn og jafnvel að einhverju leyti frá borgaryfirvöldum áform Sundabraut en ekkert hefur gengið eftir í þeim efnum og má reyndar fara lengra aftur í tímann og sjá hversu treglega það hefur gengið að standa við fyrirheit þessa hagkvæmu framkvæmd. En það er ekki hvað síst vegna andstöðu borgarinnar við þessa framkvæmd. Það er ekki hægt að líta aðgerðir borgarinnar sem margar eru til þess fallnar að þvælast fyrir þessari framkvæmd öðruvísi en svo að þar sé hreina andstöðu að ræða. Og það sama birtist hvað varðar aðrar fyrirhugaðar samgöngubætur á höfuðborgarsvæðinu, jafnvel þær framkvæmdir sem var sérstaklega samið í svokölluðum samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins, þar sem ríkisstjórnin tók að sér að fjármagna kosningaloforð Samfylkingarinnar í Reykjavík borgarlínu gegn því að fá að ráðast í aðrar arðbærar nauðsynlegar framkvæmdir til þess að bæta ástand umferðar á höfuðborgarsvæðinu. Að minnsta kosti 2 formenn skipulagsráðs Reykjavíkur hafa síðan lýst andstöðu við þessi verkefni, þessi raunverulegu úrbótaverkefni, á meðan að öll áhersla með stuðningi ríkisstjórnarinnar er lögð á hina mun síður hagkvæmu borgarlínu. Ég tel því rétt að þingið fari að fylgja þessum málum betur eftir og ýti á það að ráðist verði í þessa mikilvægu framkvæmd Sundabraut. Er þá lokið þeim tíma sem þingsköp gera ráð fyrir störf þingsins og er tekið fyrir annað dagskrármálið, evrópskir áhættufjármagnssjóðir og evrópskir félagslegir framtakssjóðir, stjórnarfrumvarp 244. mál, þingskjal 344, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til nýrra heildarlaga evrópska áhættufjármagnssjóði og evrópska félagslega framtakssjóði. Frumvarpið er á þingskjali 344 og mál nr. 244. Frumvarpið kveður á innleiðingu í íslenskan rétt á reglugerðum Evrópuþingsins og ráðsins nr. 345/2013
evrópska áhættu fjármagnssjóði og 346/2013 evrópska félagslega framtakssjóði. Einnig lagt til að reglugerð nr. 2017/1991 breytingu á framangreindum reglugerðum Evrópusambandsins verði veitt lagagildi hér á landi. Markmiðið með báðum reglugerðunum að beina fjármunum einkafjárfesta til lítilla og meðalstórra fyrirtækja og með þeim hætti auka atvinnutækifæri og vöxt innan Evrópska efnahagssvæðisins. Meginmarkmiðið með reglugerðinni evrópska áhættufjármagnssjóði að stuðla að atvinnusköpun og fjármagnsflutningum, hlúa að frumkvöðla starfsemi og stofnun og eflingu nýsköpunarfyrirtækja og auka við fjárfestingar fyrirtækja í rannsóknum og þróun. Tilgangur reglugerðarinnar evrópska félagslega framtakssjóði aftur á móti öðru fremur sá að auðvelda fjárfestum sem vilja fjárfesta í fyrirtækjum með félagsleg markmið og að finna og velja félagslega framtakssjóði. Jafnframt að auðvelda fyrirtækjum í félagsleg markmið að sækja sér fjármagn á evrópska efnahagssvæðinu. Meginefni frumvarpsins lögfesting reglugerðanna og nauðsynlegra ákvæða þar að lútandi, svo sem hvernig eftirlit fari fram, viðurlagaákvæði og heimildir ráðherra og Seðlabanka Íslands til reglusetningar. Með gerðunum kveðið á skilyrði sem rekstraraðilar sjóða þurfa að uppfylla vilji þeir við markaðssetningu sjóða innan evrópska efnahagssvæðisins nota heitið EuVECA eða EuVECA fyrir áhættufjármagnssjóði og EuSEF eða EuSEF fyrir félagslega framtakssjóði. Þetta eru svona heiti sem sérstaklega eru ætluð að einkenna hvort fyrirkomulagið sig, áhættufjármagnssjóði annars vegar og félagslega framtakssjóði hins vegar. Meginefni reglugerðanna í fyrsta lagi að kveðið á gildissvið þeirra en reglugerðirnar gilda þá sjóði sem teljast sérhæfðir sjóðir. Í öðru lagi kveðið á skráningarskyldu sjóðanna og rekstraraðila þeirra hjá lögbæru yfirvaldi. Skráning veitir heimild til markaðssetningar innan evrópska efnahagssvæðisins. Í þriðja lagi kveðið á hvaða fjárfestingar teljist heimilar sjóðum sem þessum. Sjóðirnir þurfa að fjárfesta að minnsta kosti 70% af heildarfjármagnsframlagi sínu og óinnheimtu stofnfé sem fjárfestar hafa skráð sig fyrir í hæfum fjárfestingum. Fjárfesta má 30% af fjármunum í öðrum eignum en þeim sem teljast vera hæfar fjárfestingar. Þá í fjórða lagi kveðið á hverjir eru hæfir fjárfestar. Sjóðirnir eru eins og aðrir sérhæfðir sjóðir ætlaðir fagfjárfestum. Þó heimilt að markaðssjóðana til almennra fjárfesta að uppfylltum sérstökum skilyrðum til að tryggja fjárfestavernd. Í fimmta lagi fjallað önnur skilyrði þess að mega nota heitin EuVECA og EuSEF í markaðssetningu, svo sem háttsemisreglur fyrir rekstraraðila sjóðana, reglur hagsmunaárekstra og útvistun á verkefnum rekstraraðila. Einnig eru sett skilyrði stofnfé rekstraraðila og eigin fjárgrunn þeirra. Sömuleiðis þarf að uppfylla kröfur verðmat eigna, ársreikninga sjóðana og fyrirfram upplýsingar til fjárfesta. Í sjötta lagi svo kveðið á að Evrópska verðbréfamarkaðseftirlitsstofnunin haldi úti opinberum miðlægum gagnagrunni alla sjóði sem bera þessi heiti, EuVECA eða EuSEF. Og sömuleiðis rekstraraðila þeirra og einnig þau lönd þar sem sjóðirnir eru markaðssettir. Virðulegi forseti, þau ákvæði sem lögð eru til í frumvarpinu koma einungis til með að hafa áhrif á þá rekstraraðila sérhæfðra sjóða sem ákveða að bjóða upp á umræddar sjóðategundir. Slíkir sjóðir eru ekki starfræktir hér eins og stendur, enda hefur íslenskt lagaumhverfi ekki boðið upp á það og ekki liggur fyrir hver eftirspurnin eftir stofnun þeirra verður. Tilteknar viðbótar eftirlitskröfur bætast við skráningarskylda rekstraraðila sérhæfðra sjóða sem kjósa að bjóða upp á umrædd sjóðaform, svo sem í tengslum við mat á hæfi stjórnenda, eftirlit með markaðssetningu, viðskiptaháttum rekstraraðilanna, stjórnarháttum, útvistun verkefna og fleira. Ekki gert ráð fyrir auknum umsvifum fjármálaeftirlits Seðlabanka Íslands vegna fyrirhugaðrar lagasetningar að svo stöddu, en komið til þess að rekstraraðilar ákveða að bjóða upp á þessar nýju sjóðategundir gætu umsvifin aukist upp að einhverju marki. Telja má að áhrif innleiðingar reglugerðarinnar verði óveruleg, að verkefni tengd þeim rúmist innan núverandi rekstraráætlana Fjármálaeftirlits Seðlabanka Íslands og áhrif á ríkissjóð verði því engin.
Virðulegi forseti, ég legg til að frumvarpi þessu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar að lokinni þessari umræðu og svo til 2. umræðu hér í þinginu. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, fyrir mörgum þetta eflaust bara eitthvað mál sem fjallar einhverjar skammstafanir og annað frá Evrópusambandinu og menn eflaust halda að hér séum við nú bara að fylgja eftir einni reglugerð. En sannleikurinn sá að þetta mjög mikilvægt að við búum til það umhverfi sem þarf til þess að taka við og vera með hér slíka sjóði. Þetta á sér í lagi við þegar kemur að því sem kallað hefur verið græn fjárfesting, eða því að fjárfesta á ábyrgan samfélagslegan hátt. Þar eigum við eftir að sjá mikinn vöxt, mjög mikinn vöxt í slíkum sjóðum og þau okkar sem fylgst hafa með í nýsköpun og hvað að gerast á því sviði, vitum það að það einn af þeim hlutum fjárfestinga heimsins sem að vaxa hvað mest. Og ef við ætlum að gera Ísland að landi þar sem við höfum mikið af grænni fjárfestingu, þar sem við reynum að fá erlent fjármagn inn til þess að fjármagna verkefni tengd grænni nýsköpun, þá mikilvægt að við innleiðum þetta lagaumhverfi og þetta eftirlitsumhverfi og annað sem þetta frumvarp fjallar Og fagna ég því að farið hafi verið í að þýða og gera alla þá vinnu sem þarf að gera við að koma slíku frumvarpi, búa til allar þessar skemmtilegu skammstafanir og þýða þær sem hæstv. Ráðherra að sjálfsögðu hnautum vegna þess að þær eru endalausar hjá Evrópusambandinu. En þarna verið að fjalla hluti sem eftir að skipta miklum sköpum til þess að byggja upp Ísland sem fjárfestingarland í grænni nýsköpun. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Þá tekið fyrir 3. dagskrármálið, ákvörðun breyting á öðrum viðauka við EES-samninginn, lífræn framleiðsla, stjórnartillaga 248. mál, þingskjal 350 fyrir umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Virðulegi forseti, með þessari þingsályktunartillögu leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar og fella inn í samninginn tilteknar reglugerðir á sviði lífrænnar framleiðslu og merkingu lífrænt ræktaðra vara. Einungis önnur reglugerðin, reglugerð 2018/848, kallar á lagabreytingar en hún kemur í stað eldri reglna á þessu sviði sem innleiddar hafa verið í íslenskan rétt. Að ræða nýja heildarlöggjöf á sviði lífrænnar landbúnaðarframleiðslu. Markmið með setningu reglugerðar 2018/848 að einfalda regluverki lífræna framleiðslu, styrkja eftirlitskerfi með framleiðslunni, stuðla að ábyrgri notkun orku og náttúruauðlinda, viðhalda líffræðilegri fjölbreytni og bæta dýravelferð. Reglugerðin öðlast gildi í ríkjum Evrópusambandsins hinn 1. janúar síðastliðinn. Gert ráð fyrir að sameiginlega EES-nefndin muni taka ákvörðun að fella gerðina inn í EES-samninginn 4. febrúar næstkomandi. Muni íslensk stjórnvöld taka ákvörðunina með stjórnskipulegum fyrirvara. Áríðandi fyrir Ísland og Noreg að gerðin taki gildi gagnvart EFTA-ríkjunum innan EES sem fyrst og þess vegna þessi tillaga að leita heimildar Alþingis afléttingu stjórnskipulegs fyrirvara lögð fram svo snemma. Tafir á gildistöku gerðarinnar geta haft alvarlegar afleiðingar meðal annars fyrir íslenska inn- og útflutningshagsmuni og hér sérstaklega átt við innflutninga á fóðri fyrir alifugla og fiskeldi. Auk þess ekki hægt að gefa út nauðsynleg vottorð og vottanir þar sem eldri reglur verða úreltar og hinar nýju hafa ekki tekið gildi. Virðulegi forseti, eins og fyrr segir kallar ákvörðun á lagabreytingar hér á landi. Til innleiðingar mun sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra leggja fram á yfirstandandi löggjafarþingi
frumvarp breytingu á lögum nr. 93/1995 matvæli og lögum nr. 22/1994 eftirlit með fóðri, áburði og sáðvöru og brottfall laga nr. 162/1994 lífræna landbúnaðarframleiðslu. Það stefna stjórnvalda að auka lífræna landbúnaðarframleiðslu hér á landi. Og enda þótt hinar nýju reglur einfaldi staðla lífræna landbúnaðarframleiðslu, svo vottun og eftirlit, undanþágur og fleira, þá geta þær engu síður haft í för með sér kostnaðarauka fyrir einstaka framleiðendur sem þegar njóta vottunar. Hér að ræða tiltölulega fá tilvik en þó tilvik. Ég á von á að sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra fjalli frekar þetta atriði þegar frumvarpið til innleiðingar kemur hér til meðferðar þingsins. Utanríkismálanefnd og umhverfis- og samgöngunefnd fengu reglugerð 2018/848 til skoðunar á síðasta löggjafarþingi og gerðu ekki athugasemdir við upptöku hennar í EES-samninginn. Ég legg til, virðulegur forseti, að lokinni þessari umræðu verði tillögunni vísað til hæstv. utanríkismálanefndar. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, við svo sannarlega styðjum við bakið á því að lífrænt ræktaðar vörur og lífræn framleiðsla hér á landi séu vel vottuð og allt sé gott gert. Það svolítið slæmt hvað þetta kemur seint hér inn í þingið. Það eru þegar aðilar sem hafa verið að reyna að flytja inn hluti frá áramótum sem eru að lenda í því til dæmis að þurfa að borga fyrir vottun aftur af því að þessi reglugerð ekki komin í gegn. Og það von mín að í meðförum utanríkisnefndar þetta mál verði reynt að hraða þessu sem mest, en líka að skoða það sérstaklega, og þetta nokkuð sem við nefndum á fundi með matvælaráðherra í atvinnuveganefnd, að skoða sérstaklega það hvaða áhrif Brexit hefur haft á innflutning á lífrænum vörum og lífrænu fóðri og passa upp á það að þar sé ekki að verða til auka kvaðir á innflytjendur umfram það sem þegar Til dæmis vitum við einn innflytjanda á lífrænu vöru frá Bretlandi sem með vottaða vöru en þarf að greiða 400.000 krónur aftur fyrir að votta sömu vöru eftir að Brexit kom til framkvæmda nú áramótin. Þannig að það von mín að við getum afgreitt þetta hratt í utanríkisnefnd til að tryggja það að lífrænar vörur séu ekki með mikinn samkeppnishalla á við aðrar vörur og að það verði sérstaklega að skoða þetta mál með Brexit. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið til að gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hefur andmælum. Það samþykkt. Þá tekið fyrir 4. dagskrármálið ákvörðun nr. 214/2020 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn fjármálaþjónusta, stjórnartillaga 249. mál, þingskjal 351, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Virðulegi forseti, með þessari þingsályktunartillögu leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 214/2020. Ákvörðunin fellir inn í EES-samninginn tiltekna reglugerð ESB sem varðar starfsemi evrópskra áhættufjármagnssjóða og evrópskra félagslegra framtakssjóða. Hún hluti af regluverki EES á sviði fjármálaeftirlits og fjármálaþjónustu og felur í sér afmarkaðar breytingar á reglum markaðssetningu umræddra sjóða. Markmiðið meðal annars að auðvelda aðgengi lítilla og meðalstórra fyrirtækja að fjármagni, auka stærðarhagkvæmni og samkeppni auk þess að draga úr kostnaði. Fyrirséð áhrif innleiðingar reglugerðarinnar eru að fleiri rekstraraðilum sérhæfðra sjóða mun gefast kostur á að starfrækja og markaðssetja sjóði sem þessa að uppfylltum ákveðnum skilyrðum. Engir slíkir sjóðir eru þó starfræktir á Íslandi sem stendur.
Virðulegi forseti, ákvörðunin kallar á lagabreytingar hér á landi og fyrir þá sem hér hafa verið að fylgjast með var fjármála- og efnahagsráðherra rétt í þessu að leggja fram frumvarp til innleiðingar á reglugerðinni. Það er mat fjármála- og efnahagsráðuneytis að innleiðing gerðarinnar muni ekki hafa veruleg áhrif á stjórnsýslu ríkisins og engin áhrif á fjárhæð þess. Og ég legg til, virðulegur forseti, að aflokinni þessari umræðu verði tillögunni vísað til hæstv. utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 5. dagskrármálið, skattar og gjöld, leiðrétting, frumvarp, 211. mál, þingskjal 304, 1. umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingar á ýmsum lögum skatta og gjöld og þetta varðar fyrst og síðast nokkrar leiðréttingar þar sem að mistök slæddust inn í meðförum nefndarinnar á síðustu dögum ársins. Þetta varðar meðal annars breytingar á ýmsum lögum skatta og gjöld og ég ætla aðeins að renna yfir það. Þar eru til dæmis breytingar á lögum hvað varðar virðisaukaskatt, en þar var mælt fyrir að tímabilið það fór inn í bandorm að endurgreiða 100% þess virðisaukaskatts sem greiddur hefur verið af innflutningi eða af loftförum, hreyfils eða loftskrúfi sem nýtir rafmagn eða vetni sem orkugjafa. Fyrir mistök að það fór inn að þetta væri frá 1. júlí 2022 en til og með 31. desember 2027 en þarna átti að standa 1. janúar 2022 og leggjum við til að það verði leiðrétt. Sömuleiðis er þarna breyting á lögum vörugjald af ökutækjum þar sem er kveðið á að lækka skuli skráða losun húsbíla 40% en þó að hámarki niður í 150 grömm á kílómetri. Ákvæði sem gilti árunum 2020 og 2021 var framlengt út árið 2022 með lögum. En ákvæðinu var breytt á þann veg að ef að koltvísýringslosun ökutækis er skráð samkvæmt evrópsku aksturslotunni og samræmdu prófunaraðferð skuli vörugjald lagt á samkvæmt samræmdu prófunaraðferðinni. Breytingin hafði því miður þær afleiðingar í för með sér að í tilviki húsbíla gat munur á útsöluverði til neytenda orðið töluverður eftir því hvort þetta viðmið var lagt til grundvallar. Því er ákvæðið hér ætlað að bregðast við því ástandi þar til komist verði að varanlegri niðurstöðu hvað varðar álagningu vörugjalds á húsbíla. Og til að bregðast við þessu er lagt til að ívilnunin á þessu ári taki því einnig til húsbíla þegar að losun er skráð samkvæmt báðum gildum. Þetta frumvarp varðar sömuleiðis breytingar á lögum staðgreiðslu opinberra gjalda. En í síðustu viku var samþykkt hér í þinginu frestun á greiðslu opinberra gjalda og breyttust þar með gjalddagar og við leggjum til að það fari hér inn. Og svo breyting sömuleiðis að fresta gjalddögum á tryggingagjaldi og staðgreiðslu, að það myndi dreifast á 4 nýja gjalddaga. Þetta er eins og áður sagði fyrst og síðast leiðréttingarfrumvarp og það er ekki miklu við það að bæta.
Ég vil því fyrir hönd nefndarinnar leggja til að frumvarpið gangi beint til 2. umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Þá tekið fyrir 6. dagskrármálið, skattleysi launatekna undir 350.000 kr. Þingsályktunartillaga 7. mál, þingskjal 7, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Þetta nú ekki í fyrsta skipti sem ég mæli fyrir þessu þarfa máli. Hér ég sem þetta mæla fyrir tillögu til þingsályktunar skattleysi launatekna undir 350.000 kr. Skatta- og skerðingarlaust. Þetta eitt af forgangsmálum Flokks fólksins og gjörvallur þingflokkurinn á tillögunni, eðli málsins samkvæmt. Það hefur ekki farið fram hjá neinum. Flokkur fólksins var stofnaður nákvæmlega til þess að vernda þá sem að standa höllustum fæti í samfélaginu og hafa það bágast. Að reyna að bæta kjör þeirra, að berjast fyrir tilvist þeirra, að gera þeim lífið bærilegt. Þingsályktunartillagan okkar felur það í sér að Alþingi álykti að fela fjármála- og efnahagsráðherra að leggja fram lagafrumvarp fyrir árslok þessa árs 2022 sem kveði á í fyrsta lagi að tekinn verði upp svokallaður fallandi persónuafsláttur þannig að skattleysismörk verði við 350.000 kr. og að persónuafsláttur falli niður með sveigðu ferli við ákveðin efri mörk. Margir spyrja hvað þýðir það? Hvenær ætlið að byrja að skerða persónuafsláttinn? Mun það þá ekki bitna á þeim sem eru millitekjufólk og annað slíkt? Þetta náttúrulega bara Þetta í höndum stjórnvalda. Við erum bara að reyna að vísa þessu þangað og biðja aðstoð til þess að finna hinn rétta punkt. Meðaltekjur eru á 800.000 kr. á mánuði. Við erum að berjast fyrir þá sem að fá útborgað 240, 50, 60.000 kr. á mánuði. Við erum að kalla eftir því að það sem hefur verið skilið eftir og ekki látið fylgja almennri launaþróun frá því eftir efnahagshrunið 2008, að það í rauninni lítið annað sem felst í þessum 350.000 kr. skatta- og skerðingarlaust annað en leiðrétting. Annað en leiðrétting, sú sama leiðrétting og allir aðrir þjóðfélagshópar hafa fengið, þar á meðal alþingismenn. Það ekkert sanngjarnt við það að einstaklingur á ofurlaunum sé við 53.000 ríflega krónur í persónuafslátt. Á meðan að sá sem á ekki til hnífs og skeiðar að fá útborgað 240 til 50.000 krónur. Við viljum ekki mismuna fólki. Við viljum ekki hafa þennan ójöfnuð. Við viljum sanngjarnt, réttlátt samfélag. Það sem í raun og veru við sýnum samhygð með þeim sem þurfa á að halda. Það þess vegna sem við munum endalaust mæla fyrir þessu máli. Nema næst, ef þetta gengur ekki eftir núna, þá mun náttúrulega upphæðin eðli málsins samkvæmt verða hærri. Þetta líka þjóðfélagshópur sem hefur gengið í gegnum COVID eins og allir aðrir. Þetta þjóðfélagshópurinn sem líka að taka á sig stórhækkað vöruverð en hefur í rauninni engar krónur til að mæta því. Núna fyrir kosningarnar síðastliðinn 25. september þá vantaði ekki að var mikill vilji sýnilegur hjá frambjóðendum allra flokka og málsvara þeirra að það ætti ekki bara að taka almannatryggingakerfið til gagngerrar endurskoðunar, heldur væri það ólíðandi að svona stór þjóðfélagshópur hefði svona fáar krónur úr að spila, það fáar að margir hverjir eftir miðjan mánuð geta ekki leyft sér nokkurn skapaðan hlut annað en haframjöl, núðlur og hrísgrjón. Við köllum þetta ekki land tækifæranna nema fyrir suma. En það í höndum Alþingis og ráðamanna að snúa því við.
Í öðru lagi felur þessi þingsályktunartillaga í sér að breytingar verði gerðar á skiptingu útsvars- og tekjuskatts af skattstofni til að jafna tekjuáhrif vegna lækkunar skattleysismarka á milli ríkis og sveitarfélaga. Þannig er því háttað að fyrst þegar verið að skattleggja okkur þá er það fyrst útsvarið sem er tekið, þannig að það verða sveitarfélögin sem verða af þessum krónum þeirra tekjulægstu, þeirra sem er að berjast í bökkum, og það er algjörlega eðlilegt og sjálfsagt að þar stígi ríkissjóður inn til þess að jafna það sem út af fellur við það að færa þennan þjóðfélagshóp upp í 350.000 kr. skatta- og skerðingarlaust. Í þriðja lagi felur þingsályktunartillaga þetta forgangsmál Flokks fólksins það í sér að fullur örorkulífeyrir, endurhæfingarlífeyrir og ellilífeyrir tryggi lífeyrisþegum 350.000 kr. ráðstöfunartekjur á hverjum einasta mánuði skatta- og skerðingarlaust. Í greinargerð með þingsályktuninni okkar þá kemur það fram að þessi tillaga, hún hefur áður, ég hef áður mælt fyrir henni á 151. löggjafarþingi, það var þá 46. mál, en náði ekki fram að ganga og þess vegna er ég að mæla fyrir hana nýju og aftur og aftur og aftur. Við trúum því að dropinn holi steininn og það hlýtur að enda með því. Það hlýtur að enda með því að enginn valdamaður geti snúið blinda auganu að þeirri örbirgð og þeim risabágindum sem tugþúsundir Íslendinga búa við í dag. Efni tillögunnar það var áður að finna í tveimur áður mæltum tillögum og við höfum búin að berjast fyrir þessu Flokkur fólksins frá því við komum á þing í desember 2017. Þannig að á undanfarnum áratug þá hefur íslenskur efnahagur, hann hefur dafnað, það fer ekkert á milli mála. En auðvitað erum við að ganga í gegnum þessa holskeflu nú sem þessi heimsfaraldur er. En það á ekki að bitna á bágasta fólkinu í landinu, engan veginn. Það er ekki endalaust hægt að beygja bognu bökin. Svo bregðast krosstré sem önnur tré og það hlýtur að enda með því að í áframhaldandi beygingu þá muni baki brotna. Er það sem við viljum, virðulegi forseti? Nei. En við sjáum það samt sem áður, sama hvert litið er. Þá sjáum við það út í samfélaginu hversu bágindin eru gríðarlega umfangsmikil. Við sjáum það í brottfalli nemendanna úr skólum. Við sjáum það í hvernig börn fátækra foreldra geta ekki sinnt tómstundum, íþróttum, geta ekki tekið þátt. Við sjáum það í fíknisjúkdómum, vonleysi og vanlíðan. En því miður þá hafa ekki allir séð. Því miður hafa ekki allir séð og það er okkar hlutverk, minnsta kosti þeirra sem sjá, að reyna að opna augu þeirra hinna sem að munu þá væntanlega taka utan fólki okkar með okkur. Við eigum að gera þetta öll saman, 63 þjóðkjörnir fulltrúar á Alþingi Íslendinga. Við eigum að gera þetta saman. Við eigum að jafna kjörin eins og kostur er. Það er ekki nóg að segja það að OECD segja hér ríki einn mesti jöfnuður allra landa. Eðli málsins samkvæmt kom út ágætislaun hjá mér og einstaklingi með 250.000 kr. á mánuði ef við leggjum það saman og deilum í með tveimur. Ekki satt? Það þýðir ekki að draga alltaf fram meðallaun upp úr skúffunni. Það þýðir ekki fyrir þá sem að fá útborgað 240.000–250.000 kr. á mánuði, hvernig í ósköpunum getur sá einstaklingur glaðst yfir meðallaununum. Það er ekki hægt. Það er ekki hægt að fara út í búð þegar þú átt ekki krónu 15.–20. hvers mánaðar og segja: heyrðu, ég skora svo hátt í meðallaunum að ég hlýt að geta keypt mig hér í matinn þó ég eigi enga einustu krónu. OECD segir það, Excel-skjalið segir það. Það er rosalega jákvætt gagnvart okkur. Þannig ég segi, það er fjöldi fólk sem hefur misst atvinnu
og orðið fyrir annars konar fjárhagslegum örðugleikum vegna þessa heimsfaraldurs kórónuveirunnar. Í fyrstu þá bundum við vonir við það að efnahagsleg áhrif faraldursins yrðu skammvinn og að við myndum fljótt ná okkur aftur í fyrri hæðir. En svo sannarlega ekki, og núna 28. febrúar næstkomandi þá eru akkúrat 2 ár frá því að fyrsti Íslendingurinn greindist með COVID-19. En það hillir nú undir að við þurfum að losa allar hömlur og að veiran verði látin gossa yfir samfélagið þannig að við náum í hið umbeðna hjarðónæmi. Og meðan heilbrigðiskerfið okkar stendur það af sér, þá er það í rauninni eina rétta leiðin eins og staðan í dag. En það er samt sem áður, finnst mér gott að vita að það er verið að reyna að stíga eins varlega til jarðar og hægt er. Það er ekki eins og við séum ekki að reyna að standa vörð, en við erum samt sem áður að standa efnahagslega betur að vígi í öllum þessum ömurlegu COVID-umsvifum heldur en margar og flestar aðrar þjóðir, og er það vel. En það er sárara en tárum taki þegar við erum að hugsa það, hvernig við höfum í rauninni horft fram hjá því ár eftir ár eftir ár, áratug eftir áratug, hvernig í rauninni ákveðinn samfélagshópur fátækra er talinn sjálfsagður af ríkjandi stjórnvöldum hverju sinni. Hvernig það þykir bara algjörlega sjálfsagt að sjá lengdar raðir fyrir utan hjálparstofnanir sem að biðja mat. Hvernig það talið sjálfsagt að lítil börn fái ekki að njóta í rauninni þeirra vöggugjafa sem þau fæddust með, þeirra snilligáfu sem þau eru með, þeirra ævileika vegna þess að þau voru svo óheppin að eiga fátæka foreldra. Það er okkar að breyta þessu. Við erum fámennt samfélag. Við höfum ekki efni á því að virkja ekki allan þann mannauð sem við eigum til. Þess vegna höfum við líka í Flokki fólksins verið að kalla eftir því að reyna að aðstoða öryrkja, fækka öryrkjum án þess að kasta þeim fyrir björg, eins og ég svo oft sagt, með því að gefa þeim kost á að fara út á vinnumarkaðinn ef þau mögulega geta, án þess að skerða bæturnar þeirra í ákveðinn tíma til þess að athuga hvort að við getum aðstoðað þau aftur til virkni og vellíðunar út í samfélaginu. Það er erfitt að missa fótana. Það er erfitt að glíma við andlega vankanta. Þunglyndi og neikvæðni og vanlíðan, hún er í rauninni að umvefja allt og marga. Þetta er fólki sem við getum dregið út úr vesöldinni. Þetta er fólki sem við getum hjálpað. Það eru mjög margir líkamlega hraustir til að takast á við störf og hér er ríkisstjórn sem að segir alltaf það að hvetja alla til virkni. Hér er meira að segja sennilega grunnurinn á öllu sem heitir allsherjar endurskoðun almannatryggingakerfisins, hið svokallaða hræðilega að mínu mati starfsgetumat. Vegna þess að það er ekkert ennþá sem komið er sem liggur þar að baki, engin störf fyrir fólki sem talið er að geta unnið 30% starf, heldur á bara að lækka framfærslu þeirra hjá Tryggingastofnun sem nemur því mati sem það er talið vera vinnufært um. En við getum, virðulegi forseti, við getum svo auðveldlega hjálpað þessu fólki til sjálfshjálpar. Við getum svo auðveldlega létt þeim róðurinn, en við viljum líka gera okkur grein fyrir því að leið og við komum fólki í 350.000 króna lágmarksframfærslu skatta- og skerðingarlaust, þá er ríkissjóður að fá flestar þessar krónur beinustu leið aftur inn í kerfið. Þetta er hringrásarkerfi hagkerfisins. Hagkerfið er hringrásin. Við fáum meiri peninga, við eyðum meiri peningum. Allt í einu geta þessir einstaklingar, hugsið ykkur, þetta eru einstaklingarnir sem komast ekki í greiðslumat. Þetta eru einstaklingarnir sem geta ekki keypt sér íbúð, jafnvel þó að væri ódýrara fyrir þá að greiða að láni heldur en að vera að greiða leigu. Þetta eru þeir sem eru dæmdir í okurleigumarkað, sem eru á bilinu 220 til 300.000 krónur á mánuði fyrir 3 herbergja íbúð. Hvernig á einstaklingur með 240-50.000 krónur útborga að greiða húsaleigu upp á 220.000 krónur og eiga svo eitthvað eftir til að lifa af? Hvernig er þetta ætlast til að þessi einstaklingur geti veitt barninu sínu eitthvað, nokkuð skapaðan ræranlegan hlut? Og hvernig er hægt að vera sitjandi stjórnvöld og loka augunum fyrir þessu? Hvernig er það hægt, virðulegi forseti?
Það á ekki að vera hægt. Og þetta með okkur, ein af 10 ríkustu þjóðum í heimi, þetta er til okkur til slíkrar minnkunar að maður nánast skammast sín fyrir það að vera búinn að hrópa hér skipti eftir skipti, þetta er 5. árið, til að benda á staðreyndir, benda á raunveruleikann. Svona er staðan. Af hverju hjálpum við ekki fólkinu okkar? Virðulegi forseti, ég er að vona það að með því að hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra fái þetta mál í fangið að verði virkilega lögð í það vinna að skoða hvað mikið myndi nú skila sér aftur inn í ríkissjóð. Hvað væru raunverulega margar krónur sem væru að glatast með því að koma þessari framfærslu þangað sem hún á heima? Ekki neitt. Flokkur fólksins segir: við höfum allt að vinna og engu að tapa. Með þessu sýnum við í verki að viljinn er til staðar og við erum hér fyrir alla en ekki bara suma. Ég vísa þessari þingsályktunartillögu nú til hæstvirtrar efnahagsnefndar. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Já, við erum hér að ræða tillögu til þingsályktunar lífsnauðsynlegt mál, 350.000 lágmark framfærslu almannatryggingaþega. Einhvern tímann heyrði ég það sagt að þetta væri að furðulegasta við það sem mikið, þetta væri eiginlega óframkvæmanlegt að sitja þennan hóp í 350.000 krónur. Þetta væri svo dýrt. En ég get ekki verið meira innilega ósammála því vegna þess að það sem er dýrt í þessu þjóðfélagi er að það skul vera fólk haldið í svo miklu fátækt og ef sárafátækt að það á ekki fyrir mat, lyfjum, fötum eða hvað þá heimilistækjum sem er hálfgerð lúxusvara. Og ef við horfum á þetta líka út frá því sjónarhorni sem er ný könnun sem kom frá verkalýðsfélagi ASÍ og BSRB að stór hluti láglaunafólks sem er á launum er að neita sér tannlæknaþjónustu, læknisþjónustu og hefur ekki ráð á því að bregðast við kannski 80.000 krónum óvæntum útgjöldum. Og hvernig í ósköpunum ætlum við þá að reyna að sjá það fyrir okkur að þetta fólk sem er þarna á lægstu bótum sem eru vel undir fátæktarmörkum og er ekkert annað en sárafátækt, að það eigi að geta framflætt sér á þessu. Og það sem er kannski sorglegast í þessu öllu saman, að við gleymum því veigamesta í þessu kerfi, og það er börnin. Hvernig í ósköpunum höfum við geta réttlæta áratugum saman að hafa börn í þessari aðstæðum. Að það börn þurfa að standa í röðum með foreldrum sínum til að bíða eftir að fá mat. Þetta er okkur til háborinnar skammar og við skulum aðeins fara aftur í tímann. Árið 1988 þegar var tekin upp staðgreiðsla opinberra gjalda, þá var þannig háttað að lægstu laun lífeyrir almannatrygginga var ekki skattaður. Það var ekki tekið króna í skatta af þeim peningi. Og það sem var ennþá merkilegra, að það var 30% eftir af skatttekjurum til að setja upp í lífeyrissjóð eða aðra tekjur. Hvað hefur skeð frá þessum tíma? Jú, það sem hefur skeð, skattar, stórhækkað. Við erum farin að stórhækka skatta og farin að skatta fátækt. Ekki bara fátækt, heldur sárafátækt fólk.
Og hverjir gera svona hluti? Erum við ekki síðan þjóðfélag? Er ekki mannréttindi, jafnrétti? Hvar eru allar þessar hugsjónir? Ef við getum hafa okkur svona, að segja við fólk sem hefur ekki einu sinni efni á því að kaupa sér mat, nei, við skulum samskatta þig upp á 35-40.000 krónur á mánuði. Bara það að taka það frá skilar hellu. En ef við setjum okkur bara þessa tölu, 350.000 skatt og skerðingarlaust, er þetta einhver ofrausn? Er þetta einhver svakaleg tala? Hún er það ekki, bara langt í frá. Og ég segi að miðað við uppreikningu frá 19, ef við myndum reikna upp bæði launaþróun og tökum kjaragliðina hjá almannatryggingum og myndum reikna þetta upp frá 1988 og heimfara til dagsins dag og hefðum sömu skattastefnu og væri þá er ég alveg sannfærður um að við erum nokkurn veginn á þessari tölu. Og við ættum jafnvel þá, sem væri ennþá betra, að við hefðum einhvað afgang upp í lífeyrissjóðina. Vegna þess að eins og við vitum að þeir sem eru á örorkubótum og fá einhvað frá lífeyrissjóðum, þær eru skertir 38,9% og eldri borgarar 45%. Og þessi skattastefna, hún býtur. Hún býtur sérstaklega þá sem hafa fengið minnstan lífeyrissjóð sem í stærstum hluta konur. Það er eiginlega sorglegt til þess að vita að það hefur verið hvað eftir annað að vísa til þess að meðaltali þá hafi tekjur almannatrygginga hækkað svo rosalega mikið. Og alveg eins og hæstv. Fjármálaráðherra hefur hvað eftir annað fullyrt með ólíkindum hversu mikið hefur verið lagt í þá hækkanir. En samt er kjaragliðnunin staðreynd. Samt vantar algjörlega 50% upp á. Vegna þetta bara til að ná kjaragliðnun. Og það er verið að tala til dæmis að endurskoða almannatryggingakerfið. En við getum ekki farið út í þá endurskoðun fyrir við tökum á grundvallarréttinum. Það er lögfestar samning Sameinuðu þjóðanna málefni fatlaðs fólks. Leið og við erum búin að lögfesta þennan samning og það hlýtur að vera ástæðan fyrir því að ríkisstjórnin dregur lappirnar við að lögfesta hann, þá geta ekki brotið réttindið á fötluðu fólki. Og það hlýtur líka að setja margar aðvörunarbjöllur í gang þegar við heyrum ríkisstjórnarflokkana aftur og aftur lofa að núna sé tími þessa fólks kominn. Núna sé hann kominn. Þessi einstaklingar geta ekki beðið lengur. En þetta falskt tal. Við bíða enn. Og hvar eru stjórnarliðar til dæmis hér í þessari umræðu? Þar sem þeir gætu sýnt fram að þeir meina eitthvað með því sem þeir hafa verið að segja það að þetta fólk geti ekki beðið lengur. Það sést ekki. Þau eru ekki að koma hérna upp og taka undir það að 350.000 krónur lágmarksframfærsla skatta- og skerðingarlaus eigi rétt á sér. Og ef við horfum bara aftur í tímann þá gífurlegu hækkun sem við þingmenn og ráðherrar fengum og setjum það bara í samhengi við smánar hækkanir sem almannatryggingakerfið hefur fengið, þá er það engin ofrausn, ekki nokkur ofrausn að við setjum hlutina í 350.000 krónur skatta- og skerðingarlaust. Og ég myndi bara að segja að það er bara fyrsta skrefið. Það er fyrsta skrefið til þess að tryggja það minnsta kosti og vonandi að það þurfi enginn að fara í þá niðurlægjandi för með börnin sín að standa í röð eftir mat og að það þurfi enginn
að neita sér tannlæknaþjónustu. Öryrkjar neita sér tannlæknaþjónustu. Við sjáum að missa vinnandi fólk að neita sér tannlæknaþjónustu. Og það hlýtur að vera einhvað bogið við það að þegar við getum auðveldlega reiknað rétta framleiðslu. Það er svo auðvelt að reikna nákvæmlega hvað einstaklingur þarf til framleiðslu eða fjölskylda. Af hverju gerum við það ekki? Vegna þess að þeir vilja ekki sjá það. Það kom einu sinni inn á vef félagsmálaráðuneytisins nokkurn veginn rétt framfærsla, en hún hvarf fljótlega vegna þess að það var ekki vinsælt að sýna fram á það hversu himinn og haf væri þar á milli hjá þeim einstaklingum sem voru að lifa á þeim smánarbótum sem eru frá almannatryggingum yfir það sem virkilega þarf á að halda. En eins og ég segi, það er vonandi, þó að það sé mjög ólíklegt, en vonandi er að fara að koma að því að ríkisstjórnarflokkarnir geti ekki hangið lengur á þessum ómannúðlega fjárhagslega ofbeldi sem þeir beita hóp fólk sem hefur enga möguleika nema okkur sem hér eru til þess að verja sig og berjast fyrir sig. Okkur ber skylda til þess að sjá til þess að þess lifi enginn í fátækt. Okkur ber skylda til þess að það lifi enginn í sárafátækt. Og þar af leiðandi ber okkur líka skylda til þess að samþykkja 350.000 skatta- og skerðingarlaust. Það er engin órast. Það er bara lágmarkið til þess að einstaklingar og fjölskyldur þurfi ekki að standa í biðröð eftir mat. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Já, það er sívaxandi fjöldi fólks sem hefur gefna á að halda heimili með sómasamlegum hætti. Það eitt og sér á ekki að þurfa að líðast í þjóðfélagi eins og okkar. Það á enginn á hvaða aldri sem hann er að þurfa að líða skort en sú staðreynd að börn á mörgum þessara heimila gera stöðuna enn verri. Setjum þessa hógværu kröfu að enginn hafi minna en 350.000 á milli handanna í samhengi við viðurkennd framfærsluviðmið. Á heimasíðu umboðsmanns skuldara er til dæmis hægt að reikna út framfærsluviðmið. Það er gengið út frá því að matur, hreinlætisvörur, fatnaður, læknis- og lyfjakostnaður og samgöngur svo nokkuð sé nefnt kosti samtals 180.533 krónur á mánuði. Þessi tala miðast við barnlausan einstakling. Fyrir einstætt foreldri með 1 barn hækkar þessi tala upp í 260.693 krónur og sé að ræða hjón með 2 börn er þessi tala 358.824 krónur. Glöggir þingmenn hafa kannski tekið eftir því að inni í þennan kostnað vantar til dæmis rafmagn, hita og tryggingar ásamt dagvistum barna sem kostar svo sannarlega sitt. En það sem verra er, inni í þessar tölur vantar algjörlega húsnæðisliðinn. Húsnæðisliðurinn er stærsti útgjaldaliður allra heimila og varlegt að áætla að hann sé að minnsta kosti 180.000 krónur hjá þeim sem eru í leiguhúsnæði. 180.000 þykir ekki hátt leiguverð í dag og það er ekki óalgengt að leiguverð sé hátt í 300.000 krónur. Í ræðu sem ég hélt hér á Alþingi síðustu viku sagði ég frá raunverulegu dæmi leigu sem hafa á nokkrum mánuðum hækkað úr 280.000 upp í 320.000 vegna vísitöluhækkana og áhrifa COVID-19. Við getum sem sagt gengið út frá því að húsnæðiskostnaður sé ekki lægri en 180.000. En hvaða húsnæðiskostnað sem við viljum miða við þá er ljóst að hann er hár og verulega íþyngjandi fyrir marga einstaklinga og fjölskyldur. Til að ýkja vandann örugglega ekki þá ef við miðum við lægstu töluna 180.000 verður okkur strax ljóst að þessi hógværa krafa 350.000 skatta- og skerðingarlaust dugar bara alls ekki til, ekki einu sinni fyrir barnlausa einstaklinga. Því það er einfalt reiknistæmi að ef fæði og klæði kostar 180.000 og húsnæði 180.000, þá er samtalan 360.000. 10.000 krónum hærri tala en við erum að ræða hér. Þurfum við í alvöru að ræða þetta. Aldraðir og öryrkjar fá í framfærslu frá Tryggingastofnun 240.000 á mánuði. Hjá þeim sem ekki fá meira vantar 80.000 upp á að endar nái saman í hverjum einasta mánuði. Þetta fólk á í alvöru ekki til nífs og skeiðar. Ég fæ stundum á tilfinninguna að við sem búum við allsnægtir og höfum líklega aldrei kynnst þessum skorti, höldum að verið sé að ýkja
ýkja hann þegar talað er hópinn sem hefur áhyggjur á næstu máltíð og á ekki fyrir mat út mánuðinn. En það er ekki svo. Staðan er svona í alvöru á Íslandi í dag. Því líkt sem við megum skammast okkar fyrir að svo sé. Er þetta stór hópur? Hvað eru margir sem fá strípaðan lífeyri hef ég ekki tölur yfir. En ef þetta eru fáir, þá ætti nú að vera lítið mál að lagfæra kjör þeirra. En ef þetta eru margir, þá er algjörlega ljóst að við verðum að lagfæra kjör þeirra því annars hljótum við að þurfa að fara að endurskilgreina Íslands og færa það í flokk þróunarlanda. En hvernig svo sem það er, þá er ljóst að jafnvel þó eitthvað bætist við þessa upphæð, þá líður allt of stór hópur skort á Íslandi árið 2022. Það er forgangsmál Flokks fólksins að á Íslandi líði engin skort. Það er hvorki verið að tala hér einhverjar allsnægtir, ekki einu sinni jöfnuð, bara það að allir eigi til hnífs og skeiðar, að enginn líði skort. Þingmenn á strípuðum þingmannalaunum eru með 1285.000 í laun á mánuði. Ég spyr, gætu við lifað af 240.000 krónum á mánuði? Ég leyfi mér að efast að nokkurt okkar gæti það. Þá má líka spyrja hvort við gætum lifað af 350.000 krónum á mánuði. Það er skárra, en ég held að flest okkar ættum erfitt með að sjá þá stöðu fyrir okkur. Kjarni málsins er sá að það er illmögulegt og varla hægt að lifa af tekjum sem eru lægri en 350.000 á mánuði. 350.000 skatta- og skerðingarlaust er algjört lágmark og í raun þegar orðið of lítið, ekki síst þegar litið til þeirra verðhækkana sem þegar hafa orðið og framundan eru. Það er Alþingi og ríkisstjórn til háborinnar skammar verði þessi þingsályktunartillaga ekki samþykkt. Við búum í einu ríkasta landi í heiminum. Hér flæðir fé inn í lokaðar hirslur sem fáir hafa aðgang að. Það er nóg til. Það fá bara ekki allir að njóta. Ef við hugsum þjóðfélagið okkar eins og fjölskyldu, þá erum við fjölskylda sem lætur fjölskyldumeðlim svelta frekar en að neita sér til dæmis nýtt sófasett, skemmtanir eða utanlandsferðir. Ekkert okkar myndi gera það í raun og veru. Það yrði alltaf sett í forgang að hjálpa fyrst þeim sem þannig er statt um. Það snýst málið. Og í raun er ótrúlegt að þessi umræða þurfa að fara fram, hvað þá að það þurfa að berjast fyrir þessari hógværu kröfu, því það er nóg til. Mér finnst þetta snúast mannúð, samúð og virðingu fyrir manngildi einstaklinga. Ég treysti því að Alþingi sjái til þess að þeir sem verst standa í samfélaginu fái þessa lágmarksuppfærslu á sínum tekjum. Það má ekki minna vera. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Tómas A. Tómasson. Hæstv. forseti, háttvirtur þingheimur og þjóðin sem hlustar á og horfir á okkur núna í beinni. Mig langar til þess að segja ykkur, ég hef ekki ennþá hitt þann mann sem heldur því fram að það sé auðvelt að lifa innan við 300.000 krónur á mánuði. Ég er með þá skoðun að þetta er spurning samstarf. Meirihluti og minnihluti taka saman höndum og segja the buck stops here, hingað og ekki lengra. Og ég vil vitna í kvæði Einars Benediktssonar, þess ágæta manns, sem sagði: þú fólk með eymd í arf, snautt og þyrst þú gnóttir lífsins linda, litla þjóð sem geldur stórra synda, reistu í verki viljans merki, vilji er allt sem þarf. Þetta er bara spurningu það ef við viljum leysa þetta vandamál, meirihlutinn og minnihlutinn, að þá leysum við það. Það er ekkert mál í guðanna bænum. Takk fyrir. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti,
Það er svo sannarlega til skammar að á Íslandi sé fátækt. Í nýlegri könnun sem gerð var af Vörðu, rannsóknarstofnun vinnumarkaðarins, kom fram að yfir þriðjungur fjölskyldna og einstaklinga á við fjárhagsvandamál að etja og nær ekki að lifa mánuð frá mánuð með þann pening sem þau fá. Í þessum hópi eru aldraðir, það eru öryrkjar og það eru einstæðir foreldrar. Og það er svo einfalt mál að laga þetta ef við viljum. Við eigum að vera með skattkerfi sem tekur ekki skatt af þeim lægstlaunuðu, heldur tekur meiri skatt af þeim hæstlaunuðu. Og þær hafa nú ekki verið spurðir hér á landi, auðmennirnir, en erlendis hafa þeir verið spurðir, viljum við borga meiri skatt? Og þeir segja já, vegna þess að allar manneskjur eru vonandi með þann vott af réttlæti í sér að vera tilbúin til að hjálpa þeim sem minna mega sín. Og eins og Warren Buffett, hinn mikli fjárfestir, sagði, það er skammarlegt að ég skuli borga minni skatta heldur en konan sem vinnur sem ritari fyrir mig. Og þetta þurfum við að laga. Og það hefur verið talað um það að við þurfum að byrja því að gera skattleysismörkin. Og rétt eins og lagt er til í þessari þingsályktunartillögu, það er nefnilega þannig að það að laga skattleysismörk eða persónuafslátt er sanngjarnasta leiðin til þess að láta þá sem lægst hafa launin fá meira á milli handanna og taka meira af þeim sem hafa meira á milli handanna. En við fáum alltaf svarið þegar við byrjum að tala um þetta, hvernig eigum við að ná í fjármagni til að eiga upp fyrir allan þann pening sem við erum að tapa í að taka pening frá fátæka fólkinu. Jú, í fyrsta lagi, við hlustum á auðmennina og látum þá borga meiri skatta. Þeir virðast vera tilbúnir til þess. Og jú, hluta af þessum peningum sem við látum fólki sem lifir fátækt kemur tilbaka til ríkisins. Vegna þess að fólk sem lifir dag frá degi, það mun nota þann pening til þess að kaupa vörur og á vörunum er virðisaukaskattur. Og við fáum eitthvað af því tilbaka og í formi annarra hluta sem ríkið fær tilbaka. Nú eru kjarasamningar á næsta leiti og við vitum það að þeir verða erfiðir. Og við vitum það líka að vinnumarkaðurinn mun koma til ríkisstjórnarinnar og óska eftir útspilum héðan. Og hvernig væri nú að við gerðum eins og háttvirtur þingmaður Tómas Tómasson lagði til, við vinnum saman í að finna út úr því hvernig við getum útrýmt fátækt á Íslandi. Hættum að rífast um það að þetta sé ekki hægt, þetta er ekki hægt, þetta endalausa blaður eða eins og Greta Thunberg sagði við loftslagsmálunum bla bla bla, hættum því og setjumst niður og vinnum saman í að leysa það hvernig við útrýmum fátækt á Íslandi í eitt skipti fyrir öll. Viljinn er nákvæmlega það eina sem þarf og ég veit að við höfum viljan til þess að setjast niður. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hv. þingmanni Gísla Rafni
Ólafssyni hjartanlega fyrir hans góðu ræðu og frábæra stuðning og hans stóra hjarta. Það sem að ég velti fyrir mér, að ég ætlaði nú ekki endilega að koma upp, en það er þegar hann talar hvernig eigum við að fjármagna þetta og hvar eru peningarnir. Þá segi ég, Flokkur fólksins hefur mælt ítrekað fyrir því að við tökum í rauninni staðgreiðslu við innborgun í lífeyrissjóði á meðan að við erum hress og kát og tilbúin til þess að þá greiðum við staðgreiðslu inn í lífeyrissjóðin okkar í stað þess að staðgreiðslan er tekin við útborgun eins og nú er. Þegar fólki er orðið kannski heilsulítið, þegar það er orðið gamalt og þegar það hefði nú kannski verið þörf á því bara að fá útborgunina sína skatta og bara án þess að skattleggja þá. Þá er ég að segja hvort að ég er að velta fyrir mig hvort að hv. þingmaður muni vera tilbúin að skoða þennan möguleika sem við erum margsinnis að berjast fyrir, vegna þess að nú á lífeyrissjóðirnir okkar við eigum þá og þeir eru orðnir, sitja nú við riddara hringborðsins bara út allt í öllu kerfinu, eiga orðið allt í öllu allstaðar. Við erum komin í samkeppni við okkur sjálf á lánamörkuðum og hvar eina annar staðar sem er. Og þessi sjóðir eiga á 700.000 milljarða, hvorki meira en minna, á 700.000 milljarða. Og þetta yrðu smáaurar en myndu skila í ríkissjóð umfram á bilinu 60 til 70 milljörðum króna á hverju einasta ári, sem eru, eins og ég segi, og við höfum margbent á, smáaurar í stóra samhenginu. Og hvort við getum jafnvel látið gera könnun meðal þeirra sem eiga sjóðinn að hvort þeir vildu nú ekki bara hreinlega drífa í þessu. Þetta er fyrsta skrefið í því að fara að ráðast gegn öllu þessum sköttum, skerðingum og þeim óþverraskap sem í raun og veru allt of stór hluti samlanda okkar er að búa við í dag. Það svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Ég hef búið í þó nokkuð mörgum löndum og borgað í lífeyrissjóði í þó nokkuð löndum og meðal annars í Bandaríkjunum, þar sem að þeir hafa einmitt bæði kerfin í gangi. Þú getur valið að borga inn í fyrir skatta eða eftir skatta og þá tekið það út fyrir skatt, með sköttum eða án skatta. Og ég tel að það séu svo sannarlega kostir og ókostir við bæði tvö, en myndi styðja það að hafa þennan valkost eða skoða hann. Ég hins vegar held að það sem að sé mikilvægast þegar kemur að lífeyrissjóðakerfinu á Íslandi í dag er að gera það mun gagnsæjara heldur en það er. Það var nefnilega þannig einmitt í Bandaríkjunum fyrir 15 til 20 árum síðan að það voru settir lög. Það voru settir lög það að hver og einn lífeyrissjóður þyrfti að sýna á skýran hátt hvaða gjöld þeir væru að taka af lífeyrisþegunum við það að leggja pening inn í lífeyrissjóðina. Þetta er hvergi hægt að finna ef ég reyna að fara inn á þá lífeyrissjóði sem ég er með hérna á Íslandi. Erlendis get ég séð nákvæmlega, þegar ég legg inn pening þá tekur lífeyrissjóðurinn þetta marga prósentur í þóknun. Já, hverju ári taka þeir þetta mikla þóknun. Þegar ég tek peningin út þá taka þeir þessa mikla þóknun. Þetta er hvergi að sjá á íslenskum lífeyrissjóðum. Og fyrir okkur sem hafa lært stærðfræðina og vaxtavextina þá skiptir það máli hver svona prósenta sem er tekin í þóknun og þóknun og þóknun. Og þá kannski við vitum að þessi 7.000 milljarðar eru kannski bara að fara í það að reka sjóðina eða bæta upp laun þeirra sem stjórna það. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Við erum greinilega á svipaðri blaðsíðu og hann með þekkingu af annars konar kerfi sem væri mjög gaman að leggjast yfir og skoða betur. Það er rétt hjá hv. þingmanni, það er sannarlega dálítið leyndardómsfullt þetta kerfi og það er langt frá því að við getum sagt að lífeyriskerfið sé gagnsætt og upp á borðum.
Við erum líka búin að mæla fyrir því Flokkur fólksins að það séu í rauninni eigendur sjóðanna sem að skipi þar meira stjórnir og ráði þar meiru heldur en atvinnurekendur og þeir sem að í rauninni eigi ekki að koma nálægt lífeyrissjóðunum okkar. En yfirbyggingin sem að við fengum að sjá og svona vissum fyrir 3 árum síðan, þá var yfirbyggingin og kostnaðurinn yfir 20 milljarðar króna. Og þá var algjört leyndarmál hvað raunverulega þessi sérfræðingar sem eiga nú að heita vera þeir sem stýra hér fjárfestingum lífeyrissjóðanna, hvað þeir voru að greiða einmitt einhverjum sérfræðingum út í heimi til þess að sjá það að ávaxta peningana okkar. En sælla minninga og með hrolli þá rifja ég upp þá 600 milljarða króna sem við töpuðum á einu bretti þarna í síðasta efnahagshruni til dæmis. Þannig að miðað við það að geta fengið hér inn í rekstur ríkissjóðs á bilinu 50 til 70 milljarða króna umfram á ári, það myndi ekki sjá högg á vatni í rauninni á lífeyrissjóðseignum okkar og myndi í rauninni nýtast þeim sem að vildu gjarnan fá útborgað allt sem þeir eiga þegar þeir þurfa á því að halda svona á seinni stigum ævigöngunnar, myndi veita þeim að mínu viti minnsta kosti vera betra heldur en að taka en 36% af því sem þeir ætti að fá greitt úr lífeyrissjóði. Þannig að við getum alveg gert þetta, við getum fjármagnað hvað sem og eins og hv. þingmaður réttilega nefndi, það eina sem það er samstarf og vilji. Það er allt sem þarf. Það svarar andsvari öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, já, vilji allt sem þarf. Eina við það að bjóða upp á nýjar leiðir varðandi það skatt eða ekki skatt eða hvenær lífeyristekjur eru skattlagðar er það að það tekur ansi mörg ár þangað til að hinn almenni borgari fyrir að njóta góðsæði. Eins og segir, ríkissjóður fær meiri pening inn á hverju ári en þeir sem eru að setja inn peninginn, að það tekur svolítið lengri tíma þannig að það fyrir að skila sér almennilega til fólksins. En ég er svo sannarlega sammála því að það eigi að vera valkostir þegar kemur að þessu máli. Og ég get sagt það við hv. þingmann að já, ég mun berjast fyrir því að útrýma fátækt hér á landi. Þar mun ég ávallt standa með ykkur og öllum öðrum þeim sem vilja útrýma henni. Og hvernig við gerum það? Það þurfum við að ræða saman. Það er nefnilega eitt sem við hv. þingmenn þurfum að fara að læra að gera meira af. Það er að tala saman, ekki tala bara ofan í hvort aðra eða til hvors annars, heldur að ræða saman. Því þannig getum við látið góða hluti gerast og þannig getum við útrýmt fátækt, við getum gert það sem þarf fyrir umhverfið, við getum tekist á við þessar stóru áskoranir bara með því að tala þeim saman. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Eva Sjöfn Helgadóttir. Takk. Frú forseti, já, þegar ég hugsa fátækt á Íslandi þá er ekki laust við að hugsa allar afleiðingar fátæktar og allan kostnaðinn sem það hefur í för með sér fyrir samfélagið. Hverjar eru afleiðingar þess að vera barn sem elst upp í fátækt? Það eru ýmiss konar afleiðingar og þær eru fæstar góðar. Það sem kemur mér helst í huga þegar ég hugsa til þessa er að fátækt, hún gerir það að verkum oftar en ekki að það er mikil streita inn á heimilum og streita er oft það sem er, hvað á maður að segja, það sem er grunnurinn af því að inn á heimilum verður ofbeldi, heimilisofbeldi, ofbeldi gegn börnum og það er vegna streitu ástands sem er á heimilinu og oftar en ekki eru fjárhagslegar áhyggjur einnig þar. Það getur verið ýmsar ástæður fyrir heimilisofbeldi.
En ef þú ert fátækur, að þá er líklegra að þá ert í meiri hættu sem barn að upplifa ofbeldi og einnig sem fullorðin manneskja. Vegna þess að það er bara bein tengsl á milli þess að upplifa streitu og vera í fátækt eða vera í fátækt og upplifa streitu. En hvaða aðrir áhættuþættir eru til dæmis fyrir börn og einnig fyrir fullorðið fólk? Það eru til dæmis geðsjúkdómar, það eru veikindi, annars konar veikindi, líkamleg veikindi. Áhættuþættirnir eru mjög margir og ég ætla kannski ekki að telja alla upp hér, en það sem ég vil biðja stjórnvöldum að hugsa er að við þurfum að vera framsýn í þessum málum. Við þurfum að hugsa, ef að ég bregst við núna, já, þá kostar það peninga og það þarf að finna út í því hvernig á að koma með þessa peninga að borðinu. En aftur á móti að þá erum við að bæta hag fólks með því markmiði að það mun leita sér til dæmis minna aðstoðar hjá heilsugæslum eða geðsjúkrahúsum eða kvennaathverfinu eða einhvers staðar annars staðar. Vegna þess að það að vera í fátækt er samnefnari yfir alls konar áhættuþætti. Og það að börn á Íslandi séu að alast upp í fátækt er bara ótrúlegt og eiginlega bara, það þarf ekki að vera þannig. Ef við erum svolítið framsýn og hugsa hvernig viljum við hafa samfélagið, hvernig viljum við að börn hafi réttindi til þess að alast upp sem heilbrigðir einstaklingar, og þá tryggjum við það að börn séu ekki við fátæktarmörk og auðvitað ekki fullorðnir heldur. Þannig að mér finnst vera skammsýni að hugsa næstu mánaðamót, næstu ár. Við þurfum að hugsa næstu áratugina og hvernig samfélagi við viljum búa í. Og við þurfum að hugsa líka það ef að þú upplifir ofbeldin á heimili og að þá ert þú líklegri meiri áhættu til þess að beita ofbeldi á einhverjum tímapunkti, og þarna er streita samnefnari yfir alla þessa þætti. Þannig að ég hef áhyggjur af því að það séu margar fjölskyldur sem upplifa allt mikla streitu, hvort sem það er vegna fátæktar eða annarra hluta. En ef við getum eitthvað gert í fátæktar áhrifaþættinum, að þá ættum við ekki að hika við að gera það. Og ég fagna því bara að það sé verið að ræða þessi mál. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suðurs, Inga Sæland. Veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég kem bara hér upp til þess að þakka hv. þingmanni fyrir hennar góðu aðkomu að þessu lífsnauðsynlega máli fyrir svo ótrúlega marga. Hún nálgast þetta á þann hátt sem við höfum ítrekað líka verið að benda á hvað afleiðingar fátæktin hefur á börnin, á fjölskyldunar, og þessi vinkill sem hún bendir hér á í sambandi við aukið heimilisofbeldi og annað slíkt, það hafa allar rannsóknir sýnt að það fer ekkert á milli mála að það að berjast í fátækt og ná ekki endum saman og vita hvort þú getur greitt af húsnæðinu þínu, hvort þú getur tryggt fjölskyldunni þinni fæði, klæði, húsnæði. Þetta er sárara en tárum taki, og engir foreldrar og ekkert foreldri ætti nokkuð tíma að þurfa að standa í þeim sporum að geta ekki veitt barninu sínu það sem maður elskar mest og af öllu í heiminum, geta ekki veitt þeim það sem almennt þykir eðlilegt í okkar ríka samfélagi. Þannig að ég ítreka það bara, ég þakka hv. þingmanni fyrir hennar aðkomu að þessu þarfa og góða máli, og ég segi bara því fleiri sem við erum og því hærra sem við höfum,
því meiri líkur eru á að okkur verði hlustað og að við náum þessu þarfa máli í gegn og getum hjálpað þeim sem við viljum vera að hjálpa hér. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Eva Sjöfn Helgadóttir. Frú forseti, já, þetta bara mjög mikilvægt mál og ætti að vera mikilvægt fyrir alla sem að hvað ég segja, bera hag Íslendinga í brjósti sér. Það ólíðandi að það sé fátækt á Íslandi og við ættum að gera hvað við getum til þess að tryggja öryggi innan heimilis sem utan og tryggja það að íslenskar fjölskyldur upplifi ekki meiri streitu heldur en að þær þurfa, vegna þess að við vitum að við lifum í hröðu samfélagi þar sem að hlutirnir áttu helst að gerast í gær og börnin okkar ekki undanskilin þessum kröfum. Þannig að, eins og ég segi, það að lifa í fátækt, að þá verður streitan ennþá meiri og það getur verið hættulegt þar sem að það bara erfitt að finna réttu bjargráðin þegar það mikil streita í þessu hraða samfélagi sem við erum búin að skapa hér. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðara umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármálið. Hringtenging rafmagns á Vestfjörðum, þingsályktunartillaga 171. mál, þingskjal 173, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar hringtengingu rafmagns á Vestfjörðum. Meðflutningsmenn mínir í þessu máli eru Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, þingmaður Miðflokksins, og Haraldur Benediktsson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins. Við leggjum til að Alþingi álykti að fela ríkisstjórninni að tryggja Vestfirðingum sama afhendingaröryggi rafmagns og öðrum landsmönnum með því að koma á hringtengingu rafmagns á Vestfjörðum. Á Vestfjörðum hefur afhendingaröryggi rafmagns lengi verið lakara en annars staðar á landinu. Vestfirðingar eru háðir innflutningi orku af meginflutningskerfi landsins og þaðan fá þeir ríflega 40% þeirrar raforku sem notuð í landshlutanum. Enginn landshluti á að þurfa að búa við slíkt ástand en þrátt fyrir að margir hagkvæmir virkjanakostir séu á Vestfjörðum hefur nánast ekki náðst sátt nýtingu þeirra. Því nauðsynlegt að tryggja afhendingaröryggi raforku með hringtengingu. Til þessa hafa forsendur útreikninga Landsnets gengið út á að Hvalárvirkjun geti rekið kerfið á Vestfjörðum ef það einangrast frá meginflutningskerfinu á þess að til truflunar komi á afhendingu raforku. Mikil óvissa ríkir nú virkjun í Hvalá og því nauðsynlegt að koma á öflugri tengingu óháð því hvort að virkjun Hvalár verður eða ekki. Með hringtengingu átt við að orka geti borist úr 2 áttum en ekki einni. Verði bilun á annarri línunni berst rafmagn áfram með hinni. Nú kemur allt aðflutta rafmagn til Vestfjarða eina línu, vesturlínu svokallaða. Hún rúmlega 161 km að lengd milli Hrútatungu og Mjólkárvirkjunar og liggur yfir svæði sem eru bæði veðurfarslega og landfræðilega erfið. Samkvæmt úttekt við Vestfjarðastofu helsti vandi við Vestfirðinga í raforkumálum afhendingaröryggi orkunnar, en Vestfirðir eru háðir innflutningi á orku, eins og fram kom áðan, af meginflutningskerfi landsins. Tíðar rafmagnstruflanir eru dýrar og standa bæði vexti og rekstri atvinnulífs fyrir þrifum. Fyrirtæki á Vestfjörðum þurfa reglulega að kljást við spennuflökt og útslátt. Spennuflökt veldur umtalsverðu tjóni á viðkvæmum tölvustýrðum vélum og flestum tölvubúnaði. Slíkt kostar fyrirtæki á svæðinu umtalsverðar upphæðir á hverju ári en þegar rafmagn slær út felst alltaf tjón í því fyrir fyrirtækin. Gera má ráð fyrir að töf í hvert sinn og á meðan eru flestir starfsmenn verkefnalausir. Síðan þarf að endurræsa vélar og hönnuðir og forritara þurfa að vinna upp það sem ekki var vistað. Þetta hefur í för með sér vinnutak með reglulegu millibili. Kælar, frystivélar og annar vélbúnaður sömuleiðis viðkvæmur fyrir flökti á rafmagni. Vegna fyrirvaralausra bilana og viðhalds á flutningskerfi raforku á Vestfjörðum getur brennsla á dísilolíu í varaaflstöðvum og olíukötlum hæglega numið 500 tonnum á ári. Og nú sjáum við þetta
í fréttum undanfarna daga og vikur yfirvofandi áform umtalsvert meiri bruna olíu til húshitunar og rafmagnsframleiðslu á Vestfjörðum heldur en gert ráð fyrir í greinargerð þessarar þingsályktunar. Alvarleg bilun í flutningskerfi Vestfjarða sem varir dögum saman getur síðan margfaldað þessa tölu og nú stöndum við frammi fyrir þeirri staðreynd vegna skorts á rafmagni. Vestfjarðastofa hefur staðfest að aukin eftirspurn verður eftir orku á Vestfjörðum næstu árin vegna fjölbreyttrar starfsemi, svo sem kalkþörungavinnslu, fiskeldis og ferðaþjónustu og vegna fjölgunar íbúa samhliða auknum umsvifum í atvinnulífinu. Slík uppbygging háð því að afhendingaröryggi og aðgangur að aukinni orku sé fyrir hendi. Raforkulög gera skýra kröfu til Landsnets að kostnaður vegna viðbóta við flutningskerfið sé greiddur á markaðslegum forsendum. Áætlaður kostnaður vegna uppbyggingar samkeppnishæfs flutningskerfis á Vestfjörðum á 2 tug milljarða króna. Atvinnustefna sem byggist á hægfara aukningu og fjölbreyttri starfsemi gæti greitt fyrir uppbyggingu á löngum tíma, en þá þurfa stjórnvöld að veita Landsneti ábyrgð til að mæta fjármagnskostnaði vegna uppbyggingarinnar. Veruleg aukning á raforkuframleiðslu innan Vestfjarða gæti verið sú lausn sem heggur á þennan hnút, en óvissa ríkir nú hvort virkjanakostir Vestfirðinga verða nýttir. Því þurfa stjórnvöld að grípa inn í til að jafna stöðu þeirra og annarra landsmanna, enda hljóta öll byggðarlög að eiga heimtingu á forsvaranlegu afhendingaröryggi rafmagns. Flutningsmenn telja því nauðsynlegt að Alþingi álykti að fela ríkisstjórninni að tryggja Vestfirðingum sama afhendingaröryggi rafmagns og öðrum landsmönnum með því að koma á hringtengingu rafmagns á Vestfjörðum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Ég kem hér upp til þess að taka undir og sammála þeirri reifun sem flutningsmenn þessara þingsályktunartillögu reifa í greinargerðinni. Á Vestfjörðum svo sannarlega lakasti afhendingaröryggis á landinu, rafmagns á landinu, og Vestfirðingar háðir innflutningi á raforku, enda framleiða þeir ekki nema 60% af þeirri raforku sem fjórðungurinn þarf á að halda. Það líka staðreynd að uppbygging atvinnulífs á Vestfjörðum og rétt kallar enn fremur á meiri orku, svo ekki sé nú minnst á orkuskipti sem framundan eru. Vatnsbúskapur landsins þannig núna að Landsvirkjun sér ekki fram á að geta afhent þá orku eins og þarf til fyrirtækja og orkufyrirtækjanna í landinu. Því staðan þannig núna á Vestfjörðum að Orkubú Vestfjarða þarf að brenna 4 milljónir lítra af hráolíu til húshitunar á Vestfjörðum næstu 3 mánuði. Þetta eftir að Landsvirkjun tilkynnti að hún afhenti enga raforku til kaupenda með skerðanlegri orku vegna orkuskorts. Viljum við vera þarna? Nei. Hringtenging einn kostur sem hægt væri að fara í til þess að laga þetta, en það nóg? Og það eina leiðin? En í skýrslu Landsnets flutningskerfi á Vestfjörðum frá 2019 kemur fram að hvati til hringtenginga liggi meðal annars í því að aukin raforkuframleiðsla verði í fjórðungnum. Þá aðalega litið á Hvalárvirkjun sem þá var árið 2019 og þegar skýrslan kom út enn í augsýn. Og hún í nýtingarflokki 3 áfanga rammaáætlunar og framkvæmdaraðili hefði óskað eftir tengingu hennar við flutningskerfið. Nú árið 2022 hefur sú sýn dofnað og óvissa þá virkjun verulega. En hvað þá í kortunum? Það eru nokkrir virkjunarkostir í stöðunni á Vestfjörðum, meðal annars Skúfnavötn og Austurgil. Síðan frekar farið að tala virkjun í Vatnsfirði. Í nýrri skýrslu Landsnets áreiðanleika afhendingar á Vestfjörðum sem kom út núna í desember talað að virkjun í Vatnsfirði sem yrði 20 megawatt sem myndi tengjast Mjólkárvirkjun með stuttri línu eða streng myndi auka afhendingaröryggi á Vestfjörðum meira en tvöföldun Vesturlínu
sem yrði 160 km leið úr Hrútatungu í Mjólká. En eins og segir í þessari skýrslu, með leyfi forseta, við þessa tengingu Mjólká orðin mjög sterkur punktur. Hér reiknað með að ótiltækri virkjunar sé lágt og svipað og annarra vatnsaflsvirkjana. Eins og sést verður ótiltækið mun lægra á öllum afhendingarstöðum á Vestfirði þar sem þeir eru háðir afhendingaröryggi í Mjólká. Tilvitnun lýkur. En það einnig talað að afhendingaröryggi raforku á Ísafirði myndi aukast 90% við þessa virkjun ef þetta væri hægt að tengja hana við Mjólká. En við hringtengingu myndi aukast afhendingaröryggi raforku á Ísafirði til að mynda, myndi það aukast 70%. Ég náttúrulega ekki að tala niður hringtengingu, en ég bara svona nefna þessar leiðir sem eru færar. En ég svo brálát að ég tel vitulega að það taki styttri tíma og viss það og ódýrara að koma þessari virkjun í Vatnsfirði á. Og ég held að sé bara brýnt. En það þarf líka að huga að öðru og ég hef nú flutt og hef skráð aftur núna þingmannamál sem þingsályktunartillögu sem ég hef flutt núna og að flytja í 3. skipti á þessu þingi sem kemur að smávirkjunum. Þær eru mjög mikilvægur liður í þessari uppbyggingu og hafa sannað sig að þær eru mjög mikilvægar á Vestfjörðum til þess að treysta og bæta öryggi dreifiveitna. Og svo hægt síðan, og það þarf að einfalda regluverkið og stytta þann tíma sem tekur að koma því í framkvæmd þar sem þeir eiga við. Svo hægt sé að nýta þeir í auknum mæli þarf að endurskoða lög og reglugerðir sem gilda leyfisveitingar til uppsetningar smávirkjana með það að markmiði að einfalda umsóknarferli í tengslum við þær. Og eins og hefur fram komið þá hefur smávirkjanir tengjast raforkukerfinu dreifiveitur landsins og styrkja þannig þær flutningsleiðir. Með smávirkjunum verið að nýta, styrkja og bæta rekstur þess raforkukerfis sem nú þegar hefur verið byggt upp af samfélaginu. Og smávirkjunum á Vestfjörðum hefur fjölgað og þær hafa sannað sig sem mikilvægur liður í raforkuöryggi á svæðinu. En virðulegi forseti, ég kem hér upp til þess að benda og taka undir það sem segir í þessari þingsályktunartillögu að afhendingaröryggi rafmagns á Vestfjörðum ólíðandi og við verðum að bæta þar úr. Það kom fram í máli orkubússtjóra á Ísafirði í útvarpinu daginn, Elías Jónatansson heitir hann, að þessi kostnaður sem orkubúið þarf að fara í með því að keyra þessar vélar sem eru notaðar til þess að hita upp fjarvarma til húshitunar á Vestfjörðum. Þetta muni kosta 400 milljónir króna og þetta hirðir upp tekjur hagnað fyrirtækisins kannski næstu 2 ára og á meðan fara þeir ekki í það viðhald sem þeir hafa þó verið að vinna á síðustu árum. Dregur allan úr þeim. En ég tek undir að það þarf að bæta öryggi rafmagns á Vestfjörðum en það eru fleiri leiðir en hringtengingin og við verðum að horfa á besta kostin og það strax. Takk. Það veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Höllu Signýju Kristjánsdóttur ræðuna. Hún var prýðileg og ánægjulegt að þingmaðurinn hv. Taki undir þau meginsjónarmið sem sett eru fram í þeirri þingsályktun sem hér mælt fyrir. Það tvennt sem mig langar til að spyrja hv. þingmann um. Í fyrsta lagi, á liðnu kjörtímabili þá voru uppi áform og fyrst vil ég segja að ég tek undir og ég styð við áform virkjun í Vatnsfirði. Ég held að hún sé skynsamleg og muni margra hluta vegna verða til mikils gagns á svæðinu. En það voru upp áform umhverfisráðherra stofnun það er friðlýst svæði að hluta. Afstaða Framsóknarflokksins til þess
þeirrar virkjunar, liggur hún fyrir þannig að það sé klárt að flokkurinn, sem nú er í sterkari stöðu en á síðasta kjörtímabili í ríkisstjórn, hafi afl til þess að ýta þessu máli áfram? Og ástæðan fyrir að ég spyr að þessu er að þingmaðurinn hv. benti réttilega á að það þyrfti að einfalda margt í regluverkinu til þess að verkefni sem þetta kæmist áfram. En nú er Framsóknarflokkurinn búinn að vera í ríkisstjórn í 4 ár, undanfarin 4 ár og áfram núna. Er eitthvað sem að flokkurinn hefur gerði á síðasta kjörtímabili sem er ætlað til að auka okkur bjartsýni á að þetta takist núna á þessu kjörtímabili, sem var svo illa ómögulegt á liðnu kjörtímabili að okkur tókst ekki einu sinni að afgreiða 3. rammaáætlun? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir andsvarið. Framsóknarflokkurinn hefur næga orku til þess að fara í verkefnið og ég vil benda á það að á síðasta kjörtímabili, að talandi smávirkjanirnar, að þá fór þáverandi iðnaðarráðherra í það að einfalda nokkuð regluverk í kringum smávirkjanirnar, þó að mér hefði ekki fundist nægilega gert með nokkrum hætti. En ég held að vilji Framsóknarflokksins sé allur til þess að bæta það raforkuöryggi og auka á Vestfjörðum sem og annars staðar sem við þurfum í raun að fara í. Og ef hv. þingmaður lesi yfir stjórnarsáttmálana þá er náttúrulega mikil áhersla lögð á orkumálin og við erum að fara í orkuskipti og til þess þá þurfum við að bæta raforkukerfi allt land. Þannig að vilji stjórnvalda í þessum málum er einn og virkjun í Vatnsfirði, þetta svæði sem er á þessum, sem að þessi virkjun er möguleg, það er í friðlandi vissulega. Og þá eru það friðland er náttúrulega bundin ákveðnum lögum eða hvað heitir það nú? Já, það ákveðnum lögum að hvernig skuli halda, hvernig þar skuli framkvæmdum skuli háttað. En ég held að það sé alveg hægt að vinna það þannig að það sé hægt að komast á þeirri niðurstöðu sem að væri, þetta er virkjun sem að er 20 megavött, að það væri hægt að koma því í kring, að það væri hægt að framkvæma þar án þess að ganga svo á friðlandið að okkur geti ekki samist að komast á þeirri niðurstöðu. Ég held að það sé mjög mikilvægt. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Það er einmitt kannski bæti við þessari spurningu út frá virkjanaáformum í Vatnsfirðinum. Í því ríkisstjórnarsamstarfi sem Framsóknarflokkurinn er í núna, telur hv. þingmaður að sátt sé möguleg virkjun í Vatnsfirði í samstarfi þar sem Vinstrihreyfingin – grænt framboð er einn 3 stjórnarflokka og fer með forsætisráðuneytið. Og ég segi þetta í því ljósi að þegar þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar er skoðuð, þá er nýtingarrammaáætlunin svokallaða, nýtingaráætlunin, hún er áætluð til framlagningar á síðasta framlagningardegi vorþingsins, sem manni finnst nú ekki benda til að það sé mikil eftirfylgni hvað það varðar að koma virkjanaáformum áfram. Kann hv. þingmaður einhverja skýringu á því að rammaáætlunin sem hefur núna dagað uppi 3 sinnum er ekki áætluð til framlagningar fyrr en á síðasta framlagningardegi þessa þings? Það, eins og ég segi, finnst mér ekki benda til að mikil meining sé á bak við það að klára. Og hin spurningin þá hvort að hv. þingmaður telji líklegt að í ríkisstjórnarsamstarfi með Vinstri grænum takist sátt það að virkja í Vatnsfirði. Það svarar andsvari öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti,
Ég hef ekki haldbærar skýringar á því á hverju rammaáætlun sé lögð fram á síðasta degi þingsins, en síðasta framlengingardegi segi ég. Ég hef ekki haldbærar skýringar á því, en ég held að það sé mjög mikilvægt að sú rammaáætlun sem verði lögð fyrir þingið, því þetta er mjög mikilvægt plagg í þeirri sátt sem lög rammaáætlun sýnir. Og líka hefur hv. þingmaður spurt það hvort við treystum okkur til í stjórnarsamstarfi við Vinstri græna að leggja fram til dæmis virkjunarkosti í Vatnsfirði. Ég held að þessi stjórn hefur sýnt að hún er framsækin í loftslagsmálum, og ég veit að Vinstri grænir eru þar líka. Ef við leggjum þessa kosti saman á borðið að þurfa að brenna fleiri milljónir lítra til húshitunar á Vestfjörðum versus það að virkja 20 megavatta virkjun í Vatnsfirði, þá held ég að svarið sé bara einfaldlega að förum í það strax, vonandi. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar. Ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 8. dagskrármálið. Almenn hegningarlög, samfélagsþjónusta ungra brotamanna, frumvarp, 200. og annað mál, þingskjal 248, 1. umræða. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Frú forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á almennum hegningarlögum nr. 19 frá 1940 samfélagsþjónustu ungra brotamanna. Flutningsmenn eru auk mín, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir, Jón Steindór Valdimarsson, Jakob Frímann Magnússon, Helga Vala Helgadóttir, Jóhann Páll Jóhannsson, Kristrún Frostadóttir og Þórunn Sveinbjarnardóttir. Breytingarnar sem fyrirhugaðar eru samkvæmt þessu frumvarpi á því eru 1. grein. Á eftir 57. grein laganna kemur ný grein, 57. grein B, svohljóðandi. Þegar aðili ungmenni á aldrinum 15 til 21 árs heimilt að ákveða í dómi að setja skilyrði samfélagsþjónustu fyrir frestun fullnustu refsingar samkvæmt 57. grein. Í dómi skal tiltaka tímafjölda og hve löngu tíma samfélagsþjónustan skuli innt af hendi. Tímafjöldi samfélagsþjónustu skal minnst vera 40 klukkustundir en mest 480 klukkustundir. Forsenda þess að slík samfélagsþjónusta komi til álita að aðili teljist hæfur til samfélagsþjónustu á grundvelli athugunar á persónulegum högum hans og að aðili afpláni ekki fangelsisrefsingu eða sæti gæsluvarðhaldi. Samfélagsþjónusta þá bundin eftirfarandi skilyrðum. Í fyrsta lagi að aðili hljóti ekki kæru fyrir refsiverðan verknað á þeim tíma sem samfélagsþjónustan innt af hendi. Í öðru lagi að aðili sæti umsjón og eftirliti Fangelsisstofnunar eða annars aðila sem hún ákveður þegar samfélagsþjónusta innt af hendi. Auk skilyrða 3. málsgreinar má ákveða að samfélagsþjónusta verði bundin eftirfarandi skilyrðum. Í fyrsta lagi að aðili hlíti fyrirmælum umsjónaraðila dvalarstað, nám, vinnu, umgengni við aðra menn og iðkun tómstundastarfa. 2. Að aðili neyti hvorki áfengis né ávana og fíkniefna. Heimilt að krefjast þess að aðili undirgangist rannsókn á öndunarsýni eða blóð- og þvagfærarannsókn til að athuga hvort hann hafi rofið skilyrði 2. töluliðar 4. málsgreinar. Synjun aðila á slíkri rannsókn gildir sem rof á skilyrðum í samfélagsþjónustu. Rof á skilyrðum samfélagsþjónustu gildir 59. grein en sé rof á skilyrðum hennar eða brot hvorki alvarlegt né ítrekað má veita áminningu. Og breytingar á 2. grein á eftir orðunum samkvæmt 1. til 6. töluliðar 3. málsgreinar 57. greinar í 1. málsgrein 59. grein laganna kemur eða 3. og 4. málsgrein 57. greinar B. 3. að lögin öðlist strax gildi. En frú forseti, aðeins frumvarpið. Sambærilegt frumvarp hefur verið lagt fram í 5 skipti, nú síðast á 149. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga. Það nú endurflutt með viðbótarrökum í greinargerð.
Markmið frumvarpsins er að hægt verði að veita ungum brotamönnum meira aðhald og þannig mögulega koma í veg fyrir að þeir leiðist á braut frekari afbrota. Í þessu augnamiði er lagt til að dómarar fái heimild til að ákveða í dómi að setja viðbótarskilyrði fyrir skilyrðisbundinni frestun á fullnustu refsinga samkvæmt 57. gr. almennra hegningarlaga í formi samfélagsþjónustu þegar er að ræða ungmenni á aldrinum 15 til 21 árs. Með því móti mætti nýta samfélagsþjónustu fyrir þennan aldursflokk þegar að dómari metur það svo að skilorðsbundinn dómur án samfélagsþjónustu nægi ekki til að leiða viðkomandi inn á brautir löghlýðni. Hætt er við því að núverandi fyrirkomulag verði til þess að dómarar dæmi ungmenni ítrekað í skilorðsbundið fangelsi og veigri sig við að dæma þau til óskilorðsbundinnar refsingar þegar að afplánun kemur hafi langur skilorðstími safnast upp. Á Íslandi hefur dómari einungis það úrræði í mörgum málum að dæma fólk í fangelsi, skilorðsbundið eða óskilorðsbundið. Maður sem er dæmdur í allt að 12 mánaða óskilorðsbundið fangelsi getur svo sótt til Fangelsismálastofnunar að afplána frekar með samfélagsþjónustu. Það er sem sagt lagt í hendur stjórnvalds að ákveða hvort maður sem er dæmdur í fangelsi afpláni það frekar með samfélagsþjónustu eða ekki. Á þessu eru ýmsir ókostir. Í fyrsta lagi er vafamál hvort að þetta uppfyllir skilyrði stjórnarskrá þrígreiningu ríkisvaldsins að stjórnvald breyti nýuppkveðnum dómum dómsvaldsins. Í öðru lagi hefur það sjónarmið komið fram í skrifum fræðimanna á óvíst sé hvort núverandi fyrirkomulag uppfylli kröfu stjórnarskrár skýrleika refsiheimilda og að réttaröryggi almennings væri betur tryggt með því að dómstólar kveði á útfærslu refsinga. Í þriðja lagi, og skiptir ekki minnstu máli, er þetta afar ógagnsætt. Ákvarðanirnar eru ekki birtar eins og dómar og því geta dómþolar ekki áttað sig á því hvort þeir njóti jafnræðis við aðra í svipaðri stöðu. Vegna þessa ógagnsæis geta verjendur hvorki upplýst skjólstæðinga sína nægilega við meðferð máls hvers þeir geta vænst né byggt málatilbúnað sinn upp með þetta úrræði í huga. Þessi rök lúta að þrígreiningu ríkisvalds og ógagnsæi eiga reyndar líka við alla sem að dóm hljóta en ekki einungis ungmenni eins og hér er verið að fjalla um. Engu að síður er lagt til að byrja verða að heimila dómara að setja þetta skilyrði fyrir frestun refsingar að því er varðar ungmenni en það væri eðlilegt að Alþingi myndi skoða í framhaldinu hvort að einnig ætti að nýta þetta sem almennt úrræði. Samfélagsþjónusta felur í sér tímabundið ólaunastarf í þágu samfélagsins svo sem líknar eða félagsstarf ýmiss konar sem er unnið utan vinnutíma dómþola þannig að hann geti stundað atvinnu sína eða nám á meðan og verið virkur þjóðfélagsþegn. Þetta úrræði er sjaldnast nýtt þegar að kemur að ungum brotamönnum vegna þeirra stefnu sem hefur verið mörkuð að samfélagsþjónusta teljist fullnaðarúrræði sem komi einungis til skoðunar í tilviki óskilorðsbundinna dóma samkvæmt lögum fullnustu refsinga nr. 15/2016. Óskilorðsbundnir dómar eru hins vegar almennt ekki kveðnir upp yfir yngstu brotamönnum enda þrautalending og er einungis beitt í þeim málum þar sem talið er óverjandi með tilliti til almannahagsmuna og réttaröryggis að beita skilorðsbundnum dómi. Það er ljóst að samfélagsþjónusta getur verið heppilegri en óskilorðsbundinn fangelsisdómur fyrir unga afbrotamenn ásamt því að hafa mögulega verulegt uppeldislegt gildi. Úrræði samfélagsþjónustunnar getur haft varnaðaráhrif fyrir ungmenni sem og tækifæri til þess að ná til þeirra sem leiðst hafa á braut afbrota. Þannig skapast tækifæri til að hafa eftirlit með ungum dómþolum og gera tilraun til að hafa jákvæð áhrif á viðkomandi. Þessu verður ekki komið við með dómi sem ekki er bundinn þessu skilyrði. Það er mikilvægt að tryggja að slíkur valkostur sé til staðar fyrir dómstóla landsins í málum sem varðar unga brotamenn. Slíkt væri líka til samræmis við þróun á Norðurlöndum þar sem aukin áhersla hefur verið lögð á úrræði til að hvetja ungmenni til góðrar hegðunar, til að axla ábyrgð á gjörðum sínum og leiða unga brotamenn aftur inn á brautir löghlýðni með margs konar stuðningi og eftirfylgni. Samfélagsþjónusta var fyrst lögfest með lögum samfélagsþjónustu
árið 1994. Var að ræða tilraunatímabil og ákveðið að samfélagsþjónusta yrði ákvörðuð af stjórnvöldum sem fullnustuúrræði. Í athugasemdum við frumvarpið kom fram að ef ákveðið yrði að samfélagsþjónusta fengi varanlega sess síðar kæmi vel til álita að fella ákvæði hana inn í almenn hegningarlög og tekið fram að víðast erlendis væri dómstólaleiðin farin. Samfélagsþjónusta telst enn til fullnustuúrræðis á Íslandi og ákvörðunartaka og eftirlit á forræði Fangelsisstofnunar eins og áður sagt samkvæmt lögum fullnustu refsinga. Með þessu frumvarpi ekki ætlunin að breyta þessu almenna fyrirkomulagi, heldur einungis að bæta þessu úrræði við möguleika dómara í málum varðar unga brotamenn sem þurfa meiri leiðbeiningu og aðhald en hefðbundin skilorðsbundin refsing veitir. Sú afmarkaða nálgun felur hins vegar ekki í sér að samfélagsþjónusta muni hér eftir teljast til sjálfstæðrar viðurlagategundar líkt og hjá mörgum nágrannaríkjum okkar. Slík umræða verður að bíða sinn en nánari upplýsingar það álitaefni vísast til 647. máls sem lagt var fram á 133. löggjafarþingi en hlaut ekki framgang. Það gert ráð fyrir í þessu frumvarpi að Fangelsismálastofnun sjái framkvæmd og fullnustu samfélagsþjónustu af þessu tagi líkt og almennt gildir. Felur það í sér að Fangelsismálastofnun sér að finna vinnustaði sem hæfa ungum aldri brotamanna. Almennt aðallega að ræða líknar- og félagsstörf hjá félagasamtökum og opinberum stofnunum. Eftirlitið felst í því að fulltrúi frá Fangelsismálastofnun fer jafnan á vinnustaði og fylgist reglulega með framvindu mála ásamt því að kalla viðkomandi aðila til viðtals eftir atvikum. Þar sem markmið frumvarpsins að veita aukið aðhald mikilvægt að eftirlit sé markvisst og gripið sé til viðeigandi úrræða eins fljótt og verða má, virði hinn ungi brotamaður ekki þau skilyrði sem í dómi felast og sinni ekki samfélagsþjónustu sem skyldi. Við minni háttar rofi á skilorðum má veita áminningu, en ella fer slík tilvik eftir ákvæðum 59. eða 60. grein almennra hegningarlaga frá 1940. Væri það þó í höndum dómara að meta hvort samfélagsþjónusta teldist fullreynd og þó eftir atvikum gera viðeigandi breytingar varðandi fullnustu refsingar. Varðandi nánari skýringar, frú forseti, á einstökum greinum frumvarpsins, þar sem framkvæmdin útskýrð og ástæða þeirra, vísa ég til skjalsins sem hér liggur frammi og einnig á netinu undir alþingi.is. En að lokinni þessari umræðu legg ég til að málinu verði vísað til allsherjar- og menntamálanefndar. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þetta frumvarp og ræðuna og margt gott sem kemur þar fram og greinargerðin áhugaverð. Ég sjálfur hef nú verið áhugasamur samfélagsþjónustu sem svona betrunarúrræði og mig langar aðeins að fjalla nánar það hér í þessari ræðu. Þróunin síðustu ára hefur falið í sér aukna notkun úrræða utan fangelsa í stað óskilorðsbundinna fangelsisdóma. Og eitt þessara úrræða sem sagt samfélagsþjónusta sem þetta frumvarp gengur út á og vel unnið að mínum dómi. Á vef Fangelsismálastofnunar fjallað samfélagsþjónustu og þar ýmsum spurningum svarað hana og fjallað skilyrði sem þarf að uppfylla og hvað gerist ef reglur samfélagsþjónustu eru brotnar. Þetta athyglisvert að skoða þetta á vefnum. Samfélagsþjónustan felur sem sagt í sér tímabundið ólaunað starf sem getur komið í stað fangelsisvistunar, bæði vegna óskilorðsbundinna refsinga og vararefsinga fésekta. Og ákvörðun samfélagsþjónustu og framkvæmd hennar síðan í höndum Fangelsismálastofnunar. Einstaklingum sem afplána dóm sinn með samfélagsþjónustu hefur fjölgað síðustu ár. Og þess eru dæmi að það séu fleiri í samfélagsþjónustu
en vistaðir eru í fangelsum landsins. Og einstaklingur sem sækir og fær leyfi til að afplána í samfélagsþjónustu getur stundað fulla vinnu eða nám en notar frítíma sinn til að vinna launalaust í þágu góðra málefna. Mikilvægt er að hugsa það hvernig líklegast er að menn geti staðið sig þegar þeir koma aftur út úr samfélaginu. Þetta er ákaflega mikilvægt þegar kemur að fangelsisvistun og því sem bíður einstaklinga þegar þeir hafa afplánað sinn dóm. Og reynslan hefur sýnt að það gerum við með því að loka menn inni í eins skamman tíma og mögulegt er. Og haft hefur verið eftir fangelsismála yfirvöldum að samfélagsþjónustan hafi reynst vel. Og það er að sjálfsögðu eitthvað sem við eigum að horfa til. Aðeins 16% þeirra sem afplána refsidóm sinn á þann veg brjóta af sér að nýju. Og einnig hafa verið auknir möguleikar til að afplána hluta fangelsisvistar í opnu fangelsi, en það hefur einnig skilað árangri í því að menn brjóta síður af sér að lokinni afplánun. Því miður er það þannig að margir fangar eiga við fíkniefnavandamál að stríða og við þurfum að gera betur í því að bjóða upp á fleiri meðferðarúrræði fyrir þá. Og það er mikilvægt að við höfum sem besta þekkingu á árangri fangelsiskerfa í að hindra frekari glæpastarfsemi. Fangelsiskerfi eru mismunandi og er hvert sérstakt og hvað varðar stefnur og aðgerðir. Ísland og Noregur eru talin hafa væga refsistefnu sem leggur áherslu á endurhæfingu fanga, en í Bandaríkjunum til dæmis er refsistefnan harðari og skilar föngum ekki endilega endurhæfðum út. Og fangelsismála yfirvöld þurfa að hafa góða þekkingu á því hvaða tegund refsingar skilar bestum árangri. Fangelsiskerfin á Íslandi og Noregi eru mun betur í stakk búin heldur en hið bandaríska til að tryggja föngum farsæla endurkomu út í samfélagið og þá skilar samfélagsþjónusta ekki lakari betrun en fangelsisrefsing og er jafnvel betri leið til að endurhæfa brotamenn. Svokölluð ítrekunartíðni lýsir árangri fangelsiskerfa í að hindra frekari glæpastarfsemi og ítrekunartíðni afbrota er ein leið til þess að meta árangur ólíkra refsikerfa og gefur vísbendingar gæði tiltekins refsikerfis. Og hún var hæst fyrir auðgunarbrot, þjófnað og rán en lægst fyrir þá sem fengu dóma fyrir fíkniefnabrot og kynferðisbrot. Ítrekunartíðni afbrota var aftur á móti há fyrir allar brotategundir í Bandaríkjunum og þá reyndist fyrri brotasaga vera sérstakur áhættuþáttur varðandi ítrekun afbrota sem varpa ljósi á gagnsemi samfélagsþjónustu sem úrræði fyrir brot einstaklingsins. Þessar áhugaverðu upplýsingar koma fram í nýlegri BA-ritgerð við Háskóla Íslands eftir Ólafíu Laufey Steingrímsdóttur og ég hvet þingmenn til að kynna sér þessa ritgerð. Hún er athyglisvert yfirlit fræðilega rannsóknir á árangri fangelsiskerfa í að hindra frekari glæpastarfsemi. Og þar er vikið sérstaklega að samfélagsþjónustunni sem ég rakti hér. Og ef ég fer aðeins nánar inn í það með leyfi forseta þá segir að samfélagsþjónusta hefur verið meira notuð sem úrræði í stað fangelsunar síðustu ár og hún er einnig almennt talin hagkvæmari en að setja fólk í fangelsi og er því mikilvægt að athuga hver áhrif hennar eru á ítrekunartíðni. Ítrekunartíðni er eins og áður segir árangur fangelsiskerfa í að hindra frekari glæpastarfsemi. Og flestar rannsóknir benda til að samfélagsþjónusta lækki ítrekunartíðni afbrota ekki marktækt borið saman við fangelsun. Þannig hafa rannsóknir ýmis sýnt fram á að engan mun á fangelsis- og samfélagsþjónustu eða þá að samfélagsþjónustan sé með lægri ítrekunartíðni afbrota en munurinn sé þó ekki marktækur. Þá kom fram í rannsókn frá árinu 1998 að tilhneiging er til þess að einstaklingar sem afplána með samfélagsþjónustu fremji ekki jafn alvarleg brot og þeir sem eru sendir í fangelsi. Þeir getur vissulega haft
áhrif á lága ítrekunartíðni þessa hóps. Árið 2001 var gerð rannsókn á ítrekunartíðni afbrota á Íslandi og hún sýndi mikilvæga niðurstöðu hvað þetta varðar. Og þess má geta að rannsóknin var gerð á tímabilinu þegar samfélagsþjónusta var að byrja hérlendis og skoðaði ítrekunartíðni afbrota þeirra sem luku samfélagsþjónustu á árunum 1995 til 1998. Niðurstöðurnar voru að tíðni ítrekunar, það segja að viðkomandi snúi aftur í glæpastarfsemi, var almennt hæst meðal þeirra sem luku afplánun í fangelsi. Og lægst var hún meðal þeirra sem luku afplánun með samfélagsþjónustu þegar litið er að þá sem lentu í nýjum afskiptum við lögreglu eða hlutu nýjan dóm innan 3 ára. Og þeir sem luku samfélagsþjónustu var fylgt eftir í 3 ár eftir fullnustu og voru 17 þeirra fangelsaðir á ný, 22% hlutu nýjan dóm og að 55% hafði lögreglan ný afskipti. Rannsóknin var síðan gerð á árinu 2010 sem leiddi svipað í ljós að þeim sem hófu samfélagsþjónustu á Íslandi árið 2005 höfðu 16% fengið nýjan dóm innan 2 ára. Hvað varðar Noreg? Þá var ítrekunartíðni þeirra sem hófu samfélagsþjónustu árið 2005 23% og reyndar var ítrekunartíðni þeirra sem hófu samfélagsþjónustu í Noregi hæst allra Norðurlandanna og litlu hærri en ítrekunartíðni þeirra sem luku afplánun í fangelsum þar. Og helsta ástæðan fyrir því að þeir sem dæmdir eru til samfélagsþjónustu í Noregi hafa oft fleiri dóm á bakinu heldur en þeir sem dæmdir eru í samfélagsþjónustu í öðrum löndum. Og ekki eru margar rannsóknir á árangri samfélagsþjónustu sem refsiúrræðis í Bandaríkjunum, en í bandarískri rannsókn frá árinu 1986 voru áhrif samfélagsþjónustu skoðuð og borið saman við einstaklinga sem fengu stuttan fangelsisdóm og alls 494 brotamenn sem gegndu samfélagsþjónustu voru bornir saman við 417 brotamenn sem fengu fangelsisdóm. Og endurkomutíðni var skoðuð í 6 mánuði eftir að þeir luku afplánun og niðurstöður leiddu í ljós að 6 mánuðum eftir afplánun þá var endurkomutíðni þeirra sem afplánuðu í samfélagsþjónustu 43% en þeim sem afplánuðu í fangelsi 41%. Munurinn var ekki tölfræðilega marktækur en bent var á að aðferðafræðilegar takmarkanir og mögulega tölfræðilegar villur væru í þessari rannsókn. Bandarískir fræðimenn reyndu að bæta þetta með rannsókn árið 2007 sem bara saman árangur samfélagsþjónustu og hefðbundnar fésektir fyrir menn sem höfðu framið smá afbrot í Norður Dakota í Bandaríkjunum og náði rannsóknin yfir 422 einstaklinga og var rannsóknartímabil 1 ár. Niðurstöður sýndu að ítrekunartíðni þeirra sem höfðu verið dæmdir til samfélagsþjónustu var 34% samanburði við 36% þeirra sem þurftu að borga fésekt. Niðurstöðurnar sýndu einnig að þeir sem taka þátt í samfélagsþjónustu voru ólíklegri til að brjóta af sér aftur en þeir sem þurftu að greiða fésekt þegar stjórnað var fyrir ákveðnum breytum. Til dæmis kyni, kynþætti fyrir handtöku og þyngd refsingar. Og niðurstöðurnar styðja þannig við notkun samfélagsþjónustu fremur en önnur samfélagsleg úrræði fyrir minni háttar brot. Og þessar niðurstöður eru sérstaklega áhugaverðar þegar tekið er inn í myndina að í samfélagsþjónustunni voru afbrotamenn með alvarlegri brot heldur en þeir sem þurftu að borga sektir. Í Noregi er refsistefnan frekar væg og leggur áherslu á betrun fanga og refsing í fangelsum felst í takmörkun á frelsi dómþola án þess að önnur réttindi þeirra séu skert. Umhverfið og lífið í fangelsunum líkist hefðbundnu samfélagi og skilyrðin eru ekki strangari en nauðsyn þykir. Þá hefur betrunarstefnan sem Noregur vinnur eftir skilað þeirri einni lægstu ítrekunartíðni afbrota í heiminum sem er mjög athyglisvert. Og þetta sést í rannsókn sem var gerð árið 2010 þar sem ítrekunartíðni afbrota einstaklinga sem losnuðu úr fangelsi árið 2005 var 20% innan 2 ára. Refsistefnan í Bandaríkjunum er sem kunnugt er harðari en í Noregi og viðhorfið við refsikerfinu þar er að herta refsingar skili lægri glæpatíðni. Vegna þess eru áætlanir endurhæfingu ekki í forgangi innan fangelsanna þar, en það skortir sárlega úrræði og formlegar aðgerðir sem eiga að búa dómþola undir líf án afbrota. Þessi stefna virðist ekki skila tilhægulum árangri sést í því að Bandaríkjunum gengur sérlega illa að halda dómþolum úr fangelsum. Á Íslandi er fangelsisrefsingum ekki beitt nema nauðsyn krefjist og þær hafa ákveðið markmið. Þetta viðhorf endurspeglast í fangelsiskerfinu á þann hátt að fangelsin eru bæði lítil og fá.
Fangelsin hafa verið skipulögð út frá órefsimiðuðum aðferðum sem eiga að stuðla að endurhæfingu fanga og tryggja dómþolum farsæla enduraðlögun að samfélaginu, sem að sjálfsögðu mjög mikilvægt. Vegna fjárskorts hefur þó lögbundnum verkefnum í fangelsismálum landsins ekki verið nægilega vel sinnt. Þetta meðal annars mat Helga Gunnlaugssonar, prófessor í afbrotafræði við Félagsvísindadeild Háskóla Íslands. Á allra síðustu árum hafa gæði í þjónustu við fanga aukist. Í ljósi þessa hefur gengið vel á Íslandi að endurhæfa fanga og halda þeim frá fangelsum. Þannig sýndi eins og áður segir rannsókn frá árinu 2001 að ítrekunartíðni dómþola sem losnuðu úr fangelsi á bilinu 94 til 98 var 29% innan 3 ára frá lausn. Er þetta í takt við niðurstöður rannsóknar frá 2010 þar sem ítrekunartíðni einstaklinga sem losnuðu úr fangelsi á Íslandi árið 2005 mældist 24% innan 2 ára. Í ljósi þessara niðurstaðna er almennt hægt að álykta að refsistefna landanna hefur óneitanlega áhrif á árangur landanna í endurhæfa brotamenn og þar af leiðandi líkur á að dómþoli brjóti af sér á nýjan leik. Vægari refsistefna með áherslu á að betra fanga, til dæmis í formi menntunar og starfsnáms, sér til þess að þeir öðlist einhverja hæfni sem þeir geta nýtt sér í lífinu eftir afplánun. Með þessum hætti eru fangar sendir út í samfélagið sem bættir einstaklingar sem eru jafnvel betur í stakk búnir til að takast á við lífið en þeir voru áður en þeir lentu í fangelsi til að byrja með. Hörð refsistefna eins og sú bandaríska er ekki mannbætandi á neinn hátt, enda virkar ekki að henda einstaklingum inn í fangelsi og ætlast til þess að þeir geti án nokkurs konar úrræða lært af mistökum sínum og komið sem betri menn út í samfélagið. Þar sem eitt af markmiðum fangelsa á alþjóðavísu er að endurhæfa fanga er mikilvægt að þeim sé tryggð viðeigandi úrræði og aðstoð með enduraðlögun að samfélaginu og lífi án glæpa. Þegar ítrekunartíðni dómþola sem afplánuðu með samfélagsþjónustu er skoðuð virðist slík viðurlög ekki skila lakari árangri en fangelsisrefsingar. Og í rannsókninni frá 2001 höfðu þannig 17% dómþola á Íslandi sem afplánuðu með samfélagsþjónustu verið fangelsaðir á ný innan 3 ára. Frú forseti, ég hef svona aðeins komið inn á hluti sem að varða samfélagsþjónustuna sem ég finnst athyglisvert að komi hér fram og það er margt fleira sem ég geti fjallað hér en tímans vegna verður það að bíða betri tíma. Eins og ég segi þá í ljósi þessara niðurstaðna sem ég hef verið að rekja hér að þeirra sem hér áður komið fram ítrekunartíðni dómþola sem luku afplánun í fangelsi má sjá að samfélagsþjónusta er ekki lakara úrræði með tillit til ítrekunar. Og held ég að þess vegna sé mikilvægt að við skoðum þessi mál og því að öll hljótum við að stefna að sama markmiði að þeir sem hafa afplánað sinn dóm að þeir komi sem betri einstaklingar inn í samfélagið á ný og þar held ég að við eigum svo sannarlega að skoða samfélagsþjónustuna í þessum efnum. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ítarlega ræðu með mjög gagnlegum upplýsingum sem ég náði auðvitað ekki öllum úr sætinu en mun kynna mér ræðuna þegar hún birtist á vef Alþingis. Mig langaði að spyrja, því það kom ekki beinlínis fram hjá hv. þingmanni, þrátt fyrir að hann væri jákvæður gagnvart úrræðinu, hvort hann sé sammála mér það skref sem kannski þetta mál snýst að núverandi kerfi sé afar ógagnsætt, að ákvarðanir þær eru ekki birtar eins og dómar og dómþola geta ekki áttað sig á því hvort þeir noti jafnræðis á við aðra í svipaðri stöðu vegna þess að það er stjórnvaldið sem tekur ákvörðun þetta. Þess vegna geta verjendur heldur ekki upplýst skjólstæðinga sína nægilega hvers er að vænta við meðferð máls eða byggt málatilbúnaðinn upp með þetta úrræði í huga. Óskilorðsbundin fangelsisrefsing fyrir mjög unga brotaþola hlýtur að vera algjört neyðarúrræði
og þess vegna getur það ítrekað gerst með núverandi kerfi að dómarar dæmi ítrekað í skilorðsbundna dóma sem að safnast upp og á endanum getur orðið náttúrulega haft alvarlegar afleiðingar. Hvort hann sé ekki sammála mér að þetta ætti að vera eins og á Norðurlöndunum, í Noregi til dæmis, að dómarar hafi heimild til að gera þetta í staðinn fyrir séu í höndunum á Fangelsismálastofnun. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég er mjög hlynntur því að við skoðum framkvæmd þessara mála í Noregi. Ég held að það bara sýnt sig, eins og ég nefndi í minni ræðu, að til dæmis hvað samfélagsþjónustuna varðar að hún er að skila góðum árangri þar og já, ég tel sem sagt að tvímælalaust að við erum að horfa til norsk réttar hvað þetta varðar og ég er sammála hv. þingmanni þegar kemur að þessu gagnsæi og það verður að ríkja þennan málaflokk og hv. þingmaður rakti þetta mjög vel í sinni ræðu og það að dómarar geti fengið þessa heimild held ég að sé af hinu góða. Ég er þeirrar skoðunar og ég hef haft svolítið sérstakan áhuga á þessu úrræði, það er að segja samfélagsþjónustuna og tengdist mín í námi á sínum tíma í háskólanum og markmiðið hlýtur alltaf að vera það sama hjá okkur öllum, það er að segja að stuðla að því að einstaklingarnir komi út úr betrunarvist, ef við má orða það þannig, betri einstaklingar inn í samfélagið. Það hlýtur að vera markmið okkar allra og þetta úrræði hefur sýnt sig að það er að skila betri árangri heldur en hefðbundin fangelsisvist eða óskilorðsbundnir dómar og þá held ég að sé alveg svo sannarlega mikilvægt að fara vandlega yfir það hvort að við getum ekki bætt þessa hluti hér hjá okkur með tilliti til þessa og eins og hv. þingmaður nefndi réttilega, þá held ég að sé bara mjög gott mál að horfa til Noregs því að það hefur sýnt sig að sú framkvæmd þar er að skila góðum árangri. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið, atvinnuréttindi útlendinga, tímabundið atvinnuleyfi, frumvarp sem er 201. mál á þingskjali 247, 1. umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi mínu til laga breytingar á lögum atvinnuréttindi útlendinga. Flutningsmenn frumvarpsins auk mín eru Andrés Ingi Jónsson, Björn Leví Gunnarsson, Gísli Rafn Ólafsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Halldóra Mogensen Jóhannsson, Oddný G. Harðardóttir, Sigmar Guðmundsson, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, allt hv. þingmenn sjálfsögðu. Með frumvarpi þessu er lagt til að útlendingar sem hafa fengið dvalarleyfi á Íslandi á grundvelli mannúðarsjónarmiða eða vegna sérstakra tengsla við landið, samkvæmt lögum útlendinga, verði undanþegnir kröfu tímabundið atvinnuleyfi hér á landi, sem þýðir það að þau myndu hafa óbundið leyfi til atvinnu hér á landi. Samkvæmt íslenskum lögum þurfa útlendingar, aðrir en ríkisborgarar EES og EFTA-ríkja sem hyggjast dvelja á Íslandi lengur en í 3 mánuði, að fá útgefið sérstakt dvalarleyfi hjá Útlendingastofnun. Ríkisborgarar EES og EFTA-ríkja þurfa ekki sérstakt leyfi til að dvelja hér á landi en þurfa að skrá sig hjá Þjóðskrá Íslands ef þau hyggjast dvelja hér lengur en í 3 mánuði. Það eru ákveðin skilyrði fyrir veitingu dvalarleyfis sem velta á því hvers slags dvalarleyfi er sótt um. Það eru ákveðin grunnskilyrði sem gilda flest dvalarleyfi og svo eru önnur skilyrði sem
gilda hvert dvalarleyfi fyrir sig. Bara til þess að skýra aðeins þetta mál þá ætla ég að fara bara í stuttu máli yfir inntak þessara dvalarleyfa sem verið að tala hér. Öll dvalarleyfi eru tímabundin til að byrja með, en sum dvalarleyfi leiða sér rétt til ótímabundins dvalarleyfis eftir tiltekinn búsetutíma hér á landi og að tilteknum skilyrðum uppfylltum. Það tilgangur umsækjanda með dvöl hér á landi sem ræður tegund dvalarleyfis sem viðkomandi getur fengið. Til eru dvalarleyfi vegna fjölskyldusameiningar og þar fjölskylda skilgreind á mjög þröngan hátt. Það maki Íslendings eða útlendings sem með dvalarleyfi hér á landi og það bara ákveðin tiltekin dvalarleyfi leiða sér rétt til fjölskyldusameiningar. En það maki, börn undir 18 ára aldri og foreldrar 67 ára eldri. Börn yfir 18 ára aldri eru þannig ekki fjölskylda þín, né foreldrar þínir fyrir þeir orðin gömul. Þá tiltekin dvalarleyfi veitt vegna atvinnuþátttöku og þar það einkum tvær tegundir. Það vegna skorts á vinnuafli sem veltur fyrst og fremst á stöðunni á vinnumarkaði á Íslandi og því að viðkomandi hafi vinnuveitanda sem reiðubúinn að fara í gegnum það ferli með honum. Og hitt dvalarleyfi vegna atvinnuþátttöku á grundvelli starfs sem krefst sérþekkingar. Og þessi dvalarleyfi gera bæði kröfu að viðkomandi sé komið vinnu og sækja dvalarleyfi áður en að kemur til landsins. Almennt. Það ákveðnar undantekningar á því. Fyrir þessum leyfum eru ströng skilyrði sem erfitt getur verið að uppfylla, sérstaklega fyrir fólk sem ekki með margra ára háskólamenntun að baki eða aðra sérhæfingu. Þá eru til dvalarleyfi vegna náms, vistráðningar fyrir sjálfboðaliða, trúboða og vegna vinnudvalar fyrir ungt fólk og annað. Þetta eru dvalarleyfi sem að jafnaði veita ekki rétt til ótímabundinna dvalar að endingu. Svo annað þeirra dvalarleyfa sem við erum að tala hér í þessu frumvarpi og það dvalarleyfi á grundvelli sérstakra tengsla við landið. Veiting dvalarleyfis á grundvelli mannúðarsjónarmiða sem hitt dvalarleyfið sem frumvarp þetta nær yfir, kemur aðeins til að álita við efnislega meðferð umsóknar alþjóðlega vernd sem þá í rauninni hefur verið synjað. Þegar einstaklingur kemur til Íslands og sækir hér vernd, alþjóðlega vernd hæli, þá í rauninni skoðaður grundvöllur fyrir þrenns konar dvalarleyfi. Það í fyrsta lagi staða flóttamanns, sem einstaklingar sem að flýja persónulegar ofsóknir af tilteknum ástæðum í sínum heimaríkjum. Svo dvalarleyfi sem kallað viðbótarvernd í dag, sem evrópskt hugtak og var í rauninni fundið upp til þess að ná yfir fólk sem að flýja almennar hættuaðstæður, almennt hættuástand í sínu heimaríki, svo sem stríð eða loftslagshremmingar einhvers konar. Og það sé ekki skýrt enn. Það nefnilega svo skondið að fólk sem að flýja stríð og bara flýja stríð og ekkert persónulegt, það telst ekki flóttamenn samkvæmt skilgreiningunni í flóttamannasamningi Sameinuðu þjóðanna. En í Evrópu á það rétt á svokallaðri viðbótarvernd. Það eitt af þeim dvalarleyfum sem skoðað þá sækir alþjóðlega vernd. Þriðja dvalarleyfið sem kemur til skoðunar þegar sótt alþjóðlega vernd þetta svokallaða dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða. Og það svona, ég heyri það almennt á máli fólks að það gerir ráð fyrir því að dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða sé svolítið fínt dvalarleyfi. Hljómar stórt og mikið, en staðan sú að dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða gildir einungis í 1 ár í senn. Það hægt að framlengja það í allt að 2 ár. Hafi forsendur fyrir veitingu þess í upphafi ekki breyst. Og líkt og gildir dvalarleyfi á grundvelli sérstakra tengsla við landið, þá fylgir því ekki atvinnuleyfi. Því fylgir ekki leyfi til þess að fara út á vinnumarkað.
En hvaða mannúðarástæður er verið að tala um? Það er ekki verið að tala um flóttafólk. Ákvæðið, þetta er sem sagt 74. grein laga um útlendinga. Það segir, með leyfi forseta: heimilt er að veita útlendingi sem staddur er hér á landi dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða þrátt fyrir að skilyrði 37. greinar séu ekki uppfyllt, sem er sem sagt ákvæði sem gildir um flóttafólk, geti hann sýnt fram á ríka þörf fyrir vernd, til dæmis af heilbrigðisástæðum eða vegna erfiðra félagslegra aðstæðna viðkomandi eða erfiðra almennra aðstæðna í heimaríki sínu eða í landi sem honum yrði vísað til. Í skýringu við ákvæðið í frumvarpi til laga um útlendinga segir, með leyfi forseta: með ríkri þörf á vernd af heilbrigðisástæðum er, í samræmi við framkvæmd í öðrum löndum, miðað við atriði á borð við það hvort skyndilegan og lífshættulegan sjúkdóm er að ræða og meðferð við honum er aðgengileg hér á landi en ekki í heimalandi viðkomandi. Meðferð telst ekki óaðgengileg þótt greiða þurfi fyrir hana, heldur er hér átt við þau tilvik þar sem meðferð er til í heimalandinu en viðkomandi á ekki rétt á henni. Jafnframt kunna að eiga hér undir mjög alvarlegir sjúkdómar sem ekki teljast lífshættulegir, svo sem ef sýnt þykir að þeir muni valda alvarlegu, óbætanlegu heilsutjóni eða óbærilegum þjáningum. Og áfram heldur aðeins heilsufarsástæður, ég ætla ekki að mála lengja það. Erfiðar félagslegar aðstæður er átt við, með leyfi forseta, að útlendingur hafi þörf á vernd vegna félagslegra aðstæðna í heimalandi og má þar sem dæmi nefna aðstæður kvenna sem hafa sætt kynferðislegu ofbeldi sem leitt getur til erfiðra stöðu þeirra í heimalandi eða aðstæður kvenna sem ekki fella sig við kynhlutverk sem er hefðbundið í heimaríki þeirra og eiga á hættu útskúfun eða ofbeldi við endurkomu. Verndarþörf þjóðfélagshópa að öðru leyti myndi fara eftir aðstæðum í hverju máli. Síðan segir, með erfiðum almennum aðstæðum, með leyfi forseta, að öðru leyti er einnig vísað til alvarlegra aðstæðna í heimaríki, væri þar oft að ræða viðvarandi mannréttindabrot í ríkinu eða þá aðstöðu að yfirvöld veiti ekki þegnum sínum vernd gegn ofbeldisbrotum eða glæpum. Já, ég ætla að stoppa lesturinn þarna, en það eru nánari útlistanir í greinargerð með ákvæðinu í frumvarpi til laga um útlendinga. Einstaklingar í þessari stöðu sem ég var hér að lýsa eiga sem sagt kost á tímabundnu dvalarleyfi til 1 árs í senn og því fylgir ekki leyfi til að stunda hér atvinnu. Ég ætla að fara aðeins nánar yfir dvalarleyfi vegna sérstakra tengsla. Það er þannig að heimilt er að veita dvalarleyfi hafi einstaklingur sérstök tengsl við Ísland. Þetta er einungis veitt í undantekningartilvikum eins og kemur fram á heimasíðu Útlendingastofnunar og er það metið í hverju tilviki fyrir sig. Við matið eru það fyrst og fremst fjölskyldutengsl og dvöl á Íslandi sem skapa grundvöll fyrir þessu dvalarleyfi, en dvölin þarf sannarlega að hafa verið lögmæt og túlkun á fjölskyldutengslum er sannarlega ekki með víðtæk og hún í rauninni á við raunveruleg tengsl. Duga ekki blóðtengsl, það þarf að sýna fram á að það sé einhver tenging þar á milli. Það sama gildir þetta dvalarleyfi og dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða. Það gildir í 1 ár, alltaf 1 ár í senn og heimilt er að endurnýja það í alltaf 1 ár hafi forsendur fyrir veitingu leyfisins ekki breyst. Bæði hafa þessi dvalarleyfi þó þau veita rétt til fjölskyldusameiningar og þau geta verið grundvöllur ótímabundins dvalarleyfis þegar fram líða stundir. Já, en hvað snýst þetta frumvarp mitt? Með frumvarpinu er lagt til að fólk sem veitir dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða eða vegna sérstakra tengsla við landið geti farið strax og fundið sér vinnu. Sé það á annað borð fært til þess, sem er í langflestum tilvikum tilfellið,
Eins og lögin í dag þarf fólk sem fær dvalarleyfi af þessu tagi að sækja sérstaklega atvinnuleyfi. Og það svokallað tímabundið atvinnuleyfi sem bundið við tiltekið starf. Þannig að það sem einstaklingur þarf að gera þegar hann kominn með dvalarleyfi, hann kominn með kennitölu, að finna vinnu. Þarf að finna vinnuveitanda sem reiðubúinn að ráða hann í starf án þess að hann sé kominn með atvinnuleyfi, kominn með kennitölu en ekki atvinnuleyfi, bíða í allt að 3 mánuði eftir því að umsókn um atvinnuleyfi verði afgreidd. Atvinnuleyfið háð samþykki Vinnumálastofnunar og það talsvert ferli sem þar þarf að fara í gegnum og útvega tilskilin gögn og annað þar sem eru líka ákveðin byrði fyrir vinnuveitanda sem þarf að veita mikinn atbeina að þessari umsókn. Og þetta atvinnuleyfi bundið við þetta tiltekna starf. Þannig að ef einstaklingur finnur vinnu, svo heppinn að finna vinnu og fær þetta atvinnuleyfi og eitthvað breytist eftir nokkra mánuði, þá þarf viðkomandi að gjöra svolítið að fara í gegnum allt ferlið aftur. Byrja náttúrulega á því að finna starf hjá vinnuveitanda sem reiðubúinn að fara í gegnum þetta allt saman. Núverandi fyrirkomulag leiðir til þess að hér á landi dvelur talsverður fjöldi einstaklinga sem hefur fengið heimild til dvalar af framangreindum ástæðum án þess að hafa heimild til að sjá fyrir sér með atvinnuþátttöku. Það vekur líka athygli að atvinnuleyfisumsóknir einstaklinga með dvalarleyfi af þessu tagi eru jafnan samþykktar hjá Vinnumálastofnun en ferlið felur engu að síður í sér hindranir sem takmarka aðgengi þessara einstaklinga verulega að vinnumarkaði. Breytingarnar sem lagðar eru til í þessu frumvarpi hafa áður verið lagðar fram og ég veit ekki betur en að til standi að leggja til aftur í frumvarpi dómsmálaráðherra, nú innanríkisráðherra, breytingu á lögum útlendinga og lögum atvinnuréttindi útlendinga. Það frumvarp þó þeim ágalla háð að þrátt fyrir þær jákvæðu breytingar sem þar að finna, líkt og þá sem hér lögð til, hefur það frumvarp að geyma aðrar breytingar á lögum útlendinga sem ágreiningur svo ekki sé dýpra tekið í árinni að þessu sinni. Hafa þær, og ég ætla að leyfa mér að segja, hræðilegu tillögur sem þar koma fram, komið í veg fyrir að þær óumdeildu breytingar sem til dæmis hér eru lagðar til nái fram að ganga. Þar sem ríkisstjórnin hefur ákveðið að hafa þennan háttinn á, blanda saman svona góðu og vondu, sé ég ekki aðra lausn fyrir þessar brýnu breytingar aðra en að leggja þar til sérstaklega. Enginn ágreiningur því þessi ákvæði og ætti þetta frumvarp með réttu að fljúga í gegnum þingið svo fólk í þessari stöðu þurfi ekki lengur að þiggja bætur úr ríkissjóði sem það hefur enga þörf fyrir og engan áhuga á ef því einfaldlega leyft að vinna fyrir sig sjálft, en þau mega það ekki. Dvalarleyfi eru veitt á grundvelli laga útlendinga, atvinnuleyfi eru veitt á grundvelli laga atvinnuréttindi útlendinga. Reglur laganna sem ég legg til að verði breytt í frumvarpinu eru með svofelldum hætti. Samkvæmt 1. málsgrein 11. greinar laga atvinnuréttindi útlendinga í undantekningartilvikum heimilt að veita tímabundið atvinnuleyfi vegna tiltekins starfs hér á landi hafi útlendingi áður verið veitt bráðabirgðadvalarleyfi, dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða, dvalarleyfi fyrir hugsanlegt fórnarlamb mansals, dvalarleyfi fyrir fórnarlamb mansals, dvalarleyfi fyrir foreldra, dvalarleyfi á grundvelli sérstakra tengsla við landið eða dvalarleyfi á grundvelli lögmæts tilgangs samkvæmt lögum útlendinga að uppfylltum tilteknum skilyrðum. Í frumvarpinu lagt til að tilvísun í dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða og dvalarleyfi á grundvelli sérstakra tengsla við landið verði felld brott úr þessari upptalningu. Sjálf myndi ég vilja fella þetta allt saman brott, en ég mun útskýra betur hér á eftir hvers vegna ég gengi ekki lengra en þessu sinni. Með 2. grein frumvarpsins, og þetta svona afleidd breyting sem leiðir af henni, eru lagðar til breytingar á 12. grein laga atvinnuréttindi útlendinga. En samkvæmt núgildandi ákvæði þarf einstaklingur
sem með dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða að hafa atvinnuleyfi til þess að aðstandandi sem fær dvalarleyfi gegnum fjölskyldusameiningu við hann geti fengið atvinnuleyfi. Einstaklingur með dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða á rétt á fjölskyldusameiningu við sína nánustu aðstandendur eins og lýst var hér að framan. Þar vitanlega aðeins átt við maka, óuppkomin börn eða aldraða foreldra og engan annan. Fái maki einstaklingsins dvalarleyfi hér á landi á grundvelli fjölskyldusameiningar má hann samt ekki vinna nema makinn, sá sem fyrir hafi atvinnuleyfi. Þannig hér að ræða efnislegu breytingu þess efnis að það verði ekki lengur gerð krafa að sá aðstandandi sem rétturinn er byggður á sé með atvinnuleyfi til þess að makinn geti fengið atvinnuleyfi. Og breytingin í samræmi við önnur ákvæði frumvarpsins þar sem ekki verður lengur gerð krafa að útlendingur með dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða hafi atvinnuleyfi og því ekki hægt að gera kröfu að hann sé það til þess að fá fjölskyldusameiningu. Þetta var tilraun mín til þess að umorða og útskýra setningu sem spannar heila málsgrein í greinargerð með frumvarpinu mínu og ég hef verið beðin að útskýra það sem hún þykir óskiljanleg. En það var þetta sem átt við. Í 1. málsgrein 22. greinar laga atvinnuréttindi útlendinga eru tilgreindir þeir einstaklingar sem undanþegnir kröfu tímabundið atvinnuleyfi hér á landi. Það þýðir í rauninni að þú þarft ekki atvinnuleyfi til að mega vinna. Því rauninni þú hefur sjálfkrafa atvinnuleyfi. Með 3. grein frumvarpsins lagt til að við það ákvæði verði bætt 2 nýjum stafliðum, G og H-lið, þar sem taldir verði upp einstaklingar sem veitt hafa verið dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða eða vegna sérstakra tengsla við landið, svo sem hér hefur verið rakið. Líkt og ég minntist á hérna áðan, þá myndi ég persónulega vilja ganga mun lengra, taka fleiri flokka þarna út og jafnvel ganga svo langt að heimila öllu fólki sem hér hefur fengið leyfi til dvalar að fara beint út á vinnumarkaðinn án þess að þurfa að fara í gegnum annað leyfaferli til þess að geta gert það. Ástæðan fyrir því að ekki gengið lengra í frumvarpi þessu sú, eins og ég nefndi hér áðan, að þar sem þessar breytingar hafa þegar verið lagðar fram af hálfu ríkisstjórnarinnar eða lagðar til og munum koma aftur hér fljótlega, vænti ég þess að eining sé þessar breytingar og að við getum samþykkt þetta með góðum meirihluta hér á þingi. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og hún hefur góða þekkingu á þessum málaflokki. Ég held að það hafi komið hér greinilega fram. Mig langaði að spyrja hana því hvort að fyrir hv. þingmann af því hvort að þessi breyting hér sem hún leggur til, hvort að hún sé með sama hætti viðhöfð á Norðurlöndunum, hvort að þessi framkvæmd, það er að segja að veita þarna atvinnuleyfi til þessa hóps sem að sæki hér dvalarleyfi, þeir sem eru veitt dvalarleyfi vegna mannúðarsjónarmiða og svo sérstakra tengsla, hvort að þetta sé viðhaft á Norðurlöndum. Og eins og hv. þingmaður nefndi réttilega þá eru svipuð ákvæði í frumvarpi sem hefur verið boðað af hálfu dómsmálaráðherra. Þá spyr maður sig kannski hvort það sé í raun og veru þörf fyrir þetta frumvarp. En mér langaði líka einnig að koma aðeins inn á eitt í þessu sambandi. Að nú bara átti við fund fyrir skömmu með Útlendingastofnun þar sem var verið að ræða fjölda umsókna hælisleitenda og þeirra sem sækja hér dvalarleyfi til landsins og þeim hefur fjölgað umtalsvert á mjög skömmum tíma og Útlendingastofnun er búin að gera svona spá fram í tímann hvað umsóknum geti fjölgað mikið og þeim getur fjölgað alltaf helming á mjög skömmum tíma. Og við erum að sjá kannski hér fram á 1500 umsóknir árlega bara innan 2-3 ára
sem getur þýtt og mun þýða í raun og veru tvöföldun á fjárveitingu til málaflokksins sem er 3 milljarðar í dag. Það getur farið upp í 7 milljarða króna á ári sem er orðin verulega há upphæð. Muna þessar breytingar, hv. þingmaður, hafa áhrif á það hvort að hingað verði meiri áhugi á því að koma hingað og sækja hér dvalarleyfi? Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurningarnar. Varðandi stöðuna á Norðurlöndunum þá verð ég einfaldlega að játa að ég hef ekki hugmynd um það. Ég veit ekki hvort að þessum dvalarleyfum fylgi atvinnuleyfi þar í landi en mér þætti það nú ekkert ólíklegt miðað við það að svona almennt í frumvörpum sem lögð eru til af hálfu stjórnvalda þá hefur slíkt verið kannað og lögð áhersla á að við fylgjum Norðurlöndunum í ýmsu en ég þekki það persónulega ekki því miður. Þetta er mjög réttmæt spurning, hvers vegna er ég að leggja fram frumvarp til laga sem í rauninni er búið að leggja fram eða verður lagt fram fljótlega. Og það er náttúrulega eins og ég sagði hér áðan að það mál hefur verið lagt fram ítrekað og hefur ekki náð fram að ganga. Og það er einfaldlega vegna þess að það er gríðarlega sterk andstæða við önnur ákvæði í því frumvarpi. Og hún fer vaxandi frekar en minnkandi. Ég er því ekkert endilega von á því að það nái fram að ganga á næstunni. Hins vegar eru þetta brýnar breytingar og þær eru öllum í hag. Þessi staða sem er í rauninni núna, hún er það sem mætti kalla á góðri íslensku lose-lose, það sem allir tapa. Og þannig að ég tel þetta vera eitthvað sem sátt ríkir og við ættum í rauninni að kippa í liðinn og ræða hitt síðar. Varðandi það hvort að þetta muni virka eins og það sem stundum er kallað á ensku pull faktor eða einhver breyta sem togar í fólk til þess að koma, þá hef ég ekki trú á því, einfaldlega vegna þess að það kemur fólki gríðarlega óvart þegar það fær leyfi hérna til dvalar að það megi ekki vinna. Ég held að fólk gangi almennt út frá því að ef það færi á annað borð leyfi til dvalar þá hafi það möguleika á því að sækja sér vinnu. Þannig að ég á ekki von á því að þetta hafi nein áhrif á þá ákvörðun fólks að koma hingað og óska eftir því að fá að dvelja hér á landi. Jafnvel mætti segja að þau sem halda því fram að einstaklingar sem koma hingað til lands til þess að sækja sér félagslega bætur eða annað slíkt, það er ekki byggt í þessu. Forseti minnir á þingmann á að virða ræðutíma og að þingmálið er íslenska. En þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. En nú er það þannig að í þessum málaflokki að þá er verið að herða reglur á Norðurlöndum, Danmörku sem dæmi, og þess vegna væri afar fróðlegt að vita það hvort að ákvæði sem þetta sem lagt er hér upp með þessu frumvarpi sé að finna í þeirri framkvæmd sem er í þessum málaflokki til dæmis í Danmörku. Nú það er annað sem ég hefði kannski áhuga á að svona fá kannski svör við frá hv. þingmanni, hvort hún hafi kynnt sér það hvort að þetta ákvæði geti haft til dæmis áhrif á atvinnustigið hér á landi. Og nú er til dæmis, nú þekkjum við það, við gengum í gegnum mjög mikið atvinnuleysi núna í veirufaraldrinum og fór alveg upp í 25% til dæmis á Suðurnesjum. Atvinnuleysi í Evrópu er reyndar mismunandi eftir löndum, en það er til dæmis 14% á Spáni og þá spyr maður sig hvort að þetta að hér verði auðveldara fyrir þá sem að sækja hér dvalarleyfi vegna mannúðarsjónarmiða eða sérstökum tengslum við landið, hvort að það geti þá ekki haft áhrif á atvinnustigið hér á landi. Ég held að þetta er eitthvað sem við verðum aðeins að horfa í og svo væri fróðlegt að vita það hvort að hv. þingmaður vissi það
hvað þetta er stór hópur af fólki sem ræðir hér, sem verið að veita dvalarleyfi vegna mannúðarsjónarmiða og sérstakra tengsla, því að auðvitað hefur það líka áhrif. En svona í heildina þá hefur það verið mín áhersla í þessu málaflutningi að við eigum að horfa til Norðurlanda í framkvæmd, og þar eru menn bara að herða reglurnar vegna þess að hlutirnir eru það komnir þannig fyrir að í óefni stefnir, enda er alveg ljóst að það er ekki hægt að veita öllum leyfi, þeim milljónum manna sem leita sér betra lífsviðurværis í öðrum löndum. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir spurningarnar. Ég vil árétta það að þær breytingar sem hér eru lagðar til hafa engin áhrif á réttindi fólk til þess að fá dvalarleyfi hér á landi. Þannig að það er ekkert sem bendir til þess að þetta muni hafa nein áhrif á þann fjölda sem hér fær dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða. Ég fletti því snöggvast upp hér á meðan hv. þingmaður var að bera upp spurningu sína, og það voru 15 manns árið 2021 sem var veitt dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða. Ég því miður ekki með tölur yfir þá sem voru veitt dvalarleyfi á grundvelli sérstakra tengsla, en það eru sárafáir einstaklingar samkvæmt minni reynslu. Varðandi stöðuna á vinnumarkaði þá er þetta sannarlega ástæðan fyrir því að það fylgir ekki öllum dvalarleyfum á Íslandi atvinnuleyfi sjálfkrafa, að höfundar þeirra reglna hafa í upphafi kannski haft áhyggjur af því að það væri ekki næg atvinna fyrir alltaf fólk sem fær hér að dvelja. En þá vil ég annars vegar aftur árétta það að þetta breytir því ekki að þessir einstaklingar fá hér að dvelja, og eru þá, ef þau geta ekki fengið að vinna fyrir sig sjálf, þá munu þau þurfa að þiggja fjármuni úr ríkissjóði til þess að sjá sig farborða, þar sem hér sem betur fer ekki viðhaft hér að setja fólk algjörlega út á guð og gaddinn þegar það getur ekki unnið, og með svo sem deila þau úrræði sem eru í boði fyrir það fólk. Þá vil ég nefna að samkvæmt áætlun ferðamálaráðs, þá bara svona til að nefna mat annarra á stöðunni, þar sem það eru aðrir sérfróðari en ég þessi mál, þá vantar hér 8.000 einstaklinga til þess að fylla þær stöður sem þarf að fylla á næstunni. Og ef við erum að gera það fyrir 15 manns á ári, þá held ég að við þyrftum kannski að opna dyrnar meira til þess að ná upp í þennan fjölda. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar. Ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 12. dagskrármálið. Stórefling innlendrar matvælaframleiðslu og öruggt og fyrirsjáanlegt rekstrarumhverfi landbúnaðar, þingsályktunartillaga 142. mál á þingskjali 144, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, landbúnaður, undirstöðuatvinnugrein búsetu á Íslandi frá landnámi, berst nú fyrir tilveru sinni. Það er ekki hægt að komast að annarri niðurstöðu þegar að við horfum fram á það að það hefur verið sótt núna árum saman að þessari grein úr ólíkum áttum, og það er orðið erfitt fyrir bændur að halda áfram búskap, og afleiðingarnar af því, ef að íslenskur landbúnaður nær ekki að fara úr vörn í sókn, yrðu gríðarlega miklar og neikvæðar fyrir allt landið á hinum ýmsu sviðum. Ég nefndi það að væri sótt að greininni úr mörgum áttum. Það má til dæmis nefna það að það hafi verið gerðir mjög óhagstæðir tollasamningar, ekki hvað síst við Evrópusambandið. Innflutningur hefur aukist, það hefur verið heimilað að flytja inn til að mynda hráar og ógerilsneyddar matvörur.
Búvörusamningar hafa verið lakari en áður var og sérstaklega í samanburði við aðrar stéttir sem að vinna mikilvæg hlutverk fyrir samfélagið og kostnaður búanna hefur aukist gríðarlega, meðal annars, kannski ekki hvað síst vegna sífellt meiri krafna sem lagðar eru á bændur, hvað varðar aðbúnað og fleira, og þessi aðföng öll hækkaði í verði á sama tíma. Það þarf að bregðast við, stjórnvöld þurfa að bregðast við með afgerandi hætti. Og í þessari þingsályktunartillögu lýsum við því hvernig megi snúa vörn í sókn, hvernig megi fara úr þessu hættuástandi, þetta er hættuástand sem að landbúnaður stendur frammi fyrir og matvælaframleiðslan þar af leiðandi á Íslandi og nýta þá þess í stað sóknarfærin, byggja upp, auka verðmætasköpun í landinu, bæta kjör bænda og þeirra sem starfa við matvælaframleiðslu og þar með hag þjóðarinnar allar. Tillagan tekur á mjög mörgum þáttum sem að varða landbúnað á Íslandi. Taldir eru upp 24 sérstakir liðir og allt helst þetta í hendur. Þetta er heildaráætlun það hvernig megi hefja þessa sókn. Og við leggjum til að forsætisráðherra verði falið að fylgja þessu eftir. Hvers vegna gerum við það? Jú, vegna þess að þetta er slíkt hagsmunamál fyrir samfélagið allt á svo mörgum sviðum að það heyrir undir forsætisráðherra að bregðast þarna við, grípa inn í og tryggja vöxt og viðgang þessara greinar. Við erum alveg ófeimin við að nefna það að við leggjum til stór aukinn stuðning við landbúnað. Landbúnaður á Íslandi er styrktur eins og í öðrum sambærilegum löndum og jafnvel minna en til að mynda í Noregi og Sviss. En það sem við fáum í staðinn er hins vegar margfalt verðmætara. Í þessu eins og í svo mörgu öðru þarf að líta á heildaráhrifin. Það er oft skortur á því þegar teknar eru ákvarðanir útgjöld ríkissjóðs. Því að heildaráhrifin af því að vera með sjálfstæða, heilnæma, góða matvælaframleiðslu, heildaráhrifin, efnahagslegu áhrifin fyrir samfélagið, eru það mikil að framlög til greinarinnar eru nánast smávægileg í samanburði. Við erum ítrekað minnt á með reglulegu millibili mikilvægi þessar greinar. Hún til að mynda bjargaði líklega Íslandi frá gjaldþroti í bankahruninu. Þegar engum mátti muna að ekki væri til nægur gjaldeyrir til þess að halda rekstri ríkisins gangandi, viðskiptum við útlönd. En með því að spara 50 milljarða króna á ári í gjaldeyri þá skipti landbúnaðurinn sköpum á þeim tíma. Og aftur vorum við minnt á mikilvægi þessar greinar þegar faraldurinn hófst og upp komu spurningar hvernig myndi ganga að viðhalda flutningi á vörum milli landa og framleiðslu. En þrátt fyrir þessar stóru áminningar hafa stjórnvöld ekki brugðist við í samræmi við það. Þvert á móti þá heyrir maður oft umræðu hér í þinginu á þeim nótum að það sé verið að setja of mikinn pening í landbúnaðinn. En frú forseti, 16 milljarðar á ári í samanburði við allt hitt. Það nú ekki ráðstafanir til þess að koma til móts við aðra atvinnuvegi vegna faraldursins, en í samanburði við hin ýmsu útgjöld ríkissjóðs þá eru það ekki miklir peningar, enda skila þeir sér margfalt tilbaka. Við þurfum því að líta á heildarmyndina og það hefur verið skortur þar á. En þrátt fyrir að greinin sé í talsverðri vörn núna og raunar í hættu, þá eru sóknarfærin engu að síður mikil ef við bara ákveðum að nýta þau.
sjálfbærni íslensks landbúnaðar, heilnæmi framleiðslunnar. Þetta fyrirkomulag að byggja á fjölskyldubúunum eins og við höfum gert frá landnámi. Möguleikar á að nýta orkuskipti, framleiðsla áburðar á Íslandi. Aftur er komin upp umræða það sem að fyrrum þingmaður Þorsteinn Sæmundsson var nú seinþreyttur að vekja athygli á að væri hagsmunamál og umhverfismál fyrir þjóðina. En einnig framleiðsla á ýmsum nýjum vörum, nýjum afurðum, hvers konar prótínum til að mynda með aðferðum sem að voru ekki einu sinni þekktar áður. Þar hafa íslensk nýsköpunarfyrirtæki skilað ótrúlega miklum árangri, enda verður nýsköpun oft ekki hvað síst til upp úr gömlu undirstöðu atvinnugreinunum. Þetta er ekki andstæður, þvert á móti. En þeim mun betur sem atvinnugreinarnar standa, þeim mun betur eru þær í stakk búnar til þess að ráðast í nýsköpun og búa til nýjar afurðir, auka verðmætasköpunina. Við sjáum sem dæmi hvað sjávarútvegurinn hefur skipt miklu máli við það að renna stoðum undir hvers konar nýsköpun á Íslandi. En eins og ég gat áðan, þá þarf hér allt að haldast í hendur. Það að ráðast í eina aðgerð eins og stöku sinnum hefur verið gert, bráðabirgðaaðgerð til að taka á sérstökum vanda, það er engin lausn til lengri tíma. Og það að nálgast þetta með bráðabirgðaaðgerðum sem koma oft of seint og eru of litlar er ekki til þess fallið að við komumst úr því sem að gæti orðið mjög dýr vörn yfir í arðbæra sókn. En við höfum tækifæri til þess með því að ráðast í allt samtímis, láta allt spila saman og fylgja því eftir með þeirri fjárfestingu sem þarf. Við munum þurfa samhliða þessu að endurskoða til að mynda þá óhagstæðu samninga sem ég nefndi hér áðan. Það var þetta kjörið staða núna þegar Bretland gekk úr Evrópusambandinu, ekki alls fyrir löngu, til þess að fara fram á endurskoðun óhagstæðs tollasamnings við Evrópusambandið. En þess í stað sjáum við nú stjórnvölduna nálgast á þveröfugan hátt. Það er að segja með því að áforma að heimfæra þennan óhagstæða samning við Evrópusambandið á Bretland. Auðvitað ættum við að fara hina leiðina og segja nú eru forsendur breyttar og við þurfum samning sem að hentar okkur betur, hentar betur atvinnugreininni hér á Íslandi og því mikilvæga, því undirstöðu verkefni okkar að viðhalda þessari atvinnugrein. Það sama við samninga innflutning á hráu og frystu og gerilsneyddum matvælum. Nú var í fréttum fyrir skömmu að Íslendingar gætu ekki lengur keypt Coco Puffs. Og það stafar að því að Evrópusambandið samþykkir ekki eða er ekki búið formlega að samþykkja einhvað litarefni sem þeir nota við framleiðsluna í Ameríku. Með öðrum orðum, það er verið að nota kerfið sem viðskiptahindrun. Bandaríkin svo loka á einhverjar vörur frá Evrópu vegna þess að þeir eru ekki með einhver efni í matvælum þaðan á sínum lista þrátt fyrir að það séu engar verulegar vísbendingar eða engar vísbendingar að þetta séu skaðleg efni. Hins vegar liggur fyrir að í innfluttum matvælum leynast oft á tíðum skaðleg efni fyrir neytendur. Sýklalyfjanotkun er mjög óhófleg í matvælaframleiðslu víða í stórum erlendum verksmiðjubúum, sama á við aðra lyfjanotkun. Og þetta hafa sérfræðingar bent á. Þeir hafa bent á hættuna sem þessu fylgir. En ef að Evrópusambandið getur komið í veg fyrir innflutning á Coco Puffsi af því að það er eitthvað litarefni sem er ekki komið með rétta E-númerið, þá hljótum við að geta varist innflutningi á matvælum sem að geta skaðað heilsu landsmanna og eru
hvað það varðar í allt öðrum gæðaflokki heldur en íslensk matvæli, þar sem áherslan hefur verið á hreina framleiðslu og raunar umhverfisvæna framleiðslu líka. Hún hins vegar auðvitað dýrari heldur en framleiðsla í verksmiðjubúum, þar sem að beitt er sterum til þess að auka kjötframleiðsluna. Að sjálfsögðu hlýtur hún að vera dýrari fyrir vikið, en verðmætin skila sér enn og aftur margfaldlega tilbaka. Og raunar er það mjög áhugavert, merkilegt, hversu tiltölulega ódýr íslensk matvæli eru miðað við kostnaðinn sem að íslenskir bændur og matvælaframleiðendur annars vegar þurfa að leggja í og svo í samanburði erlendu framleiðendurnir. Og það er einfaldlega rangt út frá samkeppnissjónarmiðum að láta íslenska bændur, fjölskyldubúin, þau þurfa að uppfylla allar þessar miklu og dýru kröfur sem að lagðar eru á þau, en þurfa á sama tíma að keppa við framleiðslu úr verksmiðjubúum í útlöndum, þar sem að starfsfólkið margt hvert er á launum sem að þættu engan veginn boðleg á Íslandi og væri raunar ólögleg. Ég held að engin önnur starfsstétt á Íslandi myndi sætta sig við það að til að mynda hér yrði flutt inn starfsfólk til þess að vinna verkefni á margfalt lægri launum heldur en heimil eru á Íslandi. En þetta er enga síður í rauninni sú staða sem íslenskur landbúnaður hefur verið settur í. Að þurfa að keppa við undirboð erlendrar framleiðslu og flæði þessarar framleiðslu hefur aukist. Og fyrir vikið samkeppnisstaða íslensks landbúnaðar skekkst. Og eins og ég gat hér í upphafi þá er þetta mjög viðamikil áætlun og ekki tími í stuttri ræðu að fara yfir hvert atriði fyrir sig, en þau haldast öll í hendur. Sé ráðist í þessa aðgerðaáætlun í heild, þá munum við ná að komast úr dýrri vörn í arðbæra sókn, en verði ekki gripið til þeirra ráðstafana sem þarf. Þá horfum við á áframhaldandi fækkun íslenskra búa, áframhaldandi kjararýrnun íslenskra bænda og annarra sem starfa í matvælaframleiðslu og gríðarlegra áhrifa á samfélagið, enda er landbúnaður víða undirstaða annarrar byggðar. Ef að sveitirnar leggjast í eyði eða jarðirnar verða seldar til einhvers annars en framleiðslu, þá mun það kippa stofunum undan svo mörgu öðru og bændur auk þess mjög virkir í því að sinna mikilvægum hlutverkum í sínum byggðum, bæði í atvinnulegu tilliti og félagslegu og samfélagslegu tilliti einnig. Þetta mál er spurning það að gera það sem þarf til að viðhalda búsetu á Íslandi á þann hátt sem að við höfum upplifað í meira en 1000 ár, það er að segja að landið hringinn í kringum í Ísland sé þar sem það er byggt og að við framleiðum okkar eigin matvæli, frú forseti, og í meiri mæli en nú er. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna sérna og ég get tekið undir margt af því sem að þingmaðurinn segir það að við þurfum að efla matvælaframleiðslu á Íslandi sem er bara bráðnauðsynlegt, og þar er ég sjálfur að horfa fyrst og fremst á kornræktina sem að hægt er að ráðast í og mun geta hjálpað okkur verulega bæði til þess að
styðja við þau svæði sem eru í raun og veru mjög hæf til þess að stunda garðyrkju en við höfum ekki lagt nógu mikla rækt við það. Ég aftur á móti rek augun í margt þarna sem ég er ekkert alveg viss að ég geti skrifað undir og vil nú kannski bara segja það að við erum og höfum verið frumframleiðslu land alveg síðan að Ísland byggðist. Við átum okkar kjöt og fisk úr tunnum og súr og söltuð áður fyrr. En við erum í samskipti við aðrar þjóðir með framleiðsluna okkar. Við þurfum á samningu við aðrar þjóðir að halda. Þetta er hins vegar að vera að leggja til að við skerum á og afnumum ákveðna samninga sem við höfum gert við aðrar þjóðir vegna þess að við þurfum á samskipti við að halda. Og gerir þingmaður ráð fyrir því að þær séu viljugar til samstarfs samninga við okkur á öðrum sviðum ef við ætlum að hafna þeim á þessum sviðum? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég tel enga ástæðu til að ætla að aðrar þjóðir verði ekki tilbúnar í samstarf á hverju því sviði þar sem eru sameiginlegir hagsmunir af samstarfi. Og þau svið eru auðvitað mörg. En á sviði matvælaframleiðslu þá er Ísland engin undantekning hvað það varðar að við þurfum að taka mið af aðstæðum okkar hér. Og óheftur innflutningur á matvælum til að mynda, bara til þess að líta þetta í stærstu myndinni, hann myndi leggja innlenda framleiðslu í rúst. Vegna þess að til að mynda eitt danskt mjólkurbú gæti bara með framleiðslu náða að dekka íslenska markaðinn og losa sig við hana hingað. Samningar þurfa að vera byggðir á gagnkvæmum hagsmunum. Og það er ekki hagsmunir okkar að gera samninga sem að opna enn frekar á innflutning frá verksmiðjubúum sem í mörgum tilvikum nota sýklalyf, jafnvel stera til þess að auka framleiðsluna, sem eru með fólk í vinnu á kjörum sem væru ólögmæt á Íslandi og ætlast til þess að íslensku fjölskyldubúin keppi við þetta. Þetta eru samningar sem eru óhagstæðir okkur Íslendingum. Með öðrum orðum, fela ekki í sér gagnkvæma hagsmuni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans svar. En það er önnur hlið á teningnum heldur en bara framleiðendur. Hin hliðin eru neytendur. Og samkvæmt mælingu þá er matarverð á Íslandi 40% stærra heldur en í samanburðarlöndunum í Evrópu. Og verð á matvöru og drykkjum er hið þriðja hæsta í Evrópu. Og ég spyr, hvernig ætlum við að láta þetta ganga upp? Er réttlæti það að hátt verð til neytenda að framleiðsla á Íslandi sé miklu dýrari? Á þetta við í öllum greinum? Bara því að þetta á að vera íslenskt, þá er í lagi að láta íslenska þjóð borga verð sem eru öllu samhengi við það sem aðrir hafa verið að greiða, nánast allan heim. Þetta er eitt dýrasta land í heimi og við erum hér að borga fyrir nauðsynjavörur margfalt það sem aðrar þjóðir þurfa að borga því. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, matvælaverð á Íslandi er ekki hlutfallslega mjög hátt ef að litið er til tekna, þar að segja ef verðlagið leiðrétt fyrir tekjum á hverjum stað fyrir sig, og þannig sýnir alþjóðlegur samanburður
að það hlutfall ráðstöfunartekna sem fer í matvælakaup er miklu lægra á Íslandi heldur en í mörgum öðrum Evrópulöndum. Það mætti til að mynda nefna Spán í því samhengi, þó að menn sjálfsagt kannski ímyndi sér að þar séu matvæli mjög ódýr. En íslensku vörurnar hafa oft á tíðum haldið aftur af verðhækkunum á matvælum. Haldið aftur af þeim, verið hlutfallslega hagkvæmari heldur en þær innfluttu. Og við ættum að varast fordæmi eins og frá Finnlandi, þar sem að auknar heimildir til innflutnings leiddu einfaldlega til þess að smásalinn, matvöruverslanirnar, hækkuðu álagið á vöruna. Matvæli eins og mjólkurafurðir, kjöt eru á mjög samkeppnishæfu verði auk þess við staðið á borð við New York. Verðlag er ólíkt innan landa. Ef menn fara inn í matvöruverslun í New York og skoða hvað mjólkin kostar, skoða hvað kjötið kostar, þá sjá þeir verð sem oft á tíðum mun miklu hærri en á Íslandi. En svo er hitt sem er nú kannski aðalatriðið í þessu, að það er hagkvæmt fyrir þjóðina, fyrir heildarhagsmunina, við þurfum nú að líta til þeirra líka, heildarhagsmuni þjóðarinnar að kaupa innlenda vöru. Lítum á heildarmyndina og hún er íslenskum landbúnaði mjög í hag. Ég held að væri mjög hættulegt þegar við færum að meta aðrar atvinnugreinarnar á sömu forsendum, að jú, við gætum fengið hlutina á miklu ódýrari hátt eða við værum ekki að fylgja öllum þessum íslensku lögum launakjör og slíkt. Aðstæður. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Já, frú forseti, ég vil þakka fyrir þessa góðu umræðu, þakka málshefjandi fyrir góða samantekt, yfirferð. Í mínum huga er hér lýðheilsa í húfi. Ein af svona sterkustu kenningum í heilsufæðisheimum er kenningin makrobíótík, að til að halda heilsu og orku og öðlast langlífi skulum við velja okkur það sem að vex náttúrulega í okkar nærumhverfi. Það getur verið rótar, grænmeti, það getur verið það sem að hér er átt við, og við sjáum heilbrigðiskerfið okkar að sligast. Hér er að nálgast hálfan milljarð, held ég, útgjöld vegna heilbrigðismála á Íslandi, kynni að vera samhengi á milli þess sem að mannfólkið setur í sig með öllum þeim framlengingarefnum, öllu því sem að sett er af efnum og alls kyns hlutum sem eru í þágu framleiðandans en ekki neytandans. Kynni þetta taka sér bólfestu og valda verkunum sem ekki er búið að sýna fram á með óyggjandi hætti. En ég segi, lýðheilsan ætti að vera okkur efst í huga, og það að hér sé stunduð mun öflugri og meiri grænmetisframleiðsla heldur en verið hefur, þarf að gera kleift. Mér sýnist nú landbúnaðarráðherrann vera að vekja máls á því bara í dag, einhverju sem að ég veit að Inga Sæland hefur talað árum saman, en munum að þeirra Landsvirkjun og allar þessar virkjanir voru settar á fót með fyrirheitum, þá var það meðal annars, var okkur talin trú það, að kostnaðurinn af þessu myndi smám saman niðurgreiðast, þá einkum og sérilagi af erlendum kaupendum, framleiðslufyrirtækjunum og fleirum, og þannig myndu íslenskir neytendur fá mjög hagfellt verð þegar að niðurgreiðslu væri lokið. Þessu hefur verið sópað undir teppi, þessum fyrirheitum, fyrir tíma. Ég er nógu fullorðinn til að muna þetta, og ég held því miður að
þessi fyrirmæli Evrópu hvað við mættum og mættum ekki í raforkumálunum, það að skipta heildsölu og smásölu upp með þeim hætti. Yfirbygging varð meiri og dýrari og ég held að orkuverðið hérna sé allt og hátt með það sem það ætti að vera. Þetta nú einn af meginkostum þess að búa á Íslandi þessi græna orka sem streymir upp úr iðrum jarðar og fallvötnunum. En sannarlega ættu og mættu íslenskir blómabændur og grænmetisbændur og allir bændur njóta þess í annars nokkuð harðbýlu landi að fá orkuna á algjöru kostnaðarverði og geta framleitt ofan í okkur lífrænt makrobíótískt fæði í sem allra mestu magni og til útflutnings að auki. Og þá kem ég að því sem ég tel vera lykilatriði hér, að við horfum til þjóða sem hafa náð árangri í matvælaframleiðslu, gæðaframleiðslu og bröndun hennar á heimsvísu. Lítum til Frakklands, lítum til allra bríframleiðendanna og kampavínsframleiðendanna og allra þeirra matvæla sem þar eru framleidd og hafa verið sett í hágæðaflokk, eftirsóknarverðan flokk, þar sem að verðin spegla fyrirhöfnina og framleiðslugæðin. Og ég held að það sé eitthvað sem við þurfum að skoða mjög alvarlega. Ég veit að það hafa verið gerðar tilraunir með þetta og viðleitni auðvitað stýrt úr bændahöllinni gegnum tíðina. Við sjáum ágætis árangur í skyrútflutningi núna, en ég held að við ættum að horfa á bröndun, vörumerkjun íslenskrar landbúnaðarframleiðslu sem vannýtt tækifæri sem að þurfi að stórefla og huga. Og sjálfsögðu vil ég, eins og málsemjandi og heldur við flest, vil sjá blómlegan búskap land allt. Því sú megin búgrein sem að ferðaþjónustan er orðin á Íslandi, hún er að sjálfsögðu nátengt því að hér sé blómleg byggð land allt, aðdáunarverður búskapur á myndarlegum bílum sem eru að framleiða hollmeti, sem eflir lýðheilsu og bætir og vængar hag. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég get tekið undir með hv. þingmanni varðandi orkumálin. Auðvitað hafa samningar okkar á því sviði eða reglugerðir aðsendar ekki endilega reynst okkur vel, líka til að mynda varðandi áhrifin af því að aðskilja flutning og framleiðslu. Ég er þeirrar skoðunar að Landsvirkjun eigi í sínum ákvörðunum að líta til heildaráhrifa fyrir samfélagið. Ekki bara þess hagnaðar sem menn sjá á bókunum eftir árslok, heldur heildaráhrifunum fyrir samfélagið. Þá voru heldur teknar ákvarðanir til að mynda á þeim nótum sem hv. þingmaður nefnir. En mig langar að spyrja hv. þingmann hvort hann geti tekið undir með mér varðandi það að það skorti stundum á skynsemi í því hvernig menn nálgast þessi mál og þetta mikilvæga svið matvælaframleiðsluna á Íslandi. Hvort sem það eru smáatriði eða stærri, ég nefni eitt dæmi á hvoru tagi. Ég til dæmis hef orðið var við það að skyrneysla mín hefur minnkað alveg stórkostlega og tel það nokkuð áhyggjuefni, en yfirleitt nenni ég ekki að reyna að borða skyr með þessu litla pappaspjaldi sem að fylgir nú í skyrdósunum, og þá er auðveldara að kaupa sér eitthvað annað sem að fellur ekki vel kannski að markmiðum lýðheilsu. Hitt stærra dæmið er þessi áform sem að þegar er verið að framkvæma hér og þar að moka ofan í skurði og eyðileggja landbúnaðarland án þess að menn hafi nokkra staðfestingu á því að þetta yfir höfuð virki. Að minnsta kosti er ljóst að ef að ekki á að nýta landið til matvælaframleiðslu þá væri betra að öllu leyti að nýta það til skógræktar sem myndi gera mikið meira gagn. En það er svo margt í pólitíkinni nú til dags og meðal annars á sviði matvælaframleiðslu sem líður fyrir einhverja sýndarmennsku. Þá svarar
Andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Ég er í meginatriðum sammála því að við þurfum að tryggja öflugan íslenskan landbúnað með helst lífrænni vottun, því að hún er, held ég, í mörgum tilfellum náttúruleg og innbyggð í íslenskan landbúnað. Og ég segi fyrir mína part að ég treysti íslenskri matvælaframleiðslu mun betur en því sem að viðgengst í fjöldaframleiðslunni á erlendum vettvangi. Ég hef horft á mörg hryllileg myndskeið af því hvernig til dæmis grísum er dent ofan í hakkavél lifandi og ég misti bara alla list á grísakjöti fyrir vikið. Ég hef, eins og ég sagði áðan, massaframleiðsla á matvælum er jafnan seld sjónvarpsauglýsingum í hillum súpermarkaðanna á heimsvísu án þess að við séum nægilega vel upplýst eða meðvituð hvað hefur verið sett saman við, hvaða hagsmunir framleiðendanna eru þar algjörlega í fyrirrúmi og hvaða áhrif það hefur á okkur sem að innbyrðum. Það tekur til dósa matar og tekur til allra mögulegra framleiðsluvara, meira að segja innflutts grænmetis á borð við agúrkur frá Portúgal þar sem er verið að nota skordýraeitur sem að skamtiltekið er bannað. Þannig að í grundvallaratriðum er ég heils hugar sammála því, óháð öllum tískustraumum og óháð öllum deilum votlendi versus skurðina eða hvað það nú er. Ég trúi á áframhaldandi öflugan íslenskan landbúnað og ég er tilbúinn að gjalda hann dýrara verði en innflutta vöru vegna þess að hún er framleidd við aðstæður sem að ég þekki og kann að meta og ég treysti íslenskum bændum einfaldlega til þess að hafa hag okkar neytenda í fyrirrúmi. Forseti minnir þingmann á viðeigandi ávarp við upphaf ræðu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, hryllingssagan af litla grísinum sem fór í hakkavélina minnti mig óhjákvæmilega á orð sem voru höfð eftir Otto von Bismarck að lagasetning væri eins og pylsugerð. Það væri best að sjá ekki hvernig þetta færi fram. En hins vegar treysti ég því að pylsugerð á Íslandi sé allt annars eðlis heldur en það sem sýnt var í þessari mynd sem að hv. þingmaður sá. Og það kannski er áminning það að við ættum að gera meira af því að sjá muninn á því hvernig framleiðsla fer fram erlendis og annars vegar og svo hins vegar í þessum íslensku fjölskyldubúum í fagurri sveit. En ég ætla að spyrja hv. þingmann út í atriði sem hann kom inn á hér í fyrra andsvari, svari við andsvari og varðar vottun. Ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni mikilvægi þess og mikilvægið er tvímælalaust að aukast. Neytendur gera auknar kröfur og þeir vilja matvæli sem eru framleidd á heilnæman hátt og þeir vilja held ég margir íslenskir neytendur fyrst og fremst kaupa íslenska framleiðslu. En það hefur oft verið misbrestur á þessu og menn jafnvel reynt að fara fram hjá þessu með því að flytja inn vörur og merkja svo með íslenskum fána vegna þess að þeir settu þetta í plasta á Íslandi eða eitthvað slíkt. Er hv. þingmaður sammála mér það að við þurfum í lögum, eins og við höfum talað fyrir þingmenn Miðflokksins, að hafa skýrar reglur það hvernig upprunavottun fer fram og koma í veg fyrir að menn svindli í þeim efnum? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir málflutninginn og spurninguna.
Ég algjörlega sammála því að vottunarmálin hafa ekki verið í nægilega föstum skorðum eða nægilega, við skulum segja, aðgengilegum skorðum. Hér var unnið mikið og þarft verk af Ágæti, sem var fyrirtæki sem ég held að Bændasamtökin hafi komið sér saman síðustu aldamót. Baldvin Jónsson stýrði af myndarskap og stóð fyrir útflutningi á íslenskum landbúnaðarvörum, bæði fiski og kjöti, til verslana á borð við Whole Foods og fleiri. En ég er þeirrar skoðunar að við eigum að sammælast hér vottunarkerfi sem verður tekið alvarlega og sem verður auðvelt fyrir venjulega bændur og framleiðsluaðila að nálgast og verða sér út um. Því að ég held að við stöndumst í flestum tilfellum þær kröfur sem gerðar væru. Og það einn liðurinn í þeirri bröndun sem ég talaði hér áðan. Við erum hreint land með hreint vatn og hreint loft. Og ímynd okkar er nátengd hollmeti, hollustu, útivist og ágæti af ýmsum toga, eins og ég var að vísa í hér áðan. Og ég segi, það sóknarfæri sem hefur verið örlítið þreifað á en ekki nægilega eftirfylgt. Markaðssetning dýr. Og ég held að við eigum að stíga þessi skref og tryggja það að því verði fylgt myndarlega eftir með fjármögnun sem gerir okkur öll stolt af íslenskri framleiðslu heim allan. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 13. dagskrármálið, Ríkisútvarpið, fjölmiðill í almannaþágu, viðskiptaboð, frumvarp, 170. mál á þingskjali 172, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi breytingar á lögum Ríkisútvarpið sem í stuttu máli felur í sér að Ríkisútvarpið hverfi í 2 skrefum út af auglýsingamarkaði. Auk þess sem hér stendur standa að frumvarpinu hv. þingmenn Vilhjálmur Árnason, Berglind Ósk Guðmundsdóttir, Diljá Mist Einarsdóttir, Ásmundur Friðriksson og Hildur Sverrisdóttir. Þetta í annað skipti sem að þetta frumvarp efnislega lagt fram en hefur tekið nokkrum breytingum með hliðsjón af tímasetningum. En með frumvarpinu eins og áður segir, lagðar til breytingar á lögum Ríkisútvarpið, nr. 23 frá 2013, sem fela í sér takmarkanir á fyrirkomulagi auglýsinga Ríkisútvarpsins. Markmiðið að jafna samkeppnisstöðu einkarekinna fjölmiðla gagnvart ríkisreknu fjölmiðlafyrirtæki. Með 2. grein frumvarpsins lagt til nýtt bráðabirgðaákvæði þar sem lagt til að fyrst í stað verði Ríkisútvarpinu óheimilt að stunda beina sölu á auglýsingum og hlutfall auglýsinga megi ekki fara yfir 5 mínútur á hvern klukkutíma í útsendingartíma. Óheimilt verði að slíta sundur dagskrárliði með auglýsingum og lokum lagt til að kostun verði bönnuð. Takmarkanir þessar verði á tímabilinu 1. janúar 2023 til og með 31. desember sama ár. Samkeppnisrekstri Ríkisútvarpsins á auglýsingamarkaði verði síðan hætt í byrjun árs 2024, samanber 1. grein frumvarpsins. Með því að taka Ríkisútvarpið af
samkeppnismarkaði auglýsinga í 2 skrefum gefst annars vegar stjórn Ríkisútvarpsins tækifæri til að aðlaga rekstur að breyttum aðstæðum og sé það hins vegar talið nauðsynlegt frá hendi fjárveitingavaldsins, okkar hér sem að förum með löggjöfina, að koma til móts við ríkisfyrirtækið vegna lægri nettótekna, hefur fjárveitingavaldið, Alþingi, ágætt svigrúm til þess, eða 2 ár. Flutningsmenn telja með því að Ríkisútvarpið verði dregið af samkeppnismarkaði auglýsinga og kostunar, fái fyrirtækið aukið svigrúm til að sinna því menningarlega hlutverki sem því er ætlað samkvæmt lögum. Það verður ekki deilt, frú forseti, að frjáls fjölmiðlun á Íslandi stendur höllum fæti. Á sama tíma og samkeppnisstaðan er skekkt með lögverndaðri yfirburðastöðu Ríkisútvarpsins standa einkareknir innlendir fjölmiðlar frammi fyrir harðri sókn alþjóðlegra stórfyrirtækja inn á auglýsingamarkað. Frjálsir fjölmiðlar eru forsenda opinnar, lýðræðislegrar umræðu og veita stjórnvöldum, atvinnulífinu og helstu stofnunum samfélagsins nauðsynlegt aðhald. Því miður er það svo að stofnanir og fyrirtæki ríkis og sveitarfélaga eru víða í samkeppni við einkaaðila. Vísbendingar eru að opinberir aðilar, ekki síst opinber hlutafélög, líkt og Ríkisútvarpið hafi hert samkeppnisrekstur sinn á síðustu árum. Þegar hið opinbera keppir við einkarekstur er mikilvægt að tryggja jafnræði með eins góðum hætti og kostur er. Reglur verða að vera skýrar og afmarkar umfang opinbers samkeppnisrekstrar. Umsvif opinberra aðila á samkeppnisrekstri getur leitt til skaðlegrar fákeppni, rutt sjálfstæðum rekstri út af markaði og leitt til einokunar. Undir slíkum aðstæðum er nýjum aðilum einnig gert erfiðara fyrir að hasla sér völl á markaði. Leiða má rök að því að samkeppnisrekstur hins opinbera geti unnið gegn markmiði samkeppnislaga sem að efla virka samkeppni í viðskiptum. Opinberir aðilar njóta oft forskotts á grundvelli laga í samkeppni við einkaaðila. Dæmi þetta er fjölmiðlarekstur ríkisins undir hatti Ríkisútvarpsins ohf. Augljóst að samkeppnisrekstur ríkisins hefur verulega neikvæð áhrif á rekstur og fjárhag sjálfstæðra fjölmiðla sem flestir standa höllum fæti. Takmörkun á umsvifum og síðar bann við samkeppnisrekstri á sviði auglýsinga og kostunar ætti því að öðru óbreyttu að bæta hag sjálfstæðra fjölmiðla. Samkvæmt ársreikningi Ríkisútvarpsins námu tekjur af samkeppnisrekstri á árinu 2020 1946 milljónum króna. Þar af námu tekjur af auglýsingum 1624 milljónum. Óvarlegt er hins vegar að ætla að þær tekjur sem ríkisfyrirtækið hefur haft af sölu auglýsinga og kostunar komi óskertar í hlut sjálfstætt starfandi fjölmiðla eftir 1. janúar 2024. Þó má ætla að tekjur þeirra aukist verulega og mun meira heldur en gert er ráð fyrir að hið opinbera veiti í beinan stuðning til einkarekinna fjölmiðla. Flutningsmenn telja að skynsamlegra sé að styrkja stöðu einkarekinna fjölmiðla með því að takmarka verulega samkeppnisrekstur ríkisins
fremur en að koma á flóknu kerfi millifærsla og ríkisstyrkja. Með því er stuðlað að auknu heilbrigði á fjölmiðlamarkaði. Frú forseti, ef það er vilji stjórnvalda og ef það er raunverulegu vilji okkar sem hér sitjum að styðja við fjölbreytni í fjölmiðlum og búa svo hnútana að sjálfstæðir fjölmiðlar fá að þrífast, fá að eflast, þá verður ekki hjá því komist að breyta lögum Ríkisútvarpið. Það verður ekki hjá því komist að jafna leikinn. Annars verðum við í sporum læknisins sem greinir meinið en neitar að skera það upp til að koma sjúklingnum til heilbrigðis. Velur fremur að gefa honum verkjalyf, lina þjáningar hans. Ef við höfum ekki burði til þess að jafna leikinn með breytingu á lögum Ríkisútvarpið, þá erum við í sporum læknisins sem neitar að skera meinið í burtu. Og við, sem í orði, segjum síðan ætla að styðja við og styrkja sjálfstæða fjölmiðla, veljum þá leið að stinga þeim í súrefnisvél ríkisins. Nú skal það játað og kemur engum á óvart að ég hef alla tíð haft mikla efasemdir það að rök séu til þess að ríkið sé yfir höfuð að reka fjölmiðil. En ég skil marga sem eru sannfærðir nauðsyn þess, ekki síst til þess að styðja við og efla menningu, sögu, tungu þessara þjóðar. Ég er ekki sammála því viðhorfi, en ég skil það og ég ber virðingu fyrir því. En ef við ætlum þá að gera þá málamiðlun að við skulum standa með skynsamlegum hætti að rekstri Ríkisútvarps, einmitt með það að markmiði að styðja við menningu okkar og sögu, efla tungu og þjóðarvitund, þá skulum við gera það með þeim hætti að það hafi sem minnst áhrif á rekstur og framgang sjálfstæðra fjölmiðla. Og það gerum við meðal annars með því að koma í veg fyrir það að ríkið beiti ofbeldi eins og gert í samkeppnisrekstri, í þessu tilfelli, samkvæmt þessu frumvarpi, á auglýsingamarkaði. Herra forseti, það vill bara svo heppilega til að hér fyrr í dag var öðru frumvarpi dreift sem að hefði kannski verið ágætt að yrði rætt hér en kemst vonandi á dagskrá hér eftir ekki allt of langan tíma, sem tengist ekki Ríkisútvarpinu en er ein af þeim leiðum sem að ég hef verið að reyna að berjast fyrir ásamt félögum mínum í þingflokki Sjálfstæðisflokksins að styðja við og efla rekstur sjálfstæðra fjölmiðla, gefa þeim raunverulegt tækifæri til þess að eflast og styrkja og sinna sínu hlutverki sem er að miðla upplýsingum, miðla fréttum og veita okkur sem hér erum, stofnunum, fyrirtækjum, atvinnulífinu, hagsmunasamtökum eðlilegt og nauðsynlegt aðhald. Og þetta frumvarp snýr að því að sníða skattaumgjörð sjálfstæðra fjölmiðla með aðeins sanngjarnari hætti.
Það er að segja að við viðurkennum að það er ýmislegt hér, ekki bara rekstur Ríkisútvarpsins heldur líka óeðlileg samkeppni sem kemur frá alþjóðlegum risum sem ekki bara gera strandtök þegar kemur að auglýsingatekjum sjálfstæðra miðla og í rauninni líka Ríkisútvarpsins, heldur gera annað strandtök sem jafnvel enn erfiðara, sem að nýta sér það efni sem að þessir fjölmiðlar leggja í og standa undir veikum mætti að búa til. Sumir mættu halda og færa rök fyrir því að hreina stuld sé að ræða. En þetta frumvarp sem ég er að tala er á þingskjali 358, þetta er mál 254 og snýr að því að gera breytingar á lögum tryggingagjald þannig að tryggingagjald leggist ekki á laun þeirra starfsmanna sem nauðsynlegir eru sjálfstæðum fjölmiðlum, hvort heldur það er útvarp, sjónvarp, dagblöð, tímarit, vefmiðlar til að koma og búa til efni. Það þýðir blaðamenn, ljósmyndarar, tæknimenn, auglýsingasölumenn og svo framvegis upp á ákveðnu hámarki. Það er að segja að það verði ekki lagt á tryggingagjald fyrr en menn eru í efsta skattþrepi í launum. Ég taldi mér rétt og skylt að vekja athygli á þessu og ég tel að ef ég bæri nú gæfu til þess að stíga þessi 2 skref, að samþykkja frumvarpið sem ég er að mæla hér fyrir að stuðla að heilbrigðara umhverfi fyrir fjölmiðla hér á Íslandi, að það sé sæmilegt jafnvægi, sæmileg sanngirni sem ríki hér í rekstri fjölmiðla með því að draga Ríkisútvarpið út af auglýsingamarkaði. Ef við samþykkjum það og hefum síðan burði til þess að samþykkja þetta frumvarp sem ég var að minnast á varðandi tryggingagjaldið, þá fullyrði ég að fátt mun efla íslenska fjölmiðlun og fjölmiðlaflóru heldur en þetta tvennt. Og ég skora á þingheim að leggja mig niður í þessum efnum og ég heiti ykkur því að ekkert ykkar mun sjá eftir því. Herra forseti, að lokinni þessar umræðu legg ég til að frumvarpið gangi til allsherjar- og menntamálanefndar. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Tómas A. Tómasson. Hæstv. forseti, hv. þingmenn, þingheimur og þjóðin öll að sjálfsögðu. Svo var tíðin þegar ég var að byrja að hafa afskipti af rekstri að ég sá félagsheimili Festi í Grindavík árunum 1974 til 77. Þá var það þannig að ef ég auglýsti 3 daga í Ríkisútvarpinu og eina 2 dálka auglýsing í Mogganum, þá vissi öll þjóðin að það var ball í Festi. Þetta var dásamlegt og ég engar áhyggjur af því hvernig þetta auglýsa. Ég er búinn að vera að auglýsa hjá öllum fjölmiðlunum, meira og minna, núna allavega náttúrulega í 40 ár, en núna síðastliðin 17 ár hef ég verið tengdur auglýsingum hjá fjölmiðlunum og það var aðalega útvarp ljósvakanum, bæði Bylgjunni og þeirra stöðum og öllum stöðum sem er ekki í Ríkisútvarpinu. Og eina sem ég hef áhyggjur af er það fyrirtæki sem höfða til fjöldans, eins og fyrirtæki sem ég tengdist áður fyrr, hvert þau eiga að leita ef að ekki eru lengur auglýsingar í þeim fjölmiðlum sem er mikið hlustað á. Ég hefði séð fyrir mér að ég vil endilega Bylgjan, ég elska auglýsa á Bylgjunni og mun sem sagt, já,
En bara ef Ríkisútvarpið dettur út á auglýsingamarkaði þá veit ekki alveg hvernig við eða þeir sem reka fyrirtæki sem höfðu til fjöldans, hvert þeir eiga að leita til þess að koma sínum upplýsingum að og líka náttúrulega hið opinbera sem þarf að segja fólki frá einu og öðru og þannig að ég held að það þurfa að hugsa þetta til enda. Takk. Svarar andsvari hv. þingmaður Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég meina þetta auðvitað raunverulega ábending sem hv. þingmaður Tómas Tómasson bendir hér á. Lífið var einfaldara í gamla daga. Ég man eftir því þegar ég vann á Morgunblaðinu sem blaðamaður og Baldvin Jónsson var þar auglýsingastjóri og þá var lífið tiltölulega einfalt fyrir auglýsendur. Bílaumboðin þurftu bara að kaupa eina heilsíðu í Morgunblaðinu á sunnudegi og kaupa síðan eina birtingu í Ríkisútvarpinu sjónvarpi á laugardagskvöldi og landið og miðin voru dekkuð. En síðan hefur samfélagið breyst. Það hefur bara breyst og það mun breytast. Og þetta framþróun. Ég held að við ættum fremur að velta því fyrir okkur, hv. þingmaður, ekki einhver allsherjar tímaskekkja fólgin í því á 21. öld að við teljum nauðsynlegt að reka hér ríkismiðil í samkeppni við alla þá flóru sem að gæti verið miklu blómlegri heldur en Og það meira að segja þannig að þegar það kemur að samkeppnisrekstri ríkisfyrirtæki og Ríkisútvarpsins sérstaklega, að þá getur Ríkisútvarpið ekki einu sinni séð í gegnum fingur sér þegar að einstaklingar finna litla sillu til að gera sér einhver mat úr sem heitir hlaðvarp, að þá skal Ríkisútvarpið fara í hlaðvarpsþáttagerð sérstaka. Ég ekki að tala að birta þá þætti sem eru gerðir og eru spilaðir í útvarpi. Nei, þetta sérstakir hlaðvarpsþættir. Einmitt vegna þess að þeir sáu að það voru einhver einstaklingar sem voru að búa til hlaðvarpsþætti sem nutu mikilla vinsælda og svo framvegis öfluðu einhverja tekna og svo framvegis. Nei, þá varð ríkið að ná sér í. Hv. þingmaður, þú bara kemur í þessa för með mér. Ég biðji það. Það veitir andsvar. Fellur frá andsvari og veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir sína yfirferð hér og ég er mikill stuðningsmaður frjálsrar fjölmiðlunar og ég er mjög þakklátur fyrir þá sem hafa treyst sér út á þann skreipa-akur hér á örmarkaði sem Ísland án Stöðvar 2 og Sjónvarps Símans og allra hinna fjölmiðlanna þá væru við fátækari, það væru færri möguleikar til miðlunar efnis, tónlistar þar með talið. En ég með spurningu til hv. þingmanns sem raunveruleg og hún ekki sprottin úr mínum huga heldur af því sem ég hef heyrt utan af mér í þessu samhengi. Ég þekki fjölmarga í heimi kvikmyndagerðarmanna sem hafa áhyggjur af þessu af þeirri sérstöku ástæðu að Ríkisútvarpið í fyrsta lagi langstærsti og víð áhorfðasti fjölmiðill landsins. Ríkissjónvarpið sérstaklega náttúrulega svo hefur slíka yfirburði í auglýsingamætti sínum að ef að sjónvarpsauglýsingageirinn, það að segja fyrirtækin í landinu sem stundum að verja tugum milljóna í eina auglýsingu sem fer í birtingu þá á öllum miðlunum, ef að ríkissjónvarpið væri klippt út, hafa menn áhyggjur af því að auglýsingagerð í sjónvarpi fyrir sjónvarp myndi leggjast af ef einungis væri í boði að birta slíkar auglýsingar á áskriftarmiðlum. Og ég spyr hv. þingmann
hvernig teldi hann þessu best varið? Þannig ekki legðist af. Það svarar ansvari hv. þingmaður Óli Björn Kárason. Herra forseti, hv. þingmaður var einmitt að lýsa kannski meininu. Að það eru auðvitað vegna yfirburða ríkissjónvarpsins á auglýsingamarkaði sem að einkaaðilar, frjálsar útvarps- og sjónvarpsstöðvar geta ekki boðið. Einmitt til dæmis auglýsinga, þeim sem er að auglýsa hv. þingmaður Tómas A. Tómasson, því hérna sama og hérna Ríkisútvarpið. Þetta er meinið. Ég hef hins vegar lagt til, og það kemur þessu máli ekki við, en við erum að setja 5.000 milljarða, 5.000 milljónir í Ríkisútvarpið, almenningur, og síðan eru auglýsingar. Af hverju búum við ekki til dagskrársjóð? Af hverju setjum við ekki alla þessa 5.000 milljarða í dagskrársjóð þar sem dagskrárgerðarmenn allt land og kvikmyndagerðarmenn geta komið og sótt og fengið að búa til sitt efni í staðinn fyrir að reka hér heilt babb sem heitir Efstaleiti. Haldið þið nú að það yrði ekki blómlegri kvikmyndagerð á Íslandi ef það yrði til 5.000 milljón króna sjóður til að stuðla að og ýta undir dagskrárgerð í útvarpi og sjónvarpi, hlaðvörp, út allt land. Ég held að þetta væri kannski það skref sem við ættum að taka næst og ég og kannski hv. forseti að leggja slíkt frumvarp fram og þá kannski koma þeir félagar, Tómas A. Tómasson og Jakob Frímann Magnússon með mér í þá vegferð. Vegna þess að ég veit að áhugi meðal listamanna og dagskrárgerðarmanna og sérstaklega kvikmyndagerðarmanna fyrir slíku er mikill. Það er andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessi orð og ég er ekki að taka afstöðu, ég er að varpa fram þeirri spurningu hvort að þessi ótti kvikmyndagerðargeirans sé raunverulegur. Ég veit að ótti þeirra er raunverulegur sem eru á hinum frjálsa markaði og það eru allir fjölmiðlar á Íslandi að berjast í bökkum. Blöðin eigi miklum erfiðleikum því eins og áður var vikið að, rétt eins og í tónlistinni, þá er verið að nota efnið út allt og þú nálgast í gegnum Google og YouTube nokkurn veginn hvað sem þið listir án endurgjalds og væri ekki einn varnarleikurinn fólginn í því að Kísildals fyrirtækin risastóru sem að deila efninu okkar, hvort sem það er ritað mál, fréttir eða tónlist eða kvikmyndir, að þeir væru látnir sæta gjaldheimtu eðlilegri, virðisaukaskatti og öðru sem að telst sjálfsagt og eðlilegt hér á Íslandi. Ég tek fram að ég er heilshugar sammála þeim styrkjum sem að fjölmiðlum hafa verið veittir á undanförnum misserum hér. Ég tel að það sé óhjákvæmilegt við þessar aðstæður. Þetta eru umbrotatímar í miðlun og við getum sagt, í blaðamennsku og fjölmiðlarekstri og tónlistar- og kvikmyndaframleiðslu. Það er allt að breytast og við erum sennilega ekki alveg komin að því að geta fullyrt að svona muni þetta verða til eilífðarnóns. Þannig ég fagnaði auðvitað áhuga hv. þingmanns á því að gera hér sanngjarnar betrumbætur, en við verðum að velta upp öllum flötum málsins áður en að yfir lýkur. Svarar andsvari síðara sinn, hv. þingmaður Óli Björn Kárason. Herra forseti, auðvitað skil ég það að menn hafi áhyggjur að því að það kunni að hafa einhver neikvæð áhrif á það sem þeir eru að gera. En menn mega ekki hræðast breytingarnar og gera síðan engar breytingar og lifa í þessu eitraða jarðvegi sem er hér þegar kemur að fjölmiðlaumhverfinu.
Og ég er algjörlega sannfærður það að með þessum breytingum muni einmitt skapast ný tækifæri fyrir íslenska kvikmyndagerðarmenn og þau hafa verið að skapast á öðrum miðlum, í öðru formi og svo framvegis. Þannig að menn eiga fremur að líta á þetta sem tækifæri heldur en sem ógn. En svo að það sé sagt, þá tek ég ekki undir með hv. þingmanni þegar hann segir að það hafi verið nauðsynlegt að veita hér styrki til sjálfstætt starfandi fjölmiðla líkt og gert hefur verið. Þó að ég sé stuðningsmaður þessar ríkisstjórnar, að þá taldi ég mér ekki kleift að styðja það frumvarp sem lagt var fram af ríkisstjórninni hér á síðasta þingi opinberan stuðning við frjálsa fjölmiðla. Það gengur gegn öllu því sem ég stend fyrir. Og það eitthvað hættulegasta, einhver mesta hætta sem steðjar að frjálsum, sjálfstæðum fjölmiðlum er að vera háð fjárveitingarvaldinu, háð okkur stjórnmálamönnunum, háð ríkiskassanum. Það er eins og ópíu sem hún kemst aldrei af. Og fjölmiðill, sjálfstæður fjölmiðill sem á stóra hluta sinnar lífsafkomu undir einhverju velvilja stjórnmálamanna, möguleikanum að fá dælt út úr ríkiskassanum, hann verður aldrei sjálfstæður. Og þess vegna er ég á móti beinum opinberum styrkjum til sjálfstæðra fjölmiðla. Það er miklu skynsamlegra að fara í það að jafna samkeppnisstöðuna og gera síðan breytingar, skattalega breytingar sem tryggja jafna stöðu fjölmiðla. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 14. dagskrármálið. Greining á samúðarþreytu og tillögur að úrræðum. Þingsályktunartillaga, mál 241 og þingskjali 341, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis, Ingibjörg Isaksen. Virðulegi forseti. Ég flyt hér tillögu til þingsályktunar samúðarsátt. Ég er fyrsti flutningsmaður en ásamt mér eru flutningsmenn Halla Signý Kristjánsdóttir, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir, Ágúst Bjarni Garðarsson, Líneik Anna Sævarsdóttir, Þórarinn Ingi Pétursson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Stefán Vagn Stefánsson, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Guðmundur Ingi Kristinsson, Tómas A. Tómasson, Gísli Rafn Ólafsson, Jakob Frímann Magnússon og Oddný G. Harðardóttir. Tillagan hljóðar svo. Alþingi ályktar að fela heilbrigðisráðherra að skipa starfshóp sem hafi það markmið að greina og gera tillögu að fyrirkomulagi til þess að efla andlega heilsu fagfólks sem vinnur við það að hjálpa öðrum, svo sem starfsfólk heilbrigðiskerfis, lögreglu og slökkviliðs og í leik-, grunn- og framhaldsskólum og fleira. Hlutverk starfshópsins verði meðal annars að a. greina vandann, það er að segja að rannsaka starfstengd lífsgæði meðal fagfólks í þessum greinum með áherslu á samúðarþreytu, annars stigs áföll, kulnun og samúðarsátt. b. bera niðurstöður saman við niðurstöður sem fengist hafa í öðrum löndum. c. nýta þær niðurstöður til þess að bera saman starfstengd lífsgæði fagfólks á milli starfseininga og þar með meta þörfina. Og d. koma með tillögur að úrræðum. Ráðherra geri Alþingi grein fyrir niðurstöðum starfshópsins og kynni tillögur að úrræðum eigi síðar en 1. nóvember 2022. Með þingsályktunartillögu þessari er lagt til að heilbrigðisráðherra verði falið að skipa starfshóp sem hafi það markmið að greina og gera tillögur að fyrirkomulagi til þess að efla andlega heilsu fagfólks sem hjálpar öðrum.
Fjölmargar erlendar rannsóknir hafa sýnt fram á að heilbrigðis- og menntakerfinu stafi ógn af samúðarþreytu, annars stigs áföllum og kulnun, en að samúðarsátt sé verndandi þáttur. Í mjög einföldu máli er samúðarþreyta þegar fagfólk gefur meira af eigin orku til vinnu sinnar en það fær tilbaka. Sérfræðingar hafa greint samúðarþreytu í tvennt, annars stigs áfall og kulnun. Til að útskýra nánar samúðarþreytu þarf að byrja á því að benda á að áfall er þegar einstaklingur upplifir eða verður vitni að atburði sem hann telur að geti verið lífsógnandi eða valdið alvarlegum meiðslum hjá honum sjálfum eða öðrum. Viðbrögð hans geta verið sterk streituviðbrögð, mikill ótti, skelfing og hjálparleysi. Ákveðinn hluti þeirra sem lenda í áföllum veikist af sálrænum kvillum, til dæmis áfallastreitu röskun í kjölfar áfallsins. Samkvæmt skilgreiningu áfalls er það ekki eingöngu þeir sem hafa sjálfir upplifað áfallaatburðinn sem geta þróað með sér áfallastreitu röskun, heldur einnig þeir sem heyra eða verða vitni að atburðinum. Dr. Charles Figley benti á þá staðreynd 1995 að margar fagstéttir, svo sem sálfræðingar, kennarar, hjúkrunarfræðingar og fleiri, væru að þróa með sér einkenni sem væru sambærileg einkennum áfallastreitu röskunar. Þegar það verða vitni ítrekað að þjáningu, angist og sorg skjólstæðinga sinna og að atgervisflótti væri greinanlegur hjá fagfólki sem vinnur við það að hjálpa öðrum. Í framhaldi skilgreindi Figley annars stigs áfall, samúðarþreytu og samúðarsátt. Hann segir að það sé mannlegt að upplifa líkamleg og andleg viðbrögð við því að verða vitni að þjáningu annars aðila. Annars stigs áfall á við þegar starfsmaður finnur að vinnan hefur veruleg áhrif á líðan hans. Þetta getur meðal annars komið fram í endurupplifunum tengdum atviki sem hann vann með í starfi, óöryggi, vonleysi, kvíða, depurð, forðun eða tilfinningalegum doða. Annars stigs áfall getur komið í kjölfar staks atburðar eða vegna endurtekinna atburða. Þrátt fyrir að hugtakið kulnun sé sífellt oftar í umræðunni er ekki enn komin víðtæk sátt skilgreiningu þess þó að einkennin séu almennt viðurkennd. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur ekki enn skilgreint kulnun sem sjúkdóm eða röskun, en skilgreinir kulnun sem heilkenni í kjölfar langvarandi streitu á vinnustað. Þrátt fyrir að formlegri greiningu sé ekki komnar fram, er kulnun raunveruleg ógn. Kulnun er talin þróast smám saman yfir langvarandi tímabil og sé ekki brugðist við afleiðingum streitu eða áfalla í vinnu og lýsir sér meðal annars með tilfinningalegri örmögnun, neikvæðni gagnvart vinnufélögum og vinnustað og neikvæðu mati á eigin getu með minna sjálfstrausti og minni afköstum. Heilbrigðisstarfsmaður upplifir samúðarsátt meðal annars þegar honum líður vel í vinnu, upplifir öryggi á vinnustað og það er ekki traust á meðal samstarfsfélaga. Að það sem hann gerir skiptir máli fyrir einstaklinginn sem hann þjónar, aðstandendur og samfélagið. Þá fær starfsmaðurinn orku tilbaka frá umhverfinu sem vegur á móti orkunni sem hann gaf frá sér við það að hjálpa öðrum. Hægt er nefnilega að stuðla að samúðarsátt með íhlutun, til dæmis með fræðslu og námskeiðum, fá handleiðslu frá fagaðila, hafa skýr mörk á milli vinnu og einkalífs, gefa svigrúm fyrir slökun, hugleiðslu og loks með því að taka eftir því sem vel er gert og veita styrkleikum athygli. Það getur verið auðveldara að vinna með annars stigs áföll heldur en kulnun og því er mikilvægt að greina vandann sem fyrst. Erlendar rannsóknir sýna okkur að samúðarþreyta meðal heilbrigðisstarfsfólks er vaxandi vandi. Þá er talin sérstök áhætta að vinna á bráðadeildum og krabbameinsdeildum. Fyrir yfirstandandi heimsfaraldur COVID-19 bentu rannsóknir til þess að samúðarþreyta væri að aukast á meðal heilbrigðisstarfsfólks og nauðsynlegt væri að fyrirtæki og stofnanir ígrunduðu mikilvægi þess að hlúa að mannauðnum. Ætla má að samúðarþreyta sé enn meiri
nú eftir Covid-19 þar sem öryggi fagfólks hefur verið ógnað og starfsaðstæður hafa orðið enn meira krefjandi. Það hefur sýnt sig að þegar vinnustaðir leggja áherslu á að sporna við samúðarþreytu með íhlutun á borð við námskeið samúðarþreytu og samúðarsátt, þá eykst samúðarsátt og það dregur úr samúðarþreytu og minni líkur eru á atgervisflótta. Alma Möller landlæknir benti á það í desember síðastliðnum að starfsfólk Landspítalans væri að þreytast og í því samhengi benti hún á að allt upp í 20% hafa hætt í öðrum löndum sökum álags. Til þess að greina vandann oft stuðst við spurningalistan Professional Quality of Life Measure sem mælitæki sem kannar neikvæð og jákvæð áhrif þess að starfa við að hjálpa þeim sem hafa upplifað eða eru að upplifa einhvers konar þjáningu, angist, sorg eða hafa lent í áfalli. Hérlendis eru ekki til rannsóknir samkvæmt heimildaleit þar sem ProQual sjálfsmatskvarðinn hefur verið notaður til að rýna í starfstengd lífsgæði. Flutningsmenn telja mikilvægt að innleiddur verði sjálfsmatskvarði sem þessi svo hægt sé að greina umfang vandans. Flutningsmenn telja brýnt að skoða verði hvernig kerfið hlúi að fólkinu sem veiti þjónustu við að hjálpa öðrum. Kostnaður vegna veikinda, ofþreytu og neikvæðra afleiðinga álagseinkenna hár, hvort sem fyrir einstaklinginn sjálfan eða kerfið. Því mikilvægt að hanna gagnalíkan út frá rannsóknum til þess að meta hverjir séu í meiri hættu en aðrir á að þróa með sér samúðarþreytu og þannig mætti grípa fyrr inn í. Þörf á að greina og gera tillögur að fyrirkomulagi til þess að efla geðheilsu fagfólks sem vinnur við það að hjálpa öðrum, svo hægt sé að efla aðgerðir til heilsueflingar og forvarna. Það ljóst að við þurfum að skoða starfsumhverfi þessara einstaklinga með það að leiðarljósi að halda okkar góða fólki ánægðu og heilbrigðu. Ég óska því eftir að þessi þingsályktunartillaga gangi til velferðarnefndar og fái umfjöllun þar. Og veitir andsvar hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ingibjörgu Ólöfu Isaksen fyrir þessa yfirferð á þessu mjög svo þarfa máli. Hér nýtt orð á ferðinni og ég skal viðurkenna að ég hafði ekki heyrt það áður en það birtist mér í þessu máli. Þetta rétt eins og þegar kynnt var til sögunar vitundarvakning vélinda bakflæði. Það tók dálítinn tíma að venjast bæði orðinu vitundarvakning sem þá var nýtt og vélinda bakflæði sem hvoru tveggja kemur úr munni Jóns Þorvaldssonar, hins orðhaga. En ég innilega sammála því að hér sé afar brýnt og tímabært mál á ferðinni. Því að hið göfuga starf læknisins, hjúkrunarkonunnar og heilbrigðisstarfsfólksins, það auðvitað horft til þess af fólki með virðingu og aðdáun, en það yfirleitt athyglin á þeim sem að þurfa á hjálpinni að halda, sjúklingunum, og það gleymist stundum að umönnunarfólkið lendir í því stundum að þurfa að miðla sinni eigin orku, oftar en ekki, til þeirra sem eru bágstaddir og orkulitlir. Og það mjög raunveruleg hætta á því, að mínu mati, að sérstaklega á viðvarandi faraldurstíma eins og núna senn að teygja sig í 3. ár, að það séu margir langþreyttir og eigi bara hreinlega mjög erfitt í okkar annars mjög góðu heilbrigðisstarfsmannastétt. Þess vegna vil ég lýsa eindregnum stuðningi við að þessi starfshópur komist á hið allra fyrsta og ég nokkuð sannfærður að niðurstöður munu koma okkur kannski óþægilega óvart og þá skulum við bregðast við því snarlega. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti.
Ég vil þakka hv. 1. þingmanni Norðausturkjördæmis fyrir þessa þingsályktunartillögu. Hún er mikilvæg, gríðarlega mikilvæg, og við tölum svo oft heilbrigðisstarfsfólk í þessu samhengi. Mér finnst einhvern veginn eitt sem við þurfum líka að taka rosalega sterkt inn í þessa umræðu og inn í þennan starfshóp er löggæslan. Löggæslan er engu að síður að bugast í Covid og í öllum þessum verkefnum, og við erum að keyra rosalega mikið á starfsfólki til dæmis sem eru með lögreglumönnum sem eru með undir 5 ára reynslu, út af því að við erum að missa fólk einmitt í bruna, í kulnun, út af álagi. Þetta er fólk sem fer inn í hættulegustu aðstæðurnar, kemst í tæri við fólkið sem er í bara erfiðustu stöðu lífsins jafnvel, þegar að löggæslan kemur að. Þegar lögreglumennirnir koma, þá eru það oft jafnvel ömurlegustu aðstæðurnar, alveg eins og heilbrigðisstarfsfólk. Þannig ég brýni þá sem að taka þetta verkefni að sér, þetta mikilvæga verkefni, að huga vel að lögreglumönnunum líka. Já, þeir eru líka í gríðarlegri hættu og samúðarþreyta hjá þeim er eitthvað sem er mjög, mjög algengt. Og ég fagna þessu, virkilega gott mál. Takk fyrir. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið af dagskrá 15. dagskrármálið. Útbýtt á fundinum þingskjali 364, endómetríósa, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir og fleiri. Þingskjali 369, staðfesting ríkisreiknings, nefndarálit meirihluta fjárlaganefndar. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.